nga ia le va au manu ai fa le va au mala wa wato itua apolima watino le soifua wa mawai atu le atuava ma le atuvasa tatou fete pa ile lange mama ma le soifua maua le amatanga o nei vai aso ile alofa ma le anga le o le atua wa mapua i nei fala matu we etia i tonga mafana wa tau le tō wha sa liu ma le uta sa ili wa ngatasi le futia ma le umele wala lango whaatasi le alofa o le atua ma o tātou manao wa fuai o na tua lunga le aso ma lo a fua i la ua maua le alofa o le atua wa o le afo o tātou to e whelua i tātou pokala me masani le aso whao le aso salo na whao i ulai lua sipunu ma le tolu lua a whelua tolu tā lofa lava le Maota Samoa Viiga o le atua mana unanga masani tu sa watu pedui o le sini au se talia ma adua ma le kofa mo i wafate si ma le tolu valu te si ma le o le ata noa le tele sa Crichton ma le au unanga o lo tautua inai si o tatou tofio Samoa te mai moa mai ai tala o meo tupo le atupu tau tupu mai Samoa se saunoanga mai le afionga le taitai sili taitai o le vaenga whai e puipuia ia tau o tangata Samoa sunga ya tu la epa fatia lo fa awelua na yoti ai ono doctor sa ilele maliele nga oi le pisinista avare o mele ponde ma Samoa i o se Italian me se fo i so se ta fo o se Italian nei talainga ya molio o ia pol fe talainga fo ia se umanu Andrew Mowat talainga ya mo talo ma le fa ala wilo al company telefonia GTCR ya unanga mfa manu yanga mon mamalo le atunu si mea tunuma si mea ota e mawaile ata mai le hero po kalame. Le afionga ile li fai pula le tu malo fale ata numera tolu to fale ala le pule rimoni a yafi. Tawanunga loa i tala fau moni ma le faa maoni mai le ata noa le te saa. Asa soifua ma sa fai longa ino le mamalo le atunu fai ungo masi na taitasi. A o Viiga o le atua soifua e pei ona langina le telo au fai pese mai Samoa, New Zealand ma au se talia. E whaatalo whaatuai au na tofia le atua i so se whaatatapuai. La wafionga pātele Marcus Hazelman, pātele pa io le itu ai ngasa umalava. Whaatalo whaatu i le afionga tama ita isa, sista akene se whaleono. Mai se le mawalunga le kalesia katoliko. Whawhianga ingo le Maota Samoa Viiga le atua. Sunga ia Reverend Esau Viena le anama le whaletua ia upulasi. Le fionga i seo le kalesia metitisi ma le presidente le auso Ferfani. Tau simtanga luenga mal mawalunga le kalesia metitisi. Sunga le toe ina taitai le kalesia metitisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota ma le mawalunga le kalesia metitisi Samoa so whaatasi. Whaatalo fai whawhianga ingo le kalesia e whakasa. Ma le mawalunga le kalesia e whakasa. Sunga toe ino le e whakasa o le ekalesia lamo sato e fuataina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Ma lor so i fua manuia i au auna mwhaletua le ekalesia AOG. I le itu pālangi ma Samoa. Ma walungo le ekalesia AOG. Patalo fatu lau sunga pasta visita whelama i Amosa. Ma le whaletua ia vai tamasoali i. Fatalo foto ino le kalesia Sa Maria ngalele. Pasta matai amika matai a malefaletua ia Victoria. Pasta tauloli malefaletua ia Arieta. Pasta sa ngaletu ila epa malefaletua ia Fai Upu. Pasta faatili matulino Samoa malefaletua. Pasta ia feta sekali malefaletua ia Susana. Reverend Awatama tofai ono malefaletua ia Katenari. Fatalo fale kalesia sofitu le tu palangi Samoa. Pasta solinga solofa malefaletua ia whaabae. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaya malefaletua ia Saipetio le kalesia Emanuelu. Kalesia le aupa ia waso ngatai muri maua iova e kalesia so fatasi. Kanana fo. Wa uma e kalesia o ala atua ili tapua inga Samoa ile atua. Le anganga whaalualo e whaafeilua i mo otou. Whaatalofa ili saufa inga tamama tina malolo manu malo. Reverend Tavita Roma malefaletua ia Tailua Roma. Reverend Sava Ilota malefaletua ia Perisoloto. Pe Vita Otua mawasiato faumui longo taya mulipola faleo mansava inaya. Le faletua ia Julia Moli fa pe foino. Fatalo faleo sinasino le atunu. Malo lava le tatalo. Malo le tapua ia te oto matua. Oe olo mafatia pe inga senga soltino.
tau mia pea le falaefu ma le apulpulsi o tōwhanga. Ia malo lava le ona sa i ti ngā o lo whianga iai ma o tau. Talo pea i le atua i le au noa. Te le ana awala e o mai le wha malo longa ia te o tau mawale malo si o tau tino. Whata alofa i so tātou atunu o pele o Samoa o lo iai a inga. Wo mai masani la wafionga. Le au mamalo so tātou malo. La wafionga le tui a ana tui ma le li whano va le toa soa lau vi le lua. Malo masiofo. Whata alofa le pa i o a inga ma o lātou tama o tama fo i ma a inga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma lātou a inga le tai ma le va au fono ti. Tapua inga so tātou motu mai sa i a sua ma le vai whanua. Fō ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sa e lua. Le a fio whaatui to o whale ula la au namtas. Ma upu ia te o le motu sa. Whaatalo whai le nganga whaaloalo le a fio ngal tai sili. Tai le vai ngā whai pui puia ia tau o tangata Samoa. Lau sunga tu le epa Dr. Sailele malia le ngaoi ma le whalitua. Mai se le mamadu o tupu mai e o le vai ngā whai pui puia ia tau o tangata Samoa. Whaftai fo le hate RPP supporters. I o le lango malo si po kalami e mot Samoa. Vai ngā whai le tau tua Samoa e lau a fionga profesa. Dr. Afualo luanga lau whale tau lua manubu utsalele. Ma le whaletua e mai se o tupu mai o le tau tua Samoa. Fionga i le usoa li ma le tapua inga. Lau sunga tui le epa whai ai ma le whaletua i a maunga mu. Se umanu mata mua whaali a ma le tau si a ia sinta. Ma lo fo le tapua i e lo fipolo pa o le patu uma Viena. Muini ko la uofo mamoli. Mes fo ina nai fau muina o le ana le tupu fia. Ma le whaletua i a moa nanu. Telesia se kola siti kato o ta lofa telesia. Se umalo fereti funga a ilini tipa ropeti. Ma miti Edwards aso vale fa alava awa o le matapula tio inu esa Paula Pants. Se lina na hill. Pea fo i Elisabetta Marslin. Tuala Maria Playclock. Tina matua ya pepe si itia epa. Ngalua fisau fo i ese tata mala maluloto matangi. Ma lo lava tapua ia te o tauti na matua. Fionga ia le malu ma le whaletua ia whangu le alamisa. Talenga ia ngā whapura sa lua tele moas ma le tausia Susana. Ma asili i fitis furisia inu e tele ili whaaso tau ma le whaletua ia matau. Lilo fotua manu ma le whaletua ia Baby Fretten ta lo wha Baby. Le tamamatua ia tapua i le whau ma le tausia pepa. Talenga ia moe malo tani elu tito ma lua timu. Felice se ni o tautolo anga fionga ia lau fili a rona whai ngafa pia fo ile sunga ia to alima popema whai ai noa ta lo whanoa. Papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Whale tangoa i Farani Swan ma le tausia a whiau taito. Pupui fatu e lia tau ili ma le whale tua ia Filipina. Le musu ngā uta Brown ma le tausia a Tina. Papali i tele muango tuti a puna olo tango ma le whale tua. Whaanaya upo le vavawai i ma whaamaluai. Tu au pepe o sefa se tema makoleti. Ma tautia sa ngala a peru se aso ma le whale tua ia Celestina. Talenga ia mati malanga o ma. Ma lole ta pua i ta wetia ta afuasua maroini. Fatia lofa povi, fatia lofa maseiuli fale ula. King Solomona. Peni maiane ta motunuu. Sione haitang ma Eloisa Samoa pea fo iseiuli ali ilangolango. Fina umoni fono moana langa aia pele sauma. Stevie Upati, Ross Tuila Tufunga, Bill Smith. Maitovi Filemoni ma le fale tua. Ia me se fo i tapua inga le komiti tu mama. Ia tio sa whaatonu ni umata, mau salafa. Heni au tanga vai ato o amatayo atalina patio le stawa. Ono sa itu whaanatu Princess Ayang. Princess Langi Ayang, Critel Matangi. Pea fo i Jacinta Vitaliano, to e tusimati. Maria Akiau, pento woni lotu pele ai. Ia me se fo le fionga ia to e sulu ngau ngā tawa mati elive ma whaaumu. Na mulau ulu e se rari liu whau mati umanu malaya. Sai pele kome, sai pele, ma le whale tua ia ano whale. Tupa i o le vaililingi mau ma marina. Tau whinga fui maono matai yen. Tanga loa ta sesa matai ia ma le whale tua. Whalana i pupupani pasa whaapoi ma le whale tua. Muripola mose i ulai ma Maria. Veni kuva ma Anita Siliva. Lewi i ma peta salue. Fatalo fatu ma lo fo ili tapua i lau sunga faleoli i tu mua vili anau. A matawhai a Vito Yosefo. Ma le fale tua. Whaanaya tia savalinga ma le fale tua.
Vaya Matiane Tilang Sui, Moto Sangele Toituma Anastasia, le Fitalenga ia le vave ma Veronica Pallismith, Favavau ma afu vai faava, tau faiula me kingi le au pepe, tupuola anau ma perenise, me se fo itui faasina la unu na le vau tele wepi, pitone, Manuali ia sofa, vai faiva se te whano, tau vau rivo, tau vau esekia, tati timo kisiota, faiva ainga, mes foi la fionga ia tui faasina, broken tau vau hiro, talenga ia faatili ta mausu patolo matalena, fainga fa miskei eneliko ma le faletua, alofi posi amo ape lua ma rosita, ulungia vai luanga se upule, ma lo lava le mafuta mai, mai se tapua inga le kalesia katoliko Samoa e voti hion, ma lo lava mole ne ia so i lau fitalenga le fale fitu li o voli tufunga ma le tau sia na atia, liuliunga tale tau fale tau langi ropeti Stuart tole a foa, ma le tau sia lo minga, le fitalenga ia ono fia na uma mana ia, ma le fionga ia sula deisi ma le nofua alo, ma lo le so i fua manuia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki, ma le fale tua ia peka paka tonga tuki, ma se le fitalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau, tau si ma le ai ngali ia manuia fo ia ta faonga i New Zealand, lau fitalenga sa mau, ia maua fo i sisi faasiri ngā malosi, mo oe le tamamatua, ia me se fo i le tausi, le tatou faatalofa mo tatou langolango malosi, ia valai Felice Ioane ma le nofoa alo mai Honolulu, faafetai fo i le anga lelei, tatou pokalame nei, e ala le langolango ina o tatou talafou, ia faamanuia le atua i le au mauai na atunuu, ona o sa i ngā manuia, lo fatele atu fo i tatou pokalame mo o tau uma, mafuta mai lunga o penga te whailangi o le mamalua le atunuu, o le maua o tau tuafa, le anganga whaaloalo e fia, whaafelo ai fo i mo o tau uma. Malo fo i whaafetai fia e vea nei pokalame, mauata whaasolo, lunga le mātou apio fo linga, mai se lunga le YouTube, whaafetai mafuta mai le mamalua le atunuu, whaamawina fo i o tau komeni lunga le tātou apio fo linga, ma lunga le tātou YouTube, ile ne ia sa, tau te sila fia fo i o whaispisi o tātou a sa, ia ai tātou toi whailoa i fo i, ia malau fo i a tātou komeni le vai aso o lumanai, a ile aso lua pe apu le alo fale atua, moli ia ile so i fua ma sa mātou wola, le awa mafuta mai fo i le fionga, le tapa au whaasina, ile anganga whaaloalo i whaafeiloa ai, ma lor so i fua maua, fionga le tuia ana ave au malanga, tama whaasausawa le i tu malo, le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea, au le whaululungo le ainga malosi, vai ane fo i le talenga i la ulo le taulau niu, ia a o le talenga fo a o le Presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa e Ruti Hion, ma lo le soifua manuia le nei tu la le afiafi tole a fo? Ma lo for soifua malange male nei fia fiafi o te talitonu laso ni nei tato te tau o le aso tele, ia o papena tele o tato maro wharonia la tato mafuta nei aso, le ngang fia na ngang whaftai, nungan matusenga, ia o papena fori mai fo, ia wa fori tapo inga, au whapenan whanga soro tātou po kalame o sāna mai fwoi le whionga le atatanoa te sā mai i Samoa. Ia māloso i fwumalangi mai rau whionga tamai tae Maota. Ia, tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga le leo le atua to le afoa. Ai o te taritonu o le a tātou woi se li inga o le atua. Tātou whiro sipi whaatasi ai le nei tū la. Ia a o whaasauni ato fwoi tātou whiro inga ma le whionga le taitai sili.
Lua minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le viinga o le atua soifua na langina le au fai pese e whakasa mai funga leipe o no tau sila mai moa mai ai ua whaafetai, ua whaamanu, ua whai maso o tātou uma o Yesu. Ai mai se lava i lato ele i holotu. Ia i le anganga whaalualo e whaafelo ai fo i le fionga le ata no al ten sakraiten le ua mafota mai lunga o le tātou wala ata le tūlao le fiafi ma no lava le soifua manuia ma no fo i le tawatai ne ia sopa i o le atua le o fionga le ata no al ten sa Ia whapena foi ono whataro whaturu nei vaenga o le fiafi lau sunga e no whataro whatu foi lau fionga tole foa ia ma le sunga ia mai. Ia alam to va se tolu I mai sini au se talia le nei vaenga o le fiafi. Ia le lofa maleanga le lei o le atua. Ia fo tatu to e whtapa I le nei vaenga o le fiafi o le aso sale nei e tali tonu sa a penao na manuia ia whainga tāpua inga o le nei aso. O foi se na malolong e wa mata foi wa le ua te ale titi le fa ia te o tou ia au le o ke fiku ia ma ko nge Samoa ia vi ele o tanto to sta pai fo ele nei va en o le fiafi ele mai ai fo yo le na va iaso ele fo tato o le mai ia o le va iaso a va iaso lona lim le aso o le va iaso lona lima le o tato ia le va iaso le nei o le masina le nei o e fo you like ia va ia le lofa maleang le o le tua fa tra lofa tua I lo foi ia ina I o tatou paanga ma sani lava I o tatou tamamatina ia ele ngata I lea I le tupu matamali ele ngata I lea o faletua matausi le saoao ia ai o le malosi o le tatou o tunu iso se tafa o le vai lalai ia o lo tou mafuta mai ai ia I le polkalame o le nei vaenga o le fiafi pai foi ona fata lofa tu foi le paia maulunga o le tatou o ia o lo mai mo mai lunga o pena ta failangi ia le apio folinga ia ma le YouTube ia I le nei foi tu la o le fiafi ta lofa lava ia o le tatou polkalame foi le nei o tatou ia le nei foi vaenga o le fiafi ia tal tonu foi pe ona sa no to le foi ia ia foi tatou felo inga ma tatou malo falo ia ia o le inga na I le tua to le po la na pule fa soifua ia o ta ina mai le soifua o le tatou o tunu ma le tatou por kalame ia le o tatou o le mai ia le nei foi po le por kalame ma lo le soifua ma le langi mama Ia, tātua tau whai wha malo I le alofa ma le anga le o le atua. La wafionga le ata no al te sa, le au o te ata. Le anga o kele ianu le lo. O le anga o whai I le madwar komituma. Po, penko wongi lo, ale o kia kaka, o le fo kele Ia masalo po lea vaiaso ata no ate sa ia ua pule alofa lava le atua e a ua wai mai lava malosi te le fo I suinga le vai nei fo iaso I le nei iaso a tonu lava e a lia le vaiaso ia ua pule alofa le li I ua kamoe o lea ua savalivani a kamoe mele mga omia tu sale sa no nga inu ma de tasi foi termina da ta fa mai ai pena asia se me foi da fianga de ia tu po tamses ia na matu le te baile para sai pena le tu le loto vai vo vai ia mati tia ta martoina o marco ingo se an matava que no que aku kiki mo loko me loto ia o le anu la verta var farsa o le lotu da verna ia te mi foi ma le fionga foi ia tu po tamses e ngo fale ma ke sa wanga to ina mai ia o le anu ta var farsa fa pena la inu o le yo tu sa no fondo for fale an ma for farsa le lotu da verna pe o le te mai tau atu
I lau alala mai nai tua lau langi a le ma te nofo atu a le whaafonga mai mo le maro le tunu. Ia ai wo man tau mafa so lu au. Awa, ana nei. O mea kua i le pokalami. Ngawale koe whesinga o ka mai maro longa le tiki. O le sunga whawhenangi a pasta visita. Ta whaua ti Samoa i me le karesia. Kusunga fon. Sunga fonga fa le karesia. Iwa mai nei la sunga le whawhenga inga mar whale tua. Ma mai la lu au. Ia, a mai e lamo meo oufi. Ia, wa saka oufi, wa lenga mai finga le wha half cook. Ola se maanga i o oufi. Lala nga, pe lewa o ngulu ai o lu au ma le. Lu au Samoa, ma le oufi mai Samoa. Ia, e se maanga i o tato tau mafa. Ia, fa mea inu ia tia. Ia, sau noa mai, a tata noa. Ele moni e lau sau noa, ngā tole a fo, wa sa fa pena fo i asoro kako ma ko ngofo fo i matou i New Zealand. Ia e po ia ma. A moa kulo fo i singa lu au mai Samoa nei ia po se kalo se lu au. A po ngā yufi e tulanga fa pena. E makua e halo le ia le tau maftanga le o le ai. Ia kau mawhai a hoi ia posi a mea uma hoi le ia. Ia maua foi kai au foi koe a foi whaonga le whasiufi. Ia po o kalaku ia whawevela ia le luau. Peo tūlanga whapena le sa ia i la aso. Ia o te mila le nei. Leo koe foi mengi. Ia lo koe whai tūlanga nga. Maua la vai. Ia le tau mawha Samoa ia so uma. Ai lo whatu la ia te o tau i New Zealand. Ia wai mongi a o le mwhainga mai le talo hoi le tau mai le whaloloa. Na mai la ia fai lo ngau kao foi le lo ngau ia isi fai foi ia fo fai ala ko ngoi la ko Maoka i New Zealand la ka o le mau ala vai ia le luau ma le kalo pe au ke mi la fai ia mi sa fo mo fa la ki le foi le fai i New Zealand mau ala vai ia le a foi ia le tulanga o le luau ia o le tanga foi le o talo ia o le kamu ia ma le maua fo ia mangai fai wa me silianga ngal fa ka mai ia o le tai fai le a mata ia nga mai lola ia fai ia le fa ni fo me o le tulanga le nato le fo pe o le menga ko ke ia Australia e ke kilo lava po fese me ba wai se ia mo mai se lu au ia fa tai inai malanga ia o atu o te mamatina i o ano mawhana uere o lo koi foia e no foi ngā ai o mai a si mai a inga Samoa nei ia koi foila ia ole whataringa le whakari mai ei o e whatari tau mawha le lei ia lea waku i ngai le umu e whai ia le tau mawhtanga i o alea a inga male ai ia ole mea ngai saka look forward mai ai au kango fo i whakua look forward mai a ho ngale ho ye mule a ia le telefo ia o le o kilo ele o vai va ko nyu ele o to va to ni multu langa na le ka kilo ika ia o le wa fio mai le suma ya tu le ia ka ko ka mo skemi ka por kalame ia le la tu loe ia ho ile la tu lo ile sunga ya tu la epa ile tato por kalame le forma alu alo ia was pun mal tasi minute wa te nei le tu la fa sini au se talia le wa mafuta mai tai sili tai o vai nga fa ia pupuia ia ta wa tanga Samoa le alo le mali to le sunga ya tu la epa lupe soli ai fatia lofa awelua na yoti ai ono doctor sa ilele maliele ngoi ilunga le tata wala ata le tu la le fiafi le nga fa alo e fa feilwa ile ma lo lava le soifua manuia ma lo le folau ma lo fo ile tautua tunu ai mai se le tautua ile atua e ala le kalesia o ala tua tapua inga la fionga tai sili faltua male ai ngale patalo fatu ndi tula yafi le yavan lo wa to
mo fo tātou te whaasoa ai mā tā upu lau te tele tā ua mo tātou atuno. Maria la. Ia. Whawhawina foi ma whawhonga le aso i whalongolongo. Ia whionga pa ia le tua. Ia. Le tomate sa tu whalongolongo ho iai. Le tusi whaitao le aso. Filfilia. Maria la. Ai o le taua o le whaitaunga. Me se atu se le evangelia. Pe o la nei o la so o le li. Le mawha iai le tatfo o tulafono si fulu popolo ima si fulu. Ala tātou li. Maria. Ima te inai tātou o le tausi o le aso pa ia le nei whamat. Ia. Li li whala tāwhi. Se a fo i whali lunga o le tu inga tausi. Ale tātou oi i whata otu na au mai alo tātou li. Ia peo inae o le fo i maramla matili ai le tele o le SSA. Maria la. O le upo le pati o le tausi o le asoleli. Ai o le whauinga tonua au te whiwhia o te murmuri ai. Ona it makes sense. O le whamarumangana o mai e tātou li e tonu o evangelia voi o mai e tusi, ele au tusi evangelia. E nai o lo whata waile o le aso sapati. Ele i paila tangata mor sapati. Al sapati na fai mor tangata. Maria la. Mai o le aso pa ia. E mā fau wai le tāua fo ia le. O le polo e ngal tātua li. Le iei le tu tāua. E pei fo e le malo lole li. E la so fitu. E la si le fia e le li le fau sanga no fo e tato. E mo mia fo il tino ia el malo lo. Maria la. E de tau le malo lo ia le tino. Te fa fau le malos. E le si gato ona tau ona si le fia le ia needs o le tino. Ioi. Mia le fai ai male. El fai ai o le tangata ma lona fausanga atoa. O le atue e maramlama le o ia fausia le tangata. Maria la. Le roi maramlama mai fo mai. Ale lava la malolonga. Ale wala na te vavetele no so ele toto maulu. Ioi. Ona pelola le O tu AP? Ya. Ma que le va venga kwai o le la le kai uma kai ni. Ma ba ele kwa. Maria la. Ka o nga e o. Ma fai ni nga luenga le. Ioi. No, le sa nga.
Ale taua ale tulanga le la. Tusa la. E whaawinga ina fo le tāturi. O le aso lea, tāte malolo ai. Ai whai pēr ngā luenga taul whai, ngā luenga le nei. A wā al te talo. O le ngā luenga fo. Ioi. A whai la o lea e te alu te talo. Ina ia manuia, o e malo a inga manuia isi o lo mawhatia. O se ngā luenga le nei. Le wha malolo tangata i le aso sapati. Po le aso le li. Ia ala lea, tasi le nā matau. Lean whasa tau loe ni tātuari. Mo ina de. Ele au praseiko. Vamba o son tulafa. Maria. A wha mo maunga o lo manino e nisi. O wha mo maunga le kalisi awa. O le nā fo isa o gatua. Le wha mamra mai e tātuari i ona usu. I upu nei. Al tae ao na aventu la fono nei popolo inga. Ile maunga Sinai. Ina ia malamala malele. E tona fai se fisini nei. Oia na mafofongo lo loto. Na whawai ia tula whono nei. E o lai le tangata. Le whawai umaya tula whono le lalolangi o aso nei. E anta talia le el tatue. O mafofonga o lea na whawai tula whono lea. Tula whono nei se football polo i. E mai lo ta mai le lang. Ba dia ta. Al silo na lua. Fa pe fe no mo mori i o. E ya mo se ma le lu. Al tali. Na mo mori il fetelenga. Na mori le upu. Ba dia ta. La le wingo na me. O a uno mori a. E pe ona fai mai el ke ne se sai le amtanga o ia Ioane. Sai le amtanga le upu por fetelai. Ma le upu o Jesu lava lea. Maria la. E fo e na mata o le kenesi. E amata i upu nei sa so ona no lumi le lalola. Ona whenga yo iai lea o le nganga o le atua. O le nganga pa iale. Maria la. Ona whitalai lo leo le li ia malamalama. O le whitalai ngana na o Yesu. Whatinoa ma faufaunga o lon tama. Po whatonunga o lon tama. Ono lo le ile fausi o tangata. O a upula iai. O mai ina tatou fau tangata, fai o tangata. E tusa mo tatou patusa. O lea o tala nol kenese. El tol tas paia. Te ma le alo mo le ngā paia. Sa iai umal to ile faingol, ile amatanga. Ile faingol lala. Mal fofa. Walau la taua ia le tulanga lea. O lea tau whaamatalatu ele tātuari. Ele au falsaio. Le winga tonu o sapati. Maria la. O lea fo e mai fo il via poko le usala e lulako. Mai o mai il taimi le na.
ua makua ngung le ko au. Ua le se fulu kula fono a wongo se lau se fulu kula fono. Malie la. Ua wha popo pia Israel umana ko foi kula fono. Le se kula fono a wete ai se fulu mo lipa. O le se o le sala mera. Alo komele kula fongo. Ai o kele I anga ia ku kongo le moka le fale o le ukai fufuru mo bo vai. O le se kula fongo. O wone e fanu le lele. Malie la. Lenga o nga wenga fo menga le wa e fasu su inga lo lele. E pe ya o lo walu irrigate pe pamboku le vai fasu su le inga yo lo le yai ia mekoko. Nga ngol mbula pisi yo kula fo. Le la comme fai ka ko li fa sa. Malie la. Ya bengala le. Pakau kole sa fai kau. Fatu sai ia le malo le Atua. O le tangata foi le na lue. E lulu seito le na fata. A kupua ele seiko. Ua kupua e foi male Titania. Ia o le vau leanga. Le lawa manatu au. E tau ona tasai ese male son. A tau fil matei aua. Fatu pulua pea. Se yo ele tei sele ai. E ona mua lea ona ave ese Titania sai e sun. Malie la. E ona mai lone o le fatetai. Ia pe il fatu sei na le malo le Atua. O leo wa fi melta Atua li o mai le avo ele le tala le lei. Ia tato. E sa foi msatani lulu mai manga ia kikangia. Malie. Le tulanga la le nei la. Yo. Yo lua le sai ko mar kikangia. El mo kikangia ia pa fe ngai mkapo. O kele le au ruru Titania. O folingo la au nei lua. E kukusa. La alot na sa wai le fatusa. Awale sa ia la ngai folingo kukusa. Malie la. El Titania ma le saito. E alanga o la au ngai le ole oi isala e. Ele vai foi la se si ka ko il tangi. E folingo al kikangi. Ole tulanga la fingo kukusa. Ai ka pe o upo le feitato. Upo le ko inga vo ele for ko ela. Mali ko for. La o fiso la o tolo e ala tasi le mo yon. Kai pusale. Ia folingo ki angia. Male la nga fa como ko for ko la o ka awa. Awa ngai ko mangaku e kau mosui ko ke a ole o ki ala au ila nga miole vale ne pa ia ke
Mo i le. Ele ngai whenga ka o lau al fiso o lau al koro. Madia la. O longa usua. E uia foi o kamale po. Ia. Langa o longa usua. Ena ua au mai le whakaokolea. Le kele o le tulanga le whawhenga i mtatou. O lu tau. Madia la. Le maupika mia kupu ia so uma. Madia la. Ai le o ala i o le atua. O le kase i loa ai fatali. E le teimi whai e le whamasino. Madia la. E au umai tangata o le li. Ave le lani. Ai au umangeal maukika ngia ngai. O nganga ua tufata si male tino sai whakasi. Ia la folo i se ora. E sunguai. O le tūla le nā. O lea tāua ai le. E al whata o to lea. Tātou teo pai. Ma whapeane. Oi, sole ko kele vaenga le la. Foi le se uli ia no ala ko loe wala pi. Ana ka ke mai akua. Fai ngere me pi. Ele ka ko la langi. Lo tumbo ai la. Ele piko e a Samoa. Vai aku kai pio le au mafia foi e pe foi o ameni. E pe potin. E kai mingai Rusia. Ma le pule sa wa fai. Mo ile le. E kinga tele mele anga ngeka. Ai vai aku. E pe e fa popo kwai si manguia si manguia. Mo ile le. Ala le yo le teimi. E se ia lea. Se le el titania. Lo minga. Ale tasi le fa. E fa mamma mai ai pe ai tato. Aua nge ia vange. Le ko kilo aku i mo tangata wa kele la ko me ko kingo i awala leanga. Ai vai akua ele tiki ai fa popo. Mo ile le. Ya. Ngai wa wale ngai me. O lo el kaimi. Wa sawe me. Mane fai kau ile. Era el fakao kole. Mo ile le. Ya le taimi o leli. Mo ile le. O taimi o leli. Io na fatua fatino. Ma na tua voila. O leo ua o mai maltala lei. La le mele o maltala lei. O la e au mai pea e lei. La vano ya la tobi a Samoa. O ile le. O isi la. Le voila na au mai fata te ingal taturi. O isi nga maka nga lue kaya. O isi nga lue kale longo umai lasu. Ya umai kukongi kusalia. Fai kiolo le vaenga le nga maka mayang kaya. O nga lue. Alo mai la kukongi. E kukusa. E kasi la nga winga makaukia o la mio tono lele. Madia la. La malula nga. Ai ko Samoa le minguke
le ko koe. Ia, e mangalo manga iau. Mai au me whale ko ngunga i whai. Mali. Tala le na al tatuli. Le lan fatino a. El example fo le po le mele na tupa. O le awa wa kaukau le. Ia le pango ka. O le koe umioki. E le angonga i ko le anga safai. Ai koe mga kua Yesu le anga whalongo ia i le yung kafa. Ia, sala molo makakalo Yesu le su. Te makua mai kaika. Mali e la. Ayo lo ma. Ele umia. Ma ngai se konga e mai Yesu le soka whakasia e. Ma ui perkesu. Ia, e sila ni ngaka o levanga ki kangia. Kasi ni buke oki. Ai koe liu sai ko. Ale me vola nga kalo ai. Mali e la. Ya ngaka mo ki kangia ia se o solo. Kako kalo ya. Ia ave masai ko se kai mio o lumanga. Mali e la. Wa ele mama le me se ngai malako. Ele mama le me se ngai malako. Ile lak. Mo i de. Ole o sim tau pula la sini nga makai nge yasu. Palo. Tonu te foi lau. Ai ver ka ko kalango. Boy. Mola ku ele loku la so. Ale palo lo mai. Il fe au ka o laso. Mali e la. Ma fai o el titania. La punga ese ke wa la vefa fuse. Onga ole kaimi e o mai ai le sainga mavesu. Kako ke leilo. Mali e la. O ngā ngei le po ngā. Mo i de. E ke wa ngalo le mera ngā. E le anga le tau le oki e kako ke le fai up. Mo i de. Ma fio ngā le. Ma le fina ngalo le atua e te o whata mala i le tūle nā. Ia, ai o ngā ngai. Ngai a kako sa ve ngā bole fai. Malo. E le anga le kasi ngā. Mele o malkusa. O kako uma o le awaskara. Mo i de. E ui. O le e fai mai foi Paulo. O kako uma o le awaskara. Ai ese tato ngalo ngai fai. O isi. O e fai lau. O isi. E lato te ilo me tupu lumana. O e valo. O isi. O lo ia e le pawa me le atu e wha marolo. I tangata ma. Mali e la. Alo kaimia e papa kiso i kako. O papu angalanga e papa kiso i kako. Ole whamale o le eso le ila. Lea e lunga tangata uma whana na mai. O le ua e ngasala a tato matu. Ngasala na lea tu fasolo. E ngalai o nga papakiso kako. Mali e la. Mali da. E ese la ngasala na. Lana wenga la o kaka uma e le papakiso inga. E leo i le langi le kaimi. O ngai. Fale kalesi. Aiola i le no fuanga fatel tani. Se yo
Se yo o ele ngā kānga lolo. Ona whatoa ai lole o le tua le teimi e toi tū mai ai. Toi tia kino ma le anganga. E ona fiolo leo toli i langi ma leo malatou ia. O le mea e ti ngai. Ona sa tau no le lang. Ai taluai le papatisoi. O iei pea le ila o le ansala, o le ua yang sala tu faso. Ia, o mawawhaunga na, e se foi mawawhaunga ois, e pe o mawawhaunga na le kale siao ao, mai ai le amta. Ia, se o ina tu SS, Mariela. o le SS foi le pe o SS foi tal tonu. O le Tāpula nā. O mlato le amatal tātou tala noa. Amatal tātou tala noa ngā. Se toi whamanino atu na tāupule nei. Le sole sa aveila o tusi whatonu. E whamala malama le iai le tula whono lea ua whangafua ai ia le tōwhinga o whaipule ia tolu. O le chapipi. Leo toi whaipule nei lunga le whai unga whamsnong. Mariela. Ona ua soli ia tula whono o man whataoto. O le tula whono lea sa o matou pasia. O whaisi lewa. E afo e ngai tonua. E le whakuma wina o whainga malo tu mau. Whainga malo to file mu. Ona matou whaiai lea o tula whono lea. Ona ye mafuka. E le whatula e mai o le HPP. Ta matou vai a pea nei ana tutupu. O mai el vaenga lea tu ai le malo ma fatau mai sui lolongore malo. Lolongore malo. El matou la matau. Ele o se mea miotonu lea. Mariela. O tulai mai ia whainga vaenga whaupai. E te taua i sui sa tau wā. E langolongoa se vaenga whaupai. Ono mai pēr tu mau pēr vaenga whaupai le la. Ai leo mai misi loa ma wale maua le tofinga o le ministerial cabinet ai ka loa. Alu ese loa ma le vaenga whaupai. Ai alu fai mea whaatasi. Malesi vaenga whaupai o mai ave stau whai ave ese. E le malo leo o lo tu. O se whainga leanga tele lea. E whai ni whai pule le whamaona. Mai o lo tupu pēr le mea lea. E atunu i le atu melanisia. O lo tupu tele o atunu ia e le mawali tofi le mu. E le mawalo le mea na e mana o ai mo ia lang. Ika loa. Alues. O le visili. Ai whape wheta ngā te palota ia. Palota iai. Mariela. E langalanga inga le pati lea na luatu le iai. A lea ua sau. Nofo masui le pati. Me tonu na lea na
Vive e tātou whainga malo. Ma whisui e malo. E vol mele ana tupu i le. A whewhi se lau maluono ma le vang fitu. O le mato urua e te tai o va ai kolone. Wa alu malesi to o sfulu wha. Ato e to o sfulu lima le mato vai. Ua whapipi atu i atu pua wha lilo lilo. Ia ma whaiaini whauwhaunga. Plots. Ave ese tofi lau ma le mato vai. Al kai mile o le i le lua vai ko. Pango ese kua le vai ngai oki ma le lua vai ko. El mafuanga na lea na whama vai loa e tofi lau. Matu o ese loa. O suinga na whai le tu ina lau i le power. Aliela. O le vai nga umalena o ese. E te tai e vai. O le mea whanla le tupu ai le teleo le singa e tupu i atu nuu le teimele nei le teleo malo le la e fini lo le malo mai ua le mawangi ala ko kofinga whapi ko e se lo ia o loa au male malo e wa ese o ia au male le kua ngai e vese le malo o le tupu e le o malo fitu ya Aliela. malo vive o no fa por kiki ya la tulo e o e tua oi o le to e yai se fa alfa on o le ainga le lang longol vanga le malo le tua oi lang longol ia le tutite e le mele la e ton tupu tatu atunu le lana mato pai entu la fono lea e le teimi na tula mai ai le fatu ai le vai un fau fai le tautua e to tolu la fai na fiai na e se to tolu na e la to lava faitalia e o to fai nga palot e le la to lava faitalia e tu sai mal tu la fono o mato pasia fai pule le o falata fai pule o safata mal fai pule o il vaisingano al mena o iai to sao mai fai pule vaisingano safata ai le sao mai fai pule o falata le la sao mai ia le fai pule ngai ia ale ai se tanga te matua mala malama le ele tau al tu la fono le o ale Aliela. le la mai ale mo na o le lua e tau sanga ale foi la o tupu ya ale wangalo ya ale o la to tu malo la mataina el belea ole foi e te fai lo se me fa per on o cometi ale lo fa ma vai mai coi foi fai palo e lo nga le fa maoni Ali. sui a fai sa alu fai lo campaign lo fatta il tonu o fatta il tonu tanata e te sau le chapipi a tangata umu fole tu malo e chapipi ma foi ngai palo ka yaki o ma ve o ma sui ai coi fa long mai we sel bet ya e le sai lingo la mio tono e tau na to e foi tangata
e awala i lo whamawai alo ia mai il palmene. Ai toi fo i pail whenga palot. Ale mela le awa tupuai le whala ve lave i mal ve ves. Ua le kokolu lea. Ua whaile la to whai, unga mwhasara lau e o ese mal i tapipi. Maria la. Ua muso e o whenga palot. Mela na oi i le whamasinonga. E al matau pule lei. Ai manue uma lava fo e me fa faingo fi. Peana fai el fonftale le unga. Maria la. Te ia le unga e fa mukai. Ia le matau. Ia ai o leo wa history me. O malama. Ma o tātou le si atunu. Sa ini ma ia ele tele o tunu ia e vevesi. E le tātou tū la fora. Ma la tō mautino ai lea. O le tātou whainga. E te tau na sui ele whawai. Lana wenga. E te tau na langa whetule. Lua vai tolu a wā tūlanga le la. E teu loa se whawai. Ma sui le whawai. E tau na lua vai tolu e whaiai. Maria la. E tira e a Samoa na whai. O na o tere teimi o whenga palo. Maua pere i tapipi le lua vai tolu. Le lata whengo fiai. O na whatino o le whenga lea. Le lawa tule mai le vaenga lea. Ia, o le la tupu fisili. E tupu ai fisili. E tau te mana o tō sui tu la whono pe tau te mana o whawa pia. A wā o le taimi na whai tu la whono le ngā le lei. O le telefo i o le whonga na la whoma i a mato. O mea e mato te whaia. O mea e le ina e mato tu maua i pia. Maria la. Tono e palmene. Ia, sa tau mwhai la le ao malo le nate. E tala no mai atia. E ata tatia ia le tu la fono. O la upu. Paua le o tu la fono. E a fo e tau mwhai whaami o tonu ai. Le whai pule le whamau. Maria. E le ia whaama ngatu ai pēr. O la tau e pule le tofi whai pule. O tangata o le tu malo lo palota iai. O manatu e tau na o whaama mlama tu la whano lea. I se nganga le lei sa fausi ai. Maria la. E ia a sao mai le whai pule. Ia tau mwhai e lango la na pati na sai. Ai awha pēr. E te tupu mai ni mea e te tau ai lava o na whamai. E le tawhia la o se tūle leitele. Maria. Wale mai. E le tōtolu lea na urua i whamai. O le mea tonu le na o le whaipule whamaoni. Wa lato i loa, wa ese le mele o lato whai. Whamawai loa to tolu la. E le i mo mia se whamusino. Mena ingoa o le whaipule whamaoni. Malama le le. Na ilo le mele tupu nei. E whai atu e whamawai, ai o so whai mai ia mato. Whai mai i whamawai. Ai teika. E feika. O mapua o ngā bunga, ma whai ki o mai.
ona pio mele sala to manatu ai Malie la. ina nei te o atu manatu lole tu malo wala malea wa kele ngau le fa malea o lako nga palo mai o le chapi pia mai sui le meo iai ia nga kulanga nga le sairi o ni mefi mau Mo ini le. e le mawala ya mato o lea ua malolo ai ka mo fai o fa kengi male malo ia unga ia lo malo fa mavai o mai e ka fai me fa kasi mo wai le manguia mo ko ma mangaku o le lango ele vai ia ai falo mai ele o kula fo ale Malie la. ia ale tulanga tau ale na o le fa mamlanga fa malam la manga o fenga fa vai le mana tu tau o na mal la mal le tu ele si fenga fa vai o mana tu tau no fa mam la maina o le mele o fenga fa vai o le winga tonu o le upu fenga fa vai o fai unga e tau na fai el malo e fa vai lunga o ai inga le tafon ina ia lima te ina fai unga i la mio ton Malie la. ma aua nei solia ai fa vai ale winga tonu na le upu fainga fa vai o fainga fa vai lau tele o meo o ngā yoinga fai unga o manatu te tele taua e fa vai ai ni fai unga le lei mo le manuia lau tele o Samoa ai le mo le manuia o se toi ti le lala o kalanga ku fainga fa vai ya fainga fa vai mo ngā luenga al con kalake o le fainga fa vai na matu faia mai le afi se lau tol o ngā luenga te tele umal malo e fa vai le kawafo mai ele kele kampangir kai mi nga faia wala kampangi fo fale ele kele Malie la. o le fainga kaua o le tawafo mai o le ale tau la tu te faia isa ngalua a le foi la faka o ko ko le malo ia ai nga uma e kula me se wala ele lei o fai mai o fo insignale malo e shaki ale fainga ranga sa wai la fe se lau kolkol fa sala lau avangoa a fainga lua fa sala lau ia mano uma company e la te wofo e kao fiai me fa la kua e le alo el minskao ngā luenga kalangoa istangata o sanga wo istangata o sona ai e sau pai ngā luenga le i se tau pe 4 miliona le tau ai leo le tūna sa tau nā luai ai koe mau mai ma sianga bea alalanga e faa salala wai e ngai e faa kou mau le sao ato to meia ia to tele tangata i loa ia faa inga la fai e taona o mai ia tawafo loka fai le loka e ia eska mai pu e faa komo ia le tawafo le tustusia a olo ile wakapung ya lo ia o nga mai lo le ka lai lumol komiti e la le komiti fa pitoa
E iai ingia, e iai loia, e ntanga luenga tupe fatasi alatou, malatou CEO po tangata pule. Na te tala ole peki. A ole iai uma ia le ko se furu pe fio latou na fai peki. E la matusi la peki. La ko ke lo uma e ta apela. Le se merilo malama uma ka. O la folole komiti e tilo. Ko fakala ngoe maka upu ka ua. Enga ia mauki ngoe I se peki fa pelo fai. Se peki nga fai ma se nganga le. E ka kaunga vai po ai le faki ngoa. Po ngi singia. E vai e fa pikole wala e malama. Ya ingo. E taun fai. E kilo foi. Inga luenga sa fai moboa. Malia la. E masingi pe lava masingi. A fai e linka fa pe mai mauru kaiti. E ka kau o nga ato uma meia. E ilo ai. Ole a fai le leile wala. Kupu meia e sabong e kupu ngisir. Kupu i Australia, kupu i Amerika. Ole umanga la wala. Ele umia koe malpeleki. Malia la. Ele falikene a Ikalia, kolu sanga kaluai. Whaka umanga. Ma faule o ia le awala papa. Ka umanga fau. Ka kala lo ia. E ako ele vai aso. Ai palasi I lalo umalepe. Le sa fa sau. E fa sa ma e pe se lo volviva. No so ele mafu e kele ai I California. Pa u wai kele mal pele pe kele. A wala voi highway. Mal pele pe. Al filesa. Lo nga wenga kuruku foi ia kampangi ngala ko fosia. Malia la. Ele ma o luang e masinga. Le nga o swai le luluai le mafu e itake. Lulu ale mafu. Mal vai a ku fonga fale fo e over le salau fonga fale. Wa mango ko le mui vai la lo komo lo. Ma fio ke le kokele. Le mela nga ka wai me ia. Ol mo kwa ai le o insinia ia ila ko ia fa ia me. Malia. E o ia insinia fa ngo civil engineer. O insinga ele mfainga lwaku le insinia fa ka vale lwaku fa mele. Se fo insinia. Se fo le insinia fa piko me ka el kis. Ele mfainga nga lwaku le insinia fa el kis. Alwaku kalango I mo meo ole afo yo ole wala ele songa kamai nga e kwa fai si lo loco ole su ngai fai au malofa kwa au mai loko afongo lo le e ama mai lo mafuanga uma e ka kawai nga malo le e ale e se si kawafo e ngai si kawafo. Malia la. Ka penata. Mako kilo ia I mawhai e lo ngale iu. Ka I mira aku e se ai. Wale aia se wawai fo I lele ia kawafonga tampangi fau awala. Onga e ka kaunga avel so swangi. E pangi laki. Ele kaimi e avo e kupu e mala lo si foi la ko. Fakulanga leo la fa.
o ia mo me ko nga kampani peki ai vai nga lai o le asil milionga ai a o lo e wala e sufuru ko sul milionga a velo le vai nga kele ia e nga fakia lava la ko bisi Malia o nga velo le o le avo o le mka upule el kapeneka fa ko fa ye le yoma o le la wo aku le vai nga le ke sa ngai o fa ya wala ku e le si company e wo le male minska fa ko anga o ke le va ai vakas wala ko fa ya wala e lo ku la lo le si vai nga ko ya ku wasu mai isu o para pa ma pia mele ko wala no fa ya ku le mele o ngal mo kwa su mali o pelo le na ko king pelo fa mai nga wa ku wa nga kompania ma ko ele nga ma ko kompania ele nga ma ko kompania men skaya ko kongol kapena ele men skaya la nga kompania ai ele o se kompania kele lai fa ya lang fanga wakele ia ko kasial men skasa ia ko kele ia packing a picture ele sao on a malo los kele ko le packing arm quasi se ma ko fa se on fa salonga ia sa fai il por vai a sole anche a come lela o kama me fainga fa vai ka fia il mele ole on i fainga pio mo me ngal wenga Malia o manole mo meu ole avo yo al kulanga leo ngal wenga al fifilio tanga te fainga wenga al malo e ye foi le kom i fa pikoa e to tolu tanga te iai e lako ke faia fatala noanga o kaka foi faia fatala noanga oisi sa fa ululu iai ngalwe ma ua ali kai e sel me ofengala kaka wala wi loe fa maoni o la tu faltuanga a mangola ngalwe la lau falo ke le fie vai aso ia onga failole la tou le fakua ma mai kapenet o mai ma fuanga ua fautuai kau kalia le tangata lea e la sa muli ia ma kapenet e ave esele melea o le fai ma se kau ia le meche foi il to telefone na wala tunu e ia ma ko fanga wa maua lunga o onga ma ua ke le foi la ngava e kawanga o umai le pas fai mai le e la to il fautuanga la mai le pasi al capele e o mai ni e le aia ma se tangata tau ma e ata o wa fia e fifinga o tele a fia nga o kanga ka kau mai ata na o mai fautuanga e fake onga wali makango ese a mai amo kalia kaka voi mo meo o tangata tau mai ata o itulanga o kaku extended family Malia nga mai a fake lo e mai ia ta ta selo tali fengal ta on fai se unga la lewa ma io ia fai unga o fai el committee scholarship
I lauto wa mio leanga ua fai. Lima kamo ese. Renga ke nga o a mionga le popoi e fai ko kongo ka whengalo. E le fai ono o pangati auto. Lala. Lala nga lea o ke rui ai le vaenga lea. Ka mai pola sa o mea si sengo fai. E a fiai ka kau mai e aka. E ono tali atu lole iai. E le tula. E le ai se a fo i se i unga i fai. E kilo mua i le anga vaa o ka. O le me piko ka uanga. Le la wa kama le mea. Ma whainga wha. E tau on kukusa umaka ka uma. Ai wa whanonga i ai le upu lea melanga ke mga e molia vaenga lea. I o maila e ka umai puai nga o whaongalo pawa e mai kukongu ngalu e ngalmalo. E lo wa fine sa ele moa se scholarship. Ele autia e maka. Ea, ele la kiala moa la vango luea ia o ngai o. Moa le o langa paidong. Bachelor of Commerce. So leanga lue le women in business. Whatever nga lue nga o kele foi meling pia mo le fala potonga. Avangolo le avangoya. Ol pule lue le sintanga lue. Kalsanga yai. So le unga ilunga matuka penet tol fatala long. E mis outlaw a finga e mawelese. Le unga nga fai. Vanes Tinalia whawhengalua ngai le ngalua ngalea. O mumeo pate tainga o te whaia. A vese koe ngā mga kuleanga ia mai. Lae, wawhia, mingiskao kapene tau ma lea. Lea sa au, lea wa ese me o kula e mei. Ia, au ke luia e kai mi uma e whai mai o whaiangi mea mi o se. Au ke maua mai kua. I le ango o meo whamkalanga le whawaya. E o whai. O le tūlanga la e scholarship. Leo o talana toi ma filfilinga. Ma le tūlanga e afo e konkalaki. A le lala o mai e le mta upu lea. O mo meo poloket. Le vaso palongo ai. O alu foi fasa longa King Pelo. Le mangai o kup me vako kupe rima. E mako ke le faia le me. Wa kele kai me mako faia me ia. Sa ia le mesa mato faia. Ele el tamu whainga fo whalelea mo meo awala ngā lue. O le tolu afe ile luku. E oela to i whamamala o la ngā lue. A vel pe tau le o le nue o whaile o la ngā lue. Saule li poti. O le aso eva kuai mei. E makua kufa le le makai o langu. E whaia ingu ngā pia. Aisi. O pele kupe. Whai mai ai. I whafoange o le. O le afo il falfono. Al whaia lole o le unga anu. Ia ule au ngā fo i le mea. O le e avatu i a seleni. Tupe tu atu i lima fo i o tātou tangata. Ai leo leo pawa. Nge ia e ngā ua e ngā ua tuputele le
ia le whama i hoi le COVID. Longo mai lor ka peneta el mtanga luenga o whenumela. E fia whai le lato tusinga ingoa. Ua tele nau tusinga ingoa le maua le sako atoto. Ala el tulanga na pe le o fata waina. El tato watunu. Ona whai e lole o le fuafuanga al malo. Ole ole a whakingo ngā ruenga le leise lua il kai mekas. Ole whaonga ole wala lea e watuaise le ni i ainga. Ai maua mai ai le atotoa o fo i o tangata le ainga. E tu tono le tato tu singa ingoa. Mua muatu. O le tele ia me tutu. A watu e tele no e fia tangata le tu ai. E whalonga kuale au kusinga ingoa whanai. A warka ua ako i eka ko ai. E te ua iaini me tula i mai. O ta tule maua leo ni whaasoa ko kelkele kako. O le whai lole o le sifenga lea. E au ngā. O le foi wala veta turko. E ave le lima sfulu i tangata. E whatupu ai le nau mai. Sao le tusinga ingoa. A whai ala o le matai, malau tō lua, malau whanau, matau le lea alo tō ainga. E maule tō lua sfulu. E maule tō lua sfulu. Lolo wenga. O le tō lua sfulu foi le la. E tai lima sutala. O lolo wenga la, le lua sfulu lo au ainga. O mawar ko wa fekala. O i de. Tupe tu watu i to riba. Lela, o le kusinga ingoa mua renge. Kalungu fai mai ka kusinga ingoa. Ua makuasa o aile. Kusinga ingoa. Lela pato a bawai. Ua lua se lau sfuru lima fela fai o tatou tangata. O longa wale vanga o male lua se la wafi. A ole aila lo i fole. Ole lua se la wafi. O nga winga la i o tatou. E se mamao le ngangol malo. Ai fai aku e kusilalo, ai le kusia ako e la. E ai masala pe atu le toi ina. E toi ina voi le. Iam po lo matua fo. E muso ta o mai le fana ai le fana wele o ilo les. O me nguk Ya. Yo. A o le mele wa fa maongi mai ka. Wala no ta o le mele. Langa ka wo kelele. La unga le fai pule le fast. Itu tono el palmen. Wa fai kio ai le kufa ko ngai mea e kufa. E lo me mana o ya me se termine o tau so. E mana o le va tol tope. E pe va con ngai suo o a me a fai suo. E a mangai kama i me vo ia koso. O wi pa. E lo nga fai o ai e nga luela ko. E va wi pa lo fa la ia fa fom fa ki mo. E paula le po me lo su si ai nga ko fa ka uia. Wala no ta o meia. E mala malama le la tunu te leo. Asele fai. O ile le.
Ele taimi na matou iai tonu. Ia na whai ai le whainga fo le sosani il dato watunu. Lea na tasi iai la tau tutong. Lea ele taimi COVID-19. Ma ngā le rue ma le nupi whā. E tongi mai pe ove le 2 miliona. Tupe ale au whai sāwhanga. E whasoso mai tangata sa whai sāwhanga. O tonu nai mo tupe limo tangata. Le la le whasoso mai. Le la o fiu ia lau whai sāwhanga. E karikari aku po whileale tūlanga o meia na matu amatali mai. A wale ai, o kawhi. Ele pulenga fau le watu nei. O se pulenga whasoli tūla whona. Awa ele isuia le tūla whona. E te whono ia le pulisili o le tupe. A esa kaka lea wa pulisili ai. Sorry. Lea o yo lea wa kakai whongai. O le si fo sa iai mua ngā waile sa pule mua ngā waile le nupi whang. E o foi la ile tulanga lewe nei le taimile nei. Ile mawa e le tau o soifuanga lewe iai. Mo ine dei. Ile taimile matu o mai iai le fif slovo tas. Na vave ana matu la ai. Toi fatulanga le lei ia tutong. Ia mau mai faulu fale mai o loa. Ave ese ia le tele o tute. Fa mama avena le to tele o tato o tunu. Ia le vailanga koe fai ngei le matutengi. Ele ave senga ai makele iOS. O mo meo tute mai item se ono. Le chili o na whaonga tape o le leisa, o le suka. Mana tua taimile nei. Wa tau whaialu mai runga tau alo. Liera. La so ko ngai ke ngai. Nga loko elo wakali ili make. E talai nga le koru kalo nga mai e koru sukala. Matule si e mai le la ia foi le e no ol se lautara. Wa voi o le mela nga foi la whakawi ala. O le e pule alato. E lokula mai fale inga le mele kukai foi le pai. E sau se lautara le tau o le lawi. O le tulanga mtautia le e ni tatou. Liera. O la ile si tanga le whaine o tutong. E o tai o na lava. O le pea on si le fia. O le lua fe ma le ono lea na mato whaia si tanga mkaukia. E ri whaia e sesi atu no o le Pasifika koe ngā si kanga mapea. Fasulu pasene. I ri whaia fo i le malo Australia po le malo New Zealand. E ngāranga mako whaia le mele. O le mawae o le mau laro kele o kong. Sa iai, i le natei. O le kai mirangi, ua makua mawae le mau laro. I le tūlanga mawae o le siti o le tau o soifua. Ua siti o le kau o soifua me mei ro i laro. Ma le malosi o lo tutongi. Liera. Iai. O le tūlanga lala. E le i le malolo i nei.
le leo na fai le lea la tau mea e mawhai. Ai aua le au mai ni tala tau wha ole ole atunu. Ma tau wale ai ni mea mato whai o le ma ke ora. Ma le manga kua e kupele au public service. Mea sa mato whai a. Ai o la tau whainga la tau mea whau. Maria lava. Le kua ele siti o le mele o le pension. Ia le se mea sikia o mea ia le mato whai a. Ai ia le pase se ilunga o mea mako whai a. O le mea taua whainga la ko mea whau. Ia, ona watu leo le mato lango. Ia la i tulanga o le lango whai tua ngai. Lona wenga, mato te whatupu malatu. Wala siri. E mawhai ai. Ona whalelea e o tātou tunu. Ia tau mwhai. Tātou te ola ina. Ia tātou te ola ina ia tu la whona o le tua. O le lofa. O le mele sa au tau o tua. O mea umai e a walai le lofa. O lo wha venga. Tai pela wha venga le sa matu whaia. E mo meo o ta mawhaia e tua e la tua tunu. E iei moa o leisa o susu, flamata, o suka, o nai mea ta mawhaia. Lea sa te lea so sani al malo. E mkua kuua e lalo pole me sea foti. Completely. O kiuki. Maria lava. O asi tanga lea whakua ma mo la tau o lea tongi la fonga wai e le vai e le tongi la fonga. La tau e la loi futu mafe tala al tau sanga. Le ni la fonga tongia. Tanga ta uma. E a fiem fai fiau. A fai po e le o le alofa le fai fiau. E le suli mafe le tau sanga e le asa la fonga tutong. Le tulanga na te mineu a sili atu le mawalunga. Ia tupe maua fai fiau. Mai sala mo meo o lotu te tele. O lo te tele tanga to tele tanga ta whainga luenga le lei. E te tono o le tato malo. Ia whapea fo i ma kampani. Tele a mea sa whai. E whainga malo le nei. E le luafe ma le suiva, luafe ma le lua sifulu, luafe ma le futasi. Ai maisea. E teimi na oso ai le bisela. Na matua towo atua. Tapuni ia le malo. E matua tua ta milo le tunu. Leisi mea e le teimi le na. E o atu tono matu whakala na. Ua mumutu ki ngā. E atu ta tui ala to whanau na mele tupu mai so vai. E ta maiti e to o tingaan whai atu tinalo na rua. Awal kuia la ukamalele whaka waoki ka maiti le whaka kuia kungeia. A whai mai a leai tui pea lona winga esa kuia kua ka lofa ki ngala. O le sa ka mwhai koe awal kuia lang kama e wha malosi a lese ko lua kui. Ai maua muri wa se se le vai la au le kuia. Le la wa out my moria. Koe whai male komisi suai. Koe whai male komisi suai.
E fai ako komisio su e langa. Whako au makule si komisio su e whale mai lava nei. Ile tūlanga o le ku whakasinga o le pule au pule ngā. Ea ma au nanga whapitoa. E le kaimira ngā o lea e wa esea ia uvavai ese le pulanga lana. Le lai whai ai ia su ea. O le kekei. Aura koe ku whakasia. Ai malosi a le finau mai a tene fo mai. Koe ku whakasi whapena fo mai. E le whainga lea na tu what, na tu ese. O le lai e lua komisi su e el whai. E whatino le teimi lea. E koe kupu mai loa ma le misela. O le laki ala, ma vave ngai loa le ena ua ave i tu tonu o le whamasinonga. Ia, ua whiu e whatalia e whatoa tau tino ale automaitai e no le a ata le whamasinonga. Ia, o ki topa. E le umia e oso mai loa ma le Malo lava le on sai mai le mamalo se tātou atu no. Ia ina ua awha tonu nei le i tu lai lima. Mana ia fo i le whataltal noanga ma whalongolongo fo i ia au. Tala fo i le saafi mai le tātou taitai sili. Ia e tusa fo i ma mea ua tua nai. Pe a wha tusa i le whainga malo o lo ua iei nei. Te le whale tonu. Te le taun tāru soifuanga. Ia e lei lava se mea o whaia i ai. Na o le tau wheturi lava i le whaamasinonga, ma mori tangata le whaamasinonga. Malanga i whafo, ma le tau whaaleanga. Ai le ise me tasi o whaia le tau ngataru so i fuanga ata noa. Malo. Whamarurua tu i lo whionga le teitesi, ia o kere noa po. Ia leo toi maua le wanoa e tai whaua wano sa nanga watango fie. Na matua wa whainga lo tātou watunu i whaitonga. Mai a Australia mo New Zealand. Malia lava. E na o toi whaafo i tātou. Le waalele na sau mai whiti au mai ai tātou tangata. Mai Brisbane. O isi na fo i mai o tātou mamai. A koe whaafo i ka kou le waalele. O sfutolu o tātou tangata sai ai whiti. Ona e le isia kia le fiki. Tau ona e ai ngā luenga le tau le whai. Na saua ia le whai tio New Zealand ma Australia, po le whainga lea la whai umai atangata. Na ulkau ka le whainga ngā lea la whai umai, mol pui pui o Samoa. E le umilo. A saulo ma le whasi silanga mai whafo. E le malo fatasi. Le la leo lo vaia so i fu malo loina. O le fa mai le COVID suiva. O le ale to ta ua o se fa mai e fa pu mo ia le tunu o lo afiai. O le taulo o le fa mai lo afiai la langi ako. O le ale ko le endemica la ka o le pandemic. O le fo mai wafia o le mai wafia la langi atoa ma o te tau nei atunu o na tilo le lei. E le pui puenga o la tua oi. O ina la le na pisi e lol tato falma. I le ango maunga luenga sa whenga i malato. Kumu i oi o fo mai. Ma tamai tau si mai il malai valele ai mai se fatino ino il tato fainga fa vai le o fatino e le mfaio no ainga ale ave falta il malo ta fia mo le lua tolu vai aso tongie ele malo ingala le walu ia le balos ma le pesio le
pule le falma ia le fionga ia laus ma fo mai uma wa pisi ai nei mea le momoe le ana na sau le fasi silanga o le telefo mai ua le faino vai ai sau o i Amerika ma aka mai o e ai mese Afrika o le kelo mai wanga la waku kia i le fal mai o feo ai mai i sumu o feo kia a i Amerika o le lava e mo meo o fale e kuai ka koki a mai lo container kala u ye ka ele makau kia le pe wangalo fa ai tangata e le ngaluenga sa fa fenga i mo fo mai mal fale mai wa afia umai ia tulanga o le pulenga me se fo mai le li pule pule se kaimi o toi fai ona malolo la to le foi lan foi ele unha fa pito al capenet o la to ia e tu i tami umai o e ono afia ai mai se le ano o li poki mai pafo o le kokele fo mai o fioki ma o le lui taure na sa fa ngai ma fo mai ai mai se le li poki le la wo le maru o le makwa le ma fo fo sa no ngai en fai e pe wa le ko i mangaku le mo moe ma le pisio o fo mai ma tamai tai tau sima ele puinga o le tato atunu mai ai le misela longa winga kolu le ko sanga o fe ngai la to ma fa fikau le ala na sa faia ele malo le tulanga le o wale i vai mama ni taui o le vala au fa pito la to ele fengo fie le mela a wa alfa ya tunei ai le ofo mai o kwa kele aka ka e ngo fokio kako ngaliela a le la o tatu o mai le balu a le we se upu yo kako falongo ya pe aka ni mai fo mai ma tento wa ngalo fa a le ngalo nga tele sa fe ngai malato mo ile mai e a foi o te malato ai ona me ia tau ona o totala ia ele nga e tau o tele ia la foi lo o i mene o le foi o ko falo o ko o foi la ko mo meo kala inga ngai le fa vai maliela pakalia nga fa fola fa ia ale ma ke pu e akwa mo ile o le mo meo ka o masangi ile mele o ko fale ai le ona o fa le mea wa le a pe o talot que le a fa le con wi o fa fenga imtato le a fa le con le alu lungo ka o so fuanga le o yenge o ma kwa mawa e ale a le nge ya e ku mai ma mai ni fa mtalanga e ki nga ngai loa e ke leo fa le con e fa ya fa mkalanga le moni e fa avalle ai le ka ku ya le la e fa te nei e le vai a sonei le la amata le wa mata le so e tol manga le si fa msnonga le fatat e ai mari si fa msnonga ia e mul mai e lo tau
ua te tau e le tātou whamasinonga. O le tū mai luma whamasinonga tāua ia e pui kua. A whai o se whamasino lena te whai le melea. O le kui kua kolo kua o whamasinonga. E mkwale a mia kongu al mele whai. Malie la. Mkwale a mia kongu. Ko mai luma whamasinonga whai. O le tāli ngā le atu. Ai le o le whai o mea e le kāua. Ai ku u mea piksiri on kāua. O le a fia e so i fuanga o tangata alo te. Ia, a sia o ni atu le na leo whako vai aku pea baka se furu e mingu ke kalungu o amaka. Ia, o le leo whaafonga le pa ia lasi o sio tātua tunu, ai mese lava tamam tina mātua le, o le Maota Samoa Viiga le tua, ia le saunoanga mātongo fie lo whionga te siri, e le te leana e mātou fisiti, e longo fui au le 5 minute, ia pia whapeo mauro mālosi lo whionga te siri. Le? Ia, se i, o lewa kawa o martele mea ia, tanu ai ona whaiasina whatamalao a tatanua te Sama, ai nu mātou i le tau whaapapula tau tau talanga i e te saunoa mai ai. Ono le tele lava le metotia le se sene, i o le su mea king pelo e lungo whasalaunga i a mātou i whafo i lato i ti kio i a valu le li tio al vaanga lea. I ana halu whaaso lato e la i a lea. I a ele whaina, nei, sila lea, langa lea le tua, a tonu fai fosing swinga o mātou lewa yaso e tā lai atu. Ia nangol tele o tara se o lo tupu i a mātou i whafo. O le mātou fasiri la lau whionga te tesiri. Ua tā pena o tomo nisi sui o le whai ngā pāro talai titi, po langa ese foi tālai o whasalau mai whai mai o lewa tasi umai tu māro, ia e le mate whatalitali atu mātou po tai lau mai en suafo ni tupum tamari. O kala inga se sea ngā. Ia. Ia, lia lava. O le whai il fast. E le whapenga se mea. O le whato a mata. Ioi. O le whataltala noa. Ia le fui wa. Ia i o mato sui. Wa mato whatala noa. Ia. Whato a whai lo muri muri. E mako pele o popole ia mea. Pawale mea le whatino pe o le mato ngā luenga. E le filifilia o mato sui. Ale tulanga fo i e whako pelau lea ngā sauai le vanga lea. E lea ia maso mako pole ia. A whaia e te tonu o i unga whapene. E whalangolango ai le atua. Ia, e le se me pole valea. Malie la. Bo i le. Ale ka uaranga o le afo i o. E kusi lea penga koe lea ngā whekau. E kusi ia Isaia. Al kusi ia Isaia. Lea e anga e le whetalenga le tua. E le tupu lea kuresa. Le tua wai le tupu kuresa. Alana tina le tamata i fo lea fo i Israel. Lea na sawele upo fo le o le la au na fau na man. O to wai o e sata. Le
tupulale o kurasa a lea au male tusi isai. Tu so lea na tofia le li ai le lo e kurasa. Wai e leo stangata teritonu i le atua i utai. Na tofia e le li. Ma fa o penga ina e le li. Na te fa o ia le fa salanga ma fa isi malo. Man tua foi te tonu le foi le fai e le li le fai unga. Le ta fianga Israelu mo le fitu to sanga. E pa nga foi la le tua e tulanga fa pena. E tangata e fa o ina sala. Ie o finagalo le tua e fa o il sala. Il ambio le. Ia, ai tasiare mafuanga. Le fai mai ai a Isaia. Ina ia si la fia e la langi atoa. E le ia sia ngā ne mea uma. Le ia sia ngā ne mea uma. I le atua e toa tasi o le langi malala. Rie lava. Ia. O tasi lal natu ana paitau le so. E ngai e il whenga tuai. Alnae au mai ai ia le sifo i whi au tau. O tasi a ma le whi au le al tala le lei. E ia tangata e a fo e tofia le ri. Ma tu ia le pelu na te sau. Rie lava. Ona ia le mafua. E fa salai fo i maisi. Tangata leanga. Oi. Ia. Pei o le. Tātou te le iol. O le toi ngā sala leo le whenga i matatou. O le tō tele tātou. O le whao ngā ina, le whao tō tangata tau mai le tua. Rie lava. E tai eina na whaiunga. Rie. E le tangata e te tau an whiwhilia e au ngā mo le atunu ule nei. I le lumanai o le atunu. O le tātou te tonu i ai. O le atunu e whawai le atu. Kuwai mailani winga. E le atangia ai o se atunu e whawai le atua. E ono whai le atua le tai tātou. Rie. E tai tātou. Ia a whai la sei unga. E lo sei unga whasolo atoa e ono a fio mai tangata le lima ka kaleanga. O sei unga voi lele ina ia pa utonua le sambala le ulo le whao. Tanu ai, lau whiunga le teite siri. Ona o le whesiri ia, ona o sui nei, o sui sei lalo le vanga whai o le HPP. Lea laua fōi nei. A lea laua vawe ana toe whafoi mai e la toi tumaro. Ia, o tangata lawa tasi ia pe wa sui le chesi, wa sui le konginga. Sa mai lan moana lo fōi atu lo toi fōi mai lan mumbu. Ainga fia kuko kasi. Ainga fia kuko kasi. La nga kawa kere ai kula fongo le e ngai. Peida o te sili. O se mepi to sili o na meoton. Lo toi fo ia i la ton filfilia oe. Rie lava. Iai le mele u fai u ese le mele u wanga iai o felo to taus. Ia au mai ala koe paloka ia oe. Lolo ua malie te alu pe il fast.
Ai a sau wa TKO. Ia na la mo tau manino mai. Ma tau dia Le foi. tu mau I. le lango a tangata na sifia o mo mo. Ia na lole tu nifo. I. Pei wa sa fanga se mato fasili lo fe te sidi o sa noa. Pei am tu langa foi na le langa le te vai te lava sui nei. E fai a matatao mai tonu le tu la fono. Fa me tu la fono nei. A le na sa noa nei se ta ua le tu langa lea. O le ai a ta tau ale tangata. Ma le ia ta tau o tangata to tele. O lea la ua mana o la tu ai a tau. A le ia ta tau o tangata na palo taina la tu e mai tonu le HPP. Lea la e bato se mato fesiti. Pei fōringa mai wa fosi mai la se na ngona fuina le. A le ai lua uma laulangi. O itu malo nei o itu malo uma lava se lau pasene le. A me se lava le tu malo le i fina le i ale. Sa le se sui al fasa na. Le tu malo lava le HPP. Le la e bato ele pesili le ta ua le tu lafono le ua tō paia nei. E le lei mo lātou, e le lei fo i mo tātou. Pei o le tūlanga na bato. I. Tawala o pe fai tu la fono. Muli tu la fono. Ia, le. O le latu le matou wa aia foi lai dunga o peng pai langi. Ua tangi sa mai foi le tumano le o whangaloa. Pa pea, ia, ma le lau le foi le pelea mai aian pa atua mai aian matou miliona. Ia, a le ua saudunga ia tala le sa lau solo. Pa pea le tai fono ia por le sunga foi ia king pelo. Awa le pole, le abatu le, o le batu to miliona. Ia, ai tanuai ono sa ia wa iei nei, wa maai le nifo tulafono. Pe fōringa mai sa le maai mo nifo tulafono leo maai. La le ai ni tu pe whina, o le pauminganga na matu pisiri. Pe le o le whato sina e le ua whangai tu pe o le atunu. Wa mataulia le wha mai e batu to miliona, ai e mo wha mai o ke le whaiaku. Ia le ua whai fo i sia i tu malo. Ko ke oma aver ko miliona. Ia awa ke roa anonga 20 miliona. O le atu nanga le fina le lo fo te sili tu sa tu la fo no le nei. Wa upu nei. Ko fo ia ele kalilengo o vakua. I. Wa ngula ngaka el pepelo. Ile ko ki ye ta ko fa ka pa wal me fa mga kupea. I. Ole pepelo lunga o isi pepelo e o mai ngai ele se milion. I. Ia fo langa ia fa. Ia. Ale fo o ma fa mai ia fia me. Ele se milion ku fa. Ai fa fel me leo sa no king pelo fa pea. Se ingo fo ia au fai fatoanga. Ana mana tu oto. A kofi a kau mafakalo. Kokor karo. Se ingo fo ia. Nai tangata fai fatoanga. Ane mato te lore nei. E o tangata fai ngarenga. Mei tupe fata wai talo. Lea le mele. Walema nga ingo le au fai fatoanga. E pa wale mele fi wele au fai fatoanga. O me fa kuruku ia fai el kamalea. E wale vanga e ngal kalie. E ala le me o fai la fai fatoanga. Wale ngengi kupe la fai fatoanga. Wale ngi me mo fai ul make. Ngai mo wa la ko kupe. Ele va pe lo kupe le wo fi fa kalima ele yang ku fa kupe. Ale wo ki ai mala ko. Wale ko mo wangi ele wo ki le make. Tengi ma umanga. E o mo fa e lo ku ngai o Alam kwa le o fa kwa mimiki o fa iri kai makua. Awa kama ya fa malosi. E kanga ka tu lu mo awa. E fa fel mele o mato mo wa fo ile tala le a fina le wale karia inga le ele tu AP e to kusia pa live ngal fi fa salau to fa salau ngai ilunga lua api a le pe wa te ena mele le la kusia sol kula fogo le kau kala kiki o le pule nga ya o kala kiki ele malmala mo vakulonga le malmala malonga fa valvalea enga kele o lowa uma fa ele unga fa masino le belga
Kau onga awange kau fia le whasalonga al malo I so se vaenga al malo. Whaia si kau kala kiki o le kapai kai pule la ngai le I whau kuainga fo I al komiki le ngai roa koe pule wa waku whamalosi o se kasi kau ia la tau kapenek. Ele pere pule Nenga mo mai leo ko fio kanga ko ainga ai le kakalele. Ele le pule finga lenga mako mbo fo I fa ke le sui vai ke mi ngo. Nenga. Nenga. Ke amai le si fala boptonga ai ko kofi kongo le si mutanga luenga ai le fa kuenga al komiki. Le komiki e paia ia fa kuenga kofi. Eo ke vai kuai le mkauki o le mele wenge. O le kofi aku kanga ka aka mamai o kofi aku kanga ka whapena. Ia, pe yo ne si mele le finale e mafuri ai king pelo lunga le fada nganga o le wa kava o matu langa na pe na sa no e le fada nganga o la wo fionga ia me se foi na yo walo ia me se foi o pisinisi fa me o pisinisi le HPP ia le wa kava mo pe na sa no ala lava fai lava ele ki nganga fa na maku ala lava fai pe o sanga pese tu mau foi na le fionga ia king pelo ia pe o batu ese mato a fesili foi na le o fionga tete sili ala la me mato wende e fai ko nga kulanga le wai uma nei tato po kau pai kakalo kau pai kakalo tangangalo le bawa le kakalo oi Ona mena na le tupu nei wa uma mato sili lo fionga tete sili ona le wa kava uma pa ona me sili na faftai o meia sa mato fia falong longo ai ona o lo fa pena ona repeat pe le sunga ya king pelo ya wa ma longa foi le se finale se faru penga wa manama le tunu ya ona mato ma losi la vor king pelo terminate ya nei temi fa mawina mato faftai I le tua o I man manuia fa tatanuanga fa fonga le maru de tunu ia tu atu nei va no fa pena na e sa no mai ai ia fa pena fo in tato tau ma ba ero fionga te sili fa maru fo se ia mino fo men yanga fo le tau tamali ia lo sila mai ma lo fa no mai ma tu sili ia on mai te sili lava nga tau lava e fiel fit ia sa no ero fionga te sili ole feeling o melkasi le ai e makau punge tau fai o malo ole feeling o melkasi ole malosi o kau fa valea ma lie lava ya fi o mai amalo o malalang makola ka o tunu ole lapta inga lea awange mako ku faua ni fasala longa faku veves ma fuon faku veves onga ele mongi e kau fa leanga kau fa leanga sori kula fongo ia ale fautuangana matou te maua pea I fontanga ia wha malo aua lava ne tu fau ma lie lava aua ne tu faua se tala malie le melea ona il momoli mai na le fio anga fo I sale lo longa ole lango ave pe la tu sui sale asa ave ma minister tu pe
Na mai e fitelenga e asio manu to ina matua. Fe mea la whautuanga aua mātou te tu whaua. Madia da. Ia le tunu ul nei. E ni tangata whauwhauranga. Malie. Ni tangata lato te whaavevesi malo. Madia da. Ni tangata o ofu mai. I ofu ma moe a o mo meo ruko wheai. Malie lava. Ta wai o le whautuanga na le strenga asio man. Ea o mātou la o ta ia le tunu e te tono le parliament. O se tūlanga whainga tā tele lea. Ea le whawhengai ma e lato e whaia ni tala pepelo tala tua inga matu ia. E whaunga iai sota inga tele vavave. Ma se tia ai tangata vai vai. Ea le voi la wa fia i New Zealand a fia Australia. Tele ina o ta palma lo New Zealand. E le tulanga leo le soson mai ni isi tia ai. Le tulanga maua lunga tato sota ina. Ai pe e fale ano mai. E na ua tupu le whavelave tupu kala i estete. E a fua fo i mea o tangata ua a fia o la tu loto. O nin whaasala launga tau whalenga tangata. E leana ma wai leo la to tele. E tau tele la e a matou. Le ala voi lea e whai ama mo voi si awa no te a veisi na whamalo. E whontanga foi e kale si e whai. Madia da. E leanga e o se tala leo malia lea. Ia e matou o lo ngafa ma upwhai malo. Le fono pea o tai o e kale sia. O ina pe e maua e matou le to file mu. Madia. Ona taununga lea o fontanga le e kale sia. E li liwai anganga tangata multui. Tala inga alo tātuari. Madia da. E iai le alofa. E iai le alofa. E lo tufa mangalo. Madia da. E ma ave esel manatu whapito. Ma le manao fua e mais. Mena leo lo iel tātu watunu. E le taimi le nei. E le malosio le fai me whapito. E ma le whatupu vevesi. Whatupu le fai fili. Whaloto leanga o tangata lea e a fuai on tupu le mele tupu nei. Wa ave tupe isi tu malo, e ta ofi tupe isi tu malo. Be ai lo o tu malo. O lo tu lai mai ai e a fai pule o vaina le nei. Ma kua makaukia le mele e ne o le fai me whapitu. Ma le fai o tufanga tupe whaasori tu la fono. E whakupua kini ai le wheloto a ima le wheloto le anga. Madia da. O tu malo. Le mela le matua whautuanga ia i la tau ia o lo taita ia tu nei loa. Tu. Ave ese na mea le wha loto leanga o tangata. Oi de de. E le o ni winga ia e te tau on whai se vaenga o lo tau wai le suafa o le tua. Malie lava. Ma le matou le la whautuanga. Tu loa.
Whasao ngā whai ia le whainga o tangata i tūmalo. Ai le me whai o na whaatino le melea. Pe a whai e tūlai mai pēa le sui lea o ngā ngai whamauna numero tonu. Mo ina le. Ma fia pule le lato vai. Ai o ke ofo le ngofo pēa. Ta o le lei. To tēnā te tūle. Ai le whai ia i se lato i unga i. Maria na. A whai o le ma whai le lato tatai. O te tau ai whai pule. O na whai se lato whai unga i. Ai mai se le matanga o ne mea tupu. O le mako moria ma maloi pe mako moria ma maloi pe mako moria ma maloi pe mako. Wa ku makila ai le vaenga le ne o le vaenga soli fa vae. Soli tu la fora. Ma dia da. Nem kwa mawa e kwa kupu lea. O se me fa pea i tonu Samoa talu o na tuto tas. Au ke longonga foi foko a kupu lea se me fa pea. E tu tonu il Pasifika ato. Mo ina le. Wa vea il tato malo e ula i ai. Ia isi fai ngā malo. Ia, ale te manatu o le fai unga na o lau tautala. O le isi mea tātou te whaia, o le te talo pea. Ma dia da. E se tangata, o le whaingata i o te talo. Mo. Ave pea le e nganga o le whamangalo. O la e luatua. Ai le whaititia, ai whaate tele ina pea. Ia le whawalunga. O nisi a la tau ai maisia le minister le tula so mai. I lunga. Ma la tau ia tono el cabinet. O tele la tau ia tono el cabinet. Wa whai ma meura. Wa whai ma meura tātou atunu. Tangata sol tula whono uma. Ma dia da. Ia tono el cabinet. Ia. Ale tulanga nai matanga nei la fonga i whai. O ina le. Isa tunu o e tauaile atua. E se le mo mia ngā lulu e whatasi. Mo. Ma e le mātou tu e taliwa tua i tonu o le parliament. O le whamu mona o te whaia. O le tau mo whai na ia maua se toa file mo. Ma dia da. E tonu o le parliament. Ia. Nā o te talo a le li a mai le malamalama. Ia ma whawhitei a tili no tātou mtaisi. Ma dia da. E le filifili o mātou tangata. E alue mo le tātou atu. Pau ngai fo i se lafo fau a mai le tua. Mātou te ngālu ue. Whamalo tu fo i le tapo inga. Tai da. Tātou atu whawhonga mai. Whamalurua tu fo i se pati o sala. Ea tasi ale nganga o le mawhawhau. Ia maua se Samoa te tile mua pe o le masani ai. Ma ia la ngona pea leo mafutanga mafana le tatalie. E le tulai mai e tangata pe a poto. E sa o loto ale tala noa ia whaiswana. E o noa ma se whape mai. E leanga le mea na e tua au saunanga. O le tātou anlava lea i Samoa. O le ola fifia. Mo ina le. Ma le ola fifia. Tasi a le afuanga. E leanga o le atua e fifia. E le tūlanga o lai le leime uma. Ia.
Malo fo i le tautua le tau ofisa whasalalau. Tai da. Mo fo i le tau wha ma o pele malosi. Tai da. E vei o tau ma fofonga o le atua. E vatuai le talamoni. Tai da. E le lautele o tātou tangata. Ia ona lafo ale le tangata ia e whaia ia le whamasinoka. Te lea le tautua o lo lua whaia. E le malamalama ni matau. Malia na. La e iai fo ia le mana o le tāturi. A tili mawai fo le file mu. Ma le tō file mu o tātou. Ngata mani o tele nei. Ia fiafi. Whamanuia mai fo le tue malolonga le tunu whawhongwhonga. Ia. Maua nisi malosi mo le vai asu fo. Ia wale whatino ina peo matou to whinga soifua mai manuia. Soifua ia lau whionga tete si. Ia, o le tatou pokalame nā, ma le awhionga le taitai sili ina ua. Iwa minute ua te ainei le tūlai o noi sini au se tālia. Ma lo lava le wha malosi, ma lo fo i mo le wha fonga mai. I le tatou pokalame ia ai. Mai ka mai se pese nai mo le atoia lo whaanga le. Whionga le taitai sili, whapea fo le whalitua ma le no whaalo. Ia me se vaenga whai pui pui ia tau tangata Samoa. Australia, le tamali i Samoa ia tupa i le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia whare Samoa tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaingtapo o aso fia fo. Fausia o so Maota malawa. Toi whaatele ina o lo Maota o lo iai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pe a fai o iei se lao lo whanua. Te lela na fesoasoani na te siaki inai. Se Maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaalelea o lea fale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo Maota fo i malawa. Te le tautinga ina i toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaililingi mau mo ananu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau mo ananu. E tusile o ka o fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i loa wa tātia tōtonga uma o le ngā luenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa. Le se leni o ngā luenga. Mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo nisi.
tau lo wala au Wina ele I fafua vetana pili pili Ina lava oi aile I paava ina e tēna Ele ngata ile poto pa asale mau sau a ole ava mamata u ile mata I sau tu ila e pasa ile leo manui ana e o oile paava vau Yeshua mana fa feta I ua fa amalo Ila upuna fa asoa wa malie mata wa malie ole loto Awa wale mata ile sata Wale tu uma mau olo alofa A ole a fo I ua toe fa ailoa Maya sei Faustina Se fulumali ono minute ua te ai nei le itu lai ono isini au se talia. Malo lava le mafuta mai le mamalo le atunu malo le saa Felice Yohane malo. Pea fo ili tina matua ia seu malo fereti funga mkwa kele ukanga ese. Mise fo itimu au wa atito malo le mafuta mai. Se a mai aline yaso i ngā duenga o lo whianga ia itimu au wa atito ia ma ai se pana noa fo ilele e te to atuli ai lalo mai fatu ese atu ile atua ile tele o wanga sala ile ni Ale puta amane ya le sananga le fianga le petesidi le sapati na fai multangata longo vinga tele anga venga sapati le vinga lo tala o le fai nga venga ia faltua te akono o le makua I fusu le mava Ela, kalanga de fasang kompisio. Kalanga de fasang se politito foi lo fale fai eso. Kompisio no ya mo maro. Ya me se foi le mafuta mai futalanga ya tupai fasalapa. Tapo iku ka mafuta mamao mai lava isava isangone. Malon mafuta mai selina aling na hion. Malo de sa mai fa pe foi muri anga telesoti. Ya malo le mafuta mai tato por kalame ni tula le taimi. Funga Jesus ya le ali Simoni Solomona ya. Na to fa fonga mai I le tato por kalame Vite Smith ya fa tai mafuta mai. Male afionga ya ole ale talia ya le fetalenga ya molio ia por fetalenga fo ia se humano ia wa fo ile toe fa manino ina lava fo il tato por kalame le vai sona te nei. Ya ona uti fo il time wa mafuta mai se humano le vai yason te nei ya le ala
whaatadia le mala au mai pe toi lima lava minute ia ai tole fua mana ia te le saunoanga toi ina nei aso yo kongi kaupa kongi kaupa le ave kongi fea kaupa le ave mata dia le ngwana le toi ina mai fale ata kongi kaupa le ave ia na ngo binga laku lava ia makoko ingala kongi kau falla ale me ta ua le ne ya so le ngata le tufa mai le Fiona City ile tulanga le oa faadanga e bina foi todia foi le filosofia le Fiona City le ngata na le tamau ainga a me se foi porque ki ma le tamau ainga ile tulanga e bau ai se le le tunu o wala nga i do le tunu ia de tafa matalaina na mea mai de duas fuma toto sanga vea o ia ma palemia ia sa si tia me non vai taimi de tulanga sa yesio tato tunu me de tunanga mativa sai ai si me dungo atunu lo vai dungo tavan le na le ai de ngatana ale fo wa au nga fo tato fatata noanga e te le vo ile si da fia le te sidi ide atua ma to lia to te le la vanga ia la vanga ia fai ia dai ona vanga ia la fasa ia o le te fa longo lava fa mai ia o sunga to ina o sunga le a fina le tia konko ina ia o sunga le fina le awa a te le mai o la unga mai lunga pe mai nei oto mai va nga le fiong pa ia le tu la fono ia se fulu le na sa no le te sidi le wa mau ai tu la fono e ono se la usu mato lango vinga na le me le fai fam talatu e ke fa no ia kakalo mai lo fiong o tia konko ina kakalo mai lo fiong ya me tu tu mai ya lau te do a me te tupu mai mo to le tal fe ngai da ya le fianga te sili ya le tu fa mai a tonu e nga fo i bota to o la ve fa e sa no to le fo ma na ya la ma lu ta ya o le na fa ile sta ya ele ono me i tangata i nguto tangata tala pepelo le fionga le li ele ono me ai ka ti e le ngombe ai fa singa venga na fa kofi ia ai o le tato tai sili ai mana ia la na tufa mai tu spaia mana ia fo ina na tufa pe atufa mai fo ile porkiki me ale atunu fa man se na tangata ila popo ola to ma fa fam te le ola to loto ma ye ola to fina ia o kufa mai ia king pelo e fia por calame to ina to le fo o te fa longo kufa mai king pelo ia male fionga te mai tai palemia ke li fa longo kufa mai de kuspa ia ka ki e mai kai pona mia wala anu la vai ia longa tu langa to sima ma mai se asia ile a wai lungo o neme o penga te fai laki king pelo ia tan wai langa le wa mafuta mai le fetalainga ia molio ia po le fetalainga fo ia se umanu Andrew Mowat le tato wala ata o ko se au le de mo o wato ma lo la ba soi fo manuia ma lo le fo la ulangi mai le nei tu la le fiafi modio ia fatalo fatu to le fo e mai se fo ela o fionga inu le nei tu la sa patio le tato di faola ia e fatalo fatu fo i pa ia man malu o Samoa lo mau mai tato proclame le fiafi patalo fatu te mama tina matua mai tupu mai e se o la pana witi ia malo so fu malo fu langi mai nei tu la sa pati ia ma tu foi sa fenga ia matiu te faiva pe ona fenga ia le nei vai aso ia ma na fu vai aso te atu ia pa ftai le lofa malanga le le tua wa te ia mai so fu ia mai se fu le au nei ma ole ama no tatou te toe whaaso ale nei aso sapati. Ia ma lo so i fuatu le fo mai nu. Ia ma lo for so i fu malange mai lau talenga se manu. Ia po lo talenga fo i molio pe lau si de fia ai de mamanu le Maota Samoa Viiga le Atua mo an paanga. Ma lo lava o te talitonu ta ye fo nei o tu no ane nei a fiafi. Ia fa vanoa ma lau temi tu sai le tatu ngā tala mo lava yaso e fa wau tam ta upu pe le tata tanawina. Ma lo so i fu malange ma ia te sinita amata fa pe i lau talenga se manu. O le makau ki o le whaleanganga o lau
whakalainga I rungo o ngā kailangi ala Facebook. I le page leo vaanga leo au fasa. O mela nana mana o vina le se I fasile tupea. O le matam kire reo peo wa sila iai. Au mo vaai ai. O le matua o le makau kia. Wheo no le mele sa tupu momua. Le mele o sei. Ia e sau ai foi ma tato pokalami. Pe whautu mai lawa I lau whtalaina. Ia e sau ai foi ma ono leta te tatanoa. Ia mwhaina e sau noa mai le mamaro le tunu. O ia me o mai pepelo. Wa leo te loa o le vaenga lea lei ai le tangata le tau suafa ia king pelo. Whaina e whitalai le tu langa mo lio. Ia, e whaftai to le foa. Mai se foi whafonga anga si o tātou atunu. Ia, e mantua foi to le foa o tātou o le lava tau te whaasoa ai. E tūlanga I issues ma mta upu foi ia mani awhianga foi. E ono awhia I o tātou atunu. Mātia la. Le lava tātou te tau noe lunga mta upu nei. Ia wa avea la ma tūlanga. Ua anga I mei ai foi il ti apolo ma tangata ia wau te ua tangata nei il ti apolo. Tangata I la lafi tu o pages hape nei. Ia, ma whai foi ni whamtalanga ma mai ni ata ma nizulanga wape na. E tamu whai whalele e whalanga ina ai tangata. Ma anga I mei foi ati au. Ia mai foi meis. O tulanga telefo, e mai molo tain, tele whai tau e nei mea. Wa o te loa. Le ai ma se wha maoningo nei mea. Mādia lava. Nā le tūlanga whalele e peo lai tau ma whai mai le ti apolo. E tā ofi le tātou tala noa atu I mata upu nei. Io e. E le ma whai la na lātou tali mai mata upu nei tātou tala noa ai. Wa fo le malamalama ai. E le o ele lātou malamalama. E le ma whai la ona tali mai mata upu. Ai anga I mai loe a mai ni I tala matu yama ni tala tau whaleanga. E whaleanga il tangata. Ai le ma whai tali mai mata upu. Mādia lava. Ia o le mea lai whanua noi tole fua, o tangata nei, o lea e langalango ina le vaina whai lea le whatuatua I le atua sa mo tasi. O le atua le whaavai ai le whaavai ai le vaina whai ma tangata langolango I e whai ele mea nei. O le fisili tele ala lea, nia mio I a wha le atua. Mādia lava. Nia mio ia e langolango I le atua ma fia I le atua le whaavai ai le vaina whai. Io e. Tonu wanga. Ia leo matua ta tia le tua le whaavai le vain whai. Ia mionga nei wa mionga satani. Mādia. Matua satani lawa nei mionga. E ti ngana I loe le ai se whamauningo nei mea. Ai whai lava o le tam whai ia ta ofi le tatu tala noa atu ma ta upu ia a fia I si o tatu. Mādia lava. Ia te aula. A whapeo le mawhaina the control le lato tai wa me e tau na saulu tai fono tai o vain whai nei. Mai se lava swa fole tua le ta ua I le whaavai. Ale me whai un whatu tonu lato tangata langolango I e whai a mea nei. O tau lona stui le ngol vain whai. Abe e se lo swa pa I o le tua tu e satan. Io e wale vanga sa kang. Na ulo whatu tu e a satan. Ana tau le ia. Io e. Pa asa ti whatu tu e a satan I utas. Awal mea le whai, e rei tātou noa tātou I e mana I tātou whasoa. Tātou te whasoa I mata upu o ngonga nei e ono a whiesia tātou atunu. Mai se fōi whafonga anga tina mata māmatu. Pei fōi mata upu nta whasoa I bea so tea. Tātou whasoa sa o ata ua I le mata upu tole a fōa. Ele e lava se a nganga e matu ni whamtaranga e whalanga I naisesi. Pe a nga I atu I te loto I whaleo sesi o le lava tata whasoa I lunga mta upu tole a fōa. Mādia lava. E tu langa le ma le whalo lava tole a fōa e tate le ia nga I atu fō isi mta upu tā ua tāti tal noa nea fiafia. Walfa whonga anga si o tātou atunu. Ma le whalo lava tole a fōa. Malo, ia, peo le whina le nganga lava I o le pesidi. Langa e whina le lei fōi langa le whaafonga le maro le atunu. I le mea adu maurta adu ia ala le whaapetanga tau I le whaalonga mai lala la I lala na le fisidi atu. Kua olwa enga lea. O le ingoa sao e tau na wha ingoa walau I lato king pelo. O le whaatua tua I le tupo pe pelo Samoa watas. Ia peo le wha Samoa nga sao ana o le a. O le whaatua tua I le tupo pe pelo. Leila, sao la ta pau fasina. Le hai, e le umalo tala e le sao sao mea kaunga I le mea kaunga I. O
O le winga na fina le ai, o le whaatua i le tupo pe pelo Samoa wa tasi. Ia wha mai leo, oi le tupo pelo, king pelo. Nanga e fina le wafaina le fina le mamaru le tunu, ono le pe pelo ne tangata o king pelo. Le winga na o whamatalanga mo dio. Ia, an mesi dia, langanga masai, ia to altai. Ia lava. I lau talaina, ia nai te lo, o to alfua, to altai. Me monia ma le whamau ni se man. Wa mato i loa nei, o e lisi toa man manu o le atunu, i lunga le fi nau, le fefe, whamatala mea, wa menei mo o lawan saupasa longa la uri mai o i Samoa. O le wa umal fongo, la whai e le fongo po, umal lato fongo lato, lava vanga whawhai. Wa umal fono. O le mai le pawa, ia mai le pawa king pelo, la mai le pawa o le pupu o pepelo e vai le ni pawa e mai alako nga o pawa pepelo e mai alako la mai le pawa i tangata nei e mai e tau fia ai ia fina le tangata fai le malo e mo fio fakat mo le mo ba so ne mo fa no mo fio fakat fa pela ia sa wala fio ngata te shit o le pupu pelo ia me falana ia mo le ui mele mai le pawa a wo ui mai lunga i le lunga Facebook ia ma mai la to pawa mera le ia o le pawa randa ia sining fa ka kia kio so di vai tanga ka fa ka nuanga mo dio o le vai so le teatro o le nganga foi na le ona o le tau fa valea le sunga ya la uli o le sunga ya king pelo no fai de tunu i lunga lai pisinisi nei Business nei, na ta ua e le fionga le, ia king pelo. O ia na whanau mai le ainga e whina le whai business. Business mai mātua o mai siona tama. Le sa swafa fo ia king pola. Le lau o mange king pola, ai o sa mai ia king pelo. O ma king pelo, o sa mo le ia king business. Le lau kako i business. Le me lea na tata nofo vai aso lea. E mawhai ana e whamatala mai tonu nawa le winga le businessi ta o le Samoa i a papea o le stock exchange ka mo ngā businessi na. Lea lea koe ngā businessi mo lio. A whawhea whainga whanga i oi lea koe ngā businessi. Ma le whaarolo nawa. Ia, whawhtai to lea fō mo le whawhisili tūlanga lea. Ia. Ia mantua fo e o ta whatata noanga. Lena tatala noa i le whaalawi loa lena whai Hong Kong le sa iai le te mai ta Minstao. Tupe, Ia. Sa iai la company e tolu lena le sa whaalawi loa ai. O le tasi lau company, o company la lea le Samoa Stock Exchange. O company la lea e peona sa ili mai lunga o le stalaina e lunga o le company le o leipa po le MCO. O le company o lo o se company to Maoti, po se private company. Sa o la le sunga ala auli, o le company to Maoti. Le tu malo la o la auli malo na tu malo. Pai pa anga la masaina. Ai peila o saina, o company saina leo le no ta ua le vason teatu nei. O le majority shareholder lea pe onu se lau 60%. Le onu se mea pe na, le fitu se fulu na, le baru se lau pasene o se o company lea. O lo restela ina. E ona le company le mai saina. O le mta upula le stock exchange ala tam fai pe e vatu se whamtalanga uli ma whaingofie mo na i o tātou tangata fo i fo i tinam tama matu o whanong mai. O le mta upula, o le meleta o le stock exchange. E leo tātou sila fia. O se pisinisi e fai e fe fata wa inga mo me o sea o shares o company o stocks e vatu spata inga ia o tonu Australia terminei ia o le o ye tato o i tato stock exchange tonu Australia o le ASX le ta o le Australian Stock Exchange o lunga la i e fai e fe fata wa inga trading o mo me o sea o company o terminei ia masalo po se me o le lua afe ia company o lo restala ina I lunga o le Australian Stock Exchange, le marketi le o Australia. Ia o company la nei e lisi inga I lunga o le stock Exchange le Australia. O company la ia ua
follow tele o publicly listed o time lava to was company lungo stock exchange it becomes po uava noa e whataua to share i tangata lau tele so se tangata lava la e elan tupe pe mana e whatauni ona share se company o lisi lungo le stock exchange e whai lava ona whatau e la to share po shares o lunga foi la le stock exchange ne Australia ele na company tono Australia o lo whasalau e lunga po whatau e lunga o la to shares e foi company mai fafo então taimi nei po le lua fe company le lise lunga shares i lunga ole ASX alo e foi company mai fafo foreign companies pe mo to se la nga il fa se la tu lang fa pena ole toinga pisinisi la nei ole stock exchange man tu fo ole fai fa wa inga fa ta inga la taimi nei pe la ole o se fa ta inga fa ngo fie la vol ka ko company le fa telefoni ole tausra o taimi nei la e fa tau se ole tausra lunga ole fa se la lau lunga ole afo wale sai la le malo ona tam fa le malo e fa public ta private le tausra la le malo Australia yon tam fa le malo Australia fa le fa public le company tu lo masea i lunga ole Australian Stock Exchange on fa tau lo la o fa ta inga la o company umala nei lisi lunga ole Stock Exchange wale o to private o lea ua public ua manoa i o lato shares iso tangata lava po so se investa mai fafo e anga i me whatau se tono le o company nei ai o me foi la nei o stock exchange e tipi foi la le fee ale company la le o ASX e le se la to fees pe a sell your shares o company nei you're looking at ke le kupe involve con menge ya to le fo ai o se pe o se tam faina fa matala tu fa manino tu le winno nei mea e pe la le mea le o le la pe la manana po ai le propose e va tu le mele Samoa e va tu le stock exchange na Samoa o la utilo ia to le fo a fa pe fai se me fa pe Samoa e recitala i tono Samoa e moti nola na opisinisi mai fafu ole ama fai ona fai fi fa tawa inga pe fa tawa la to se ai lunga ole stock exchange le pe fa yo ona fai Samoa pe titilo na ito le fo tu sa la tu saina po foreign companies e set up le me Samoa ia o longa winga na o fa tawa inga o shares o international o company o foreign companies and entities me fai ona fai i lunga ole stock exchange le o te minea titilo i Samoa to le fo ia e lucky pa ese company e ona mafai ona lisinas company tono Samoa e ona mafai ona lisina i lunga ole o nei mea per tu lang le to le fo e te le fo la afianga le o ia o ala o lo le mele la o tu lo company fafu e pe set up le mele ia lo winga no aqua fa le sa o ia to shares ma i bei dai le tax le ta mo fai e tong ai ila witi tilo yai ole mele apa pe mo se tu pele ale exchange le e al umala vai ile company le ile private company le a sainga ma le tu malo le o la out e per tu langa le to le fo ai o te le o malama le ile set up ingol mele wa o le tilo tu pe un tatal no le asun te atu nei o le company ale tu malo ia masainga le te le o malama po le mele o tu e what to fo sa mo ton o tu e fala lo ai fo el minsta tupe io Hong Kong le mele na ia ai o le si tu e de te o tu si pisinisi e dua se tau pe pisinisi de e tau so la kama de me fina le si fa de tato le mo fa mo yanga le mo ai tu per tato malo le si fa e fa per na me de tau so de tata no ai pe de ele ai te le se senga wa fo le si fa o pe la le malo le investa i tu pe ngai fa le o tu pe tato malo investa ngai fa le mele o le stock exchange
o se mea, o se tuainga pisinisi e patino lava le whaaftawa inga po le trading o shares o company. Pia na o tamu whaiwha mamalama atu le tātou ASX lewa i le taimine ki tonu Australia. Le whai e whaaftawa inga o shares nei o company. A le alawa set up le alawa set up o le stala pisinisi le Samoa Stock Exchange. La uia la tilo to le fua. E na o pisinisi lava overseas, foreign business. Lea o te loa lea mawhai ona whai ma whaasala lau ala tau shares i lunga o business lea. Peise mea whai lea lau titilo lea open atu ai. O lea tatala atu ai lea wanoe atu ai sainga. E whai ala tau whatawa inga i tono Samoa. Ia mai ei atua patatua mea nei to lea fua. E te le lava lea fianga o lea o iesia tātou atu nu. I mea nei. Tate le tala noa lama mo leo i tu patua mea nei. Toi te whamanino martu nanga lea. O le pisinisi la lea, wa o le sifa. O le sifa. Le laro le maro, o sao lea. Le laro le maro le sifa. O lea lama. A mo mai la tu per sifa. Na avero le i o tato maro le mawaita i 4 miliona lea batu ni mea fai batu i le la lea. A le company la lea o le Samoa a Stock Exchange. E le se company e le maro. E le se company tumaoti. A mai nei la company e whai e la ko whikunga inga i lunga i ku e la ko share malana la. A le kupe la e maua mai ai le edingai. E aru la i a sa singa ma saina leo o sao le a. A vole winga ngalo tala tole. A vole winga ngalo mele tam whaiwha maam la matole fua. Ole lista la inga o Samoa Stock Exchange. Ole company tumaoti. It's a privately owned company. A shareholders la le eitu tonu. O saina. Ia mali tu malo la auri. Ngangi whamau. Matua le ai ma se pitanga o le malo. I tu tonu o le business le. Le fwene sauno manino ala auri. Ta sauno manino ala vala auri. O le company tu maoti. Alona i tu malo. Ia ma saina. E le ai ma se sene apa le malo o aluai. Sa ola la auri. O te whasaola la auri tūlanga le ona o le tūlanga nā lele stala company. Ai a whai e maua la tūpel company. A wha pe o ona whai ai whatu le Stock Exchange le Samoa. Ai o atu lo mala au sainga. Wau ke longa o sainga le la whai la ko trading i lunga i mele. E alu mala ko pei. O la ko fees. E o ai kipi fees a mea ngai. O Stock Exchange. E le whai fua. Kai pei fwai a le whakau lo fale. A whakau lo fale ki le fia le broker po le agent le whakau lo fale. E tu sa le lava la ma le mea le. Le ai ma se senga. A whatau shares o lau company pe li se luna. E ave se fo le commission ale vaenga ale Stock Exchange le whasa lau e lunga lau business. E pe la o lau titilo na e to le fua. O lau titilo iai. E na o company overseas le lau atu e whai ila tau whatawa inga i lunga Stock Exchange le. E matua le ai ma se au ngā mo Samoa, mo company Samoa la valato. Pio tu langa le to le fo. Ya, anu le ko sit. Kusala le la o aku sai ngai fa ngā Samoa e su e la ko kupe. E pe tu langa na i le si tu to le fo mai nu. Ole me le la fai. Ole ata tala i lo le no. It's going to open up a lot of can of worms. E te tala i lo lewa noa e batu e tupe nei ma maola batulanga o le a whaamama tu e tupe i tono Samoa. E wai le ngata i lea. E le ngā le Stock Exchange le mea le na whalawilo. O le tau tatala noa le Samoa Digital Exchange o me tau cryptocurrency. E nau tato sila fia. Me tau cryptocurrency o matu am tau tia whai nā tu ainga business. Tele tangata wa mua wai ma afia ai. Ia, se wha ki dia mai nama le turang mo mua nea amo leo. Lea nawa ki dia tu whaafong anga lea tuto. Manino le lei, tatele i atu lai le si company leo le Samoa Digital Asset Exchange. Ai ka se wha manino lea, longa winga na lango sangwanga la uri. O ke rei kupe o Samoa e mawai. Ia, a lea fwoi toi sau. E le se tupe Samoa finale na alu pisinisi nei. Ia lea na tali e tātou mai asoro te atu. Ana lei Samoa le nio pisinisi.
ia e le tuni o pisinisi ko ngā vātu lau e tūlunga le upu Samoa. Tono le Samoa le te whai ai. Le la lawa manino le atan vai. E le au ngā, e le se tupe le tunu e mawai, per tūlanga nā, pina le molio. Ia, ta se etu la pisinisi le wo o yelo saunoanga Samoa Titito Asset Exchange pa mole mole. Le ale, pe a fatu stusa i lisi mele kenen kanga ngā wai mua mua. Ia, o la u whaftaito e fo, ia, o si o fo i vai inga mas no manatu i nei koi ngā pisinisi whapea. Ia, o le mele tau cryptocurrency, o le ala tau mwhai e abatu i Samoa, ia o nei mea, ia, e whai lava si onga fo ima le awhianga e o isi e tatu atunu, upea whai abatu tuai ngā pisinisi nei Samoa, o la uia titilo iai, le set up o le proposal po pisinisi nei, no sainga lava e pengfiki e, o kenei lopo le al pengfiki o kakua kungu, o le amau e ngei koi ngā pisinisi, e wā tole foa o le mele ka o cryptocurrency, se tatu no a wale wha mamalamba pe se tatu atunu, o le mele ta o le cryptocurrency, o se toi ngā technology le uwha o ngā i le vai taimile nei, e investai tupe, e whali li wai tupe, tu sala e watu e whatau sau cryptocurrency, e watu lau tupe, o na whali liu lea into digital format, na tu ule lunga wa le foi le mele to le sipisi nisi le blockchain, o le mela le blockchain, o le afo i le technology le sto ai tonu le tupe le, wa e pe o se whateta inga, o le cryptocurrency, o lona e te leonga ona foi, ona whateta inga, ale whateta inga whaingo fia, o le mela le bitcoin le tau te whaalongo la vei tonu Australia, wa foi le bitcoin, e te lewa ai sau bank account, e te lewa ai se tupe, po se tino tupe tono lau bank account, o mea nei, e stoa, wha digital, in a digital format, po mea tau wha technology, na stoa lelo le tupe lea, e te lewa ai lava lai se tino tupe, e vanga nā lava wai mana o, e ile toi nā accessing ai lau tupe lea, le mea le tau bitcoin, kai mana o toi whali liu mai se tino tupe, o tele tangata tole e fo wangau le mele, le mele le bitcoin, tele tangata e Australia wangau, o le mea foi la le, e le o langlangoina, e le tele o tato whale tupi tele tonu Australia, i le mele, e le o langlangoina. O te manatu whale teimine ina o le penga o se iwa se lau tangata Australia, e le ato se miliona tangata Australia, le investa tongo i to tono to ainga pisinisi nei to le fo. E le a foi, e te le risk. Te le a fianga. Wa fo tu langa le. Ava pete alu fa tau sau bitcoin, pete investe fa tau sau tupe. Ia wal fa te inga. Ele fa me tasil ko local o bitcoin, ai petrol wa felta, ele me tas. E te leva ai la stino tupe, tu so lau tupe le e batu, ona whali liure into digital format, ona avele sto e tono mea nei o tau blockchains, me tau tara, e te leva ai la se tupe, ona whai o le me o whataua inga, trading, ia, ole tulanga lai le i whataua inga nei, e le mawhai ona regulate, tu se e to tele i tangata, e mawhai ona accessinga i a mea nei, o i tonu lava la, te le lava le afianga i mene o scams, o scammers, tangata fo i le whaia le mele o le au hackers, o le hacki tonu o mene o databases and mene o computer, matulanga whapena, e hacka i te tonu o whaonga technologies, whaonga pōne, e hacka i tonu abe ese ia shares ma tupe tangata nei wa investa tono mene ia te aula ia o te lopo le ale mea sa mo e mau nei mea tasi lava la titilo le mene na o sainga ia I fafu o le benefiti ele mea ia wale la o tu sainga I sa mo set up mea nei e to alu mal tupe sainga a le afa nga sa mo o le afa nga lola sa mo ma se atunu foi lea e mai fo o sa mo se atunu foi lea e a foi
o le stala ai ala to business ia awaina nei tongia ni ala to la fonga tax evasion e i dei ala to taxes ia to ia no te le lava leo le afianga o isia tatou atunu i le lumana e pe tulanga le to la foa i la uia so ia vai inga so mana tu ia te le afianga o tatou atunu le mele ai na sainga le la atu e benefit ia le mele te le lopo le mele tatou atunu le ama wai malo ia o dia na le ua babala mai ata o le mea e tas e le ia me se mea le tatou atunu nanga le tuli ia sanuanga lauli ia por sanuanga foi a king pero le na fai ia sa atu Samoa le 4 milion ia le ni milion na fa pe foi e mo ni milion ia e o la lo business ia le fa na wala lauli mo le tu malo apena le ngai fo mau tot ia ne mam nama ta pu mo dio ide le ro mam nama o le na lefti nai po le mele na susu wai e finale le sunga ya mun polai o fia lai pisinisi nei ile na fio o finale ngalui o le fala wiloa ngal fala wiloa ia vangan na malvanga le polana so ta inga male do se laudi mas fulu wa feta la sa sina le mita mai e laudi le tu malodia le na mawa mai le la confusion fa fonga le tunu le na mai ai mo meo o finale o le vale le tongi pau ni na sau le nam fai mai mo 4 milion na la le o mele tau tu tu pe finta tala me le to famulio o feme sa wai me ia le tata le no business e todo pe fodinga mai e mangia lunga o lalum kwa fa de kongwa le so lo ai va paul mele na ofisi le fiunga professor ia fa pelo se tulanga fa pe na pe fodinga mai le danga in me final le carbon credit ia mama o se temi o le mele tam fai fa matala ni ia fa ina fa nuo nei tu marone i business ia vai le fo ai sainga ma map o fangua ngai ia le fo e ke ina wa e mo fo daka ia wa ko kangi fo ia le no makua vinga le o va o ingidi e pona sa o amanga fo i vai e fai finta o no fio le di fai business e se so tanga ia me lo fio le fai business do tau do tu ia e mantua foi to le fo ia mas eu fa fo nga si tatu tunu o le tatu mala vai mene o sainga le ai mas sainga mai mau se ta la istangata e ai mas sainga fai business e la kukuru mo lo fale fa pe va kule suka la le po se la ka la le fa lo fa la ele ai o tangata fai business e o sainga they're very astute business people ele o atu e batu stupe sa mo e atu la mo ki ngola pa yo ku su e mai la tu pe sa mo pe le winga la tala le ta fai atu o set up le mo ti lo i company nei paula van mele o atu e fai e fa nga sa mo e set up pa la tu business nga le sikala ia au ngi ko ngi ia ve taxes au ngi ko ngi taxes pe fula le sa mo stock exchange le ngo fai aku no fa ele ai se benefit sa mo mo ai se unga foi nga foreign companies le la lista i lunga le la fa sala la we lunga la ko se ma fa ka we se nga i ka ka le fa long winga nga sa nga la vale la fa la ko fa ka we inga i lunga le stock exchange le la fa ia ele se sa mo nga ko si la fia ko la fo o fe la o sa mo e mai ni la ko ka milion pong la ko ka ia fe mai fa ka winga la ko se i lunga me le kai nga ese nga o sainga lava le la ko faile mele e set up lava e sainga mo le la ko benefit bo ya ngo me fa i wa afia ka ko wa afia se tratu wa tunu i tu langa le ole afia tu langa le ole pese tunu foi le fa ma tu ye tu pe ma fa nga is a tax haven country ko pe par ta fulano tatu fa tete se tatu wa tunu ele vai to New Zealand ma Australia wa ole tele watu nei a fie tu langa fa pe me mai se lava la me le cryptocurrency le isi tu nu le ole pe le Virgin Islands or the Caribbean le u blacklisted o
blacklisted tonu o le European Union mai si organisation i lalangi ona o le mea lea. Pai pia tūlanga le tole foa. E leila fastanga ta fai pisinisi o le tasi o le mea pisilion ta awa I mene o pisinisi. O le minimizinga le o le tax. E tam fai lava so fai pisinisi lava e tam fai lava. E fai se awala e minimize le tax. O le awala foi la lea. Leo le awala toi saina. Ta fai pisinisi saina nei tono Samoa. Ia awa ni tōng yengi la ko la fonga. I le lato atunu. A le whaonga Samoa. As a platform. Le whaonga si o tato atunu. As a platform. E se te apa I lato mea I ma minimize I lato taxes ma le tōng yengi lato taxes. Ia ma tele e lato tupe toi mau. Ia e matua le ai ma se aonga si o tato atunu. Ma whao lapa to le fo. Ia le rawa manino. Wa manino le whafonga le atunu. E le aonga ia pisinisi mo tato. Nanga le sau le whionga ia King Peno vai mai o pisinisi nei o se taitai vai ma se taitai matua vai e na tau fia ia ni pisinisi whapenei ia alele ana sau norte mai tai palemia ia fia me ia lewa tau fia ia me nei ia le laua ia fusina tama I malamaanga ia tato whataritari wa lewa mauti noa nei o lelu skara lava pisinisi nei I lalo fina no I tu maro nei masaina leo tato I loa nei nunga lewa mai nungo melo lo stala ia lewa ia o foi pe palo stala nga pinga lenga mai nunga o ia si tato fata tali por ate me sa no merta mai tai palmia vai ele se me la tau fie foi e fia me ne pe fa pe ele se pisinisi al mano ai la tanto nunga ele tauna tala no mo ia Tātou poni pisinisi le lei ia pisinisi. Au ai foi e benefiti ai. Ia le lei foi mo le atunu atoa. Longo minga le upu le lei mo le atunu atoa. Pe o le sifa. O le sifa le au ngā mo le atunu atoa. Ia au pisinisi nei. E leo a ngā mo le atunu atoa. Le au ngā mo sainga ma sasinga ma le kui ma whina le mwhanghe. Ia ma le whanga wa lauri wa leitu tonu na to share. Leitu tonu foi o na to whina le life director kong wa kuso life atonu eton ia no manam o to tongi atu la na fingo la uri lo fa fe vina lo mi kia fumu dio fa mode wa na fa mau tino ai pe se tangata le dei fa na wala uri o to tongi pe fa business de dei wa o la tama o king pelo ia o king pelo foi ni talo chubulia kina le lato foi grandfather o king pelo King ali si la sonde. O te tongi atu na lo fa fepere ai. Ia, tole a fua. Ia. E lo fa masino le atua I mea nei. Ia te afu ia o la ema tua sila fongo le atua o tangata e fa maoni I mea fo ina tutupu. Ia. I faitalia la vala atou ala sila fongo le atua e fa masino ina la atou I mea tutupu tupe nei sa o ia I tonu. Ala awe toi o foi lai le pola le motu mai tua. Tulanga lea. Ai no talia tu li tongir tu pelea. Ai o mea ia pe o mta upo ngaonga ia no ta leta te whaaso ai mole. Ai mese lava whafonga anga si o tato tunu tina matama matua. Mese lava la le mea leo le Bitcoin. Cryptocurrency. Mantua fe tola fo. Si tato tunu e fia. Se lau iwa sulu afe tangata. Penga o se fulu afe kangaka whainga luenga lai il gaming ngai. Te meo le luasulu afe. Ia se mea fo se luasulu afe kangaka ingi la ko bank account. O kako, o le casha, o le tino tupe lava e whaonga e whai e tato whaalape lave ma whai e ia whaatau ma whaatawa inga ma tūlanga whaapea. Au le mea lea, le whawhau atu I le mea lea le cryptocurrency le tau abatu. Tasi lava le aunga to le afoa. La tala man mo, la fo si sila le atua. Na o sainga lava e benefiki le mea lea. Kuza le la mo mongo aku mea ia sainga, benefiki e sainga, benefiki ai makangaka I kongo pisingisi lea. Ia ai valiango si kako wakungu. E o moi fo polonga sa mo si kenyo luma. Ia maisi kulanga o ngaonga e ngao isi kako wakungu. Tole afo. Ia ke o blacklist. O blacklist I kongo organization ia la langi. Le European Union matu maisi fala kongo kekele ia la langi. Ai maisi lava la tole afo. Le company sainga le ngau ka ua version kia ngai le un tax e pla le ngol pisingisi.
o le mau ai for records o le fo ile skala I oi I le Virgin Islands I le tunu u le fai I mene o fe fatawa inga nei ma I veida I taxes le fo ile skala ile business le e te tau lava lai le malo o ngā makwasi yaki ia sainga ngai la o wa le mele la kupu la maku o aku sainga e fai la ko fe fakawa inga ma fai la ko business ma le skala business Samoa as a offshore as a offshore tax haven le mele la o isi tato tunu ona mau alo le mele o le afianga le tupe le ma tupe palpala e o isi tato tunu au e pengi fiki mengi koe foi o marco pesinga so le la fa nga e singa Samoa mo mengi ai pengi fiki la fa singa ai makikiva la lau kele se kako ku to le fo I mama moya de wafu whakakanska ko wa e wha sainga. Ia e re ngakanga. Ia e le ua whio ai sainga ma me posia ia ngu. O le vinga nara whamtananga leo ma nama atini ma taupu. E re ngata le ai ma se mea sa moa e mauai. Mo le atunu. A opisi nisi nene. A wapeo tau fia me. Ia o sainga na ia nao mai le waa whinga le tongi pau. O ni sainga na mai whatu nisi po ni sainga opisi nisi e muli o lo taua vai ati jai. Afo ile me lenka ko kan ngoi le article lenka ko kala ngoi no malo le launch o I foi le launch lenga fai Hong Kong le fala wilo lenga ia ia le mista tupe mo pola pe lua ia pe tolu vai aso umal fala wilo le al wakulo le flight lenga la mo mo ai ole me fala le sau e tangata ele sainga le fai business foi sainga no ia chen o te uloa la po le sainga leo chen o le foi tau su etu lava po le sainga tonu lava le lenga bankrupt le sa fa pui New Zealand le na afia le business ngongu lenga male afianga le company va le na matuati nga ina as company va le ole afo le reef apple le reef le sainga la le len fa pui o te le mo tinoa la po o chen le ma chen le ngol sainga po ese sainga le wale sa fa pe mai o lua su valu sa whelua I mala auli. Le sainga le nei Hong Kong. O le sainga foi la le o chen. Le sa organizinga taipu o le organizinga kungo o le flight le ngalua pisa mo. La foi falonga ko le flight le. Ko kelo ka kai ngoa como me o investors. Ya ko fale le kilo le seta pinga la pisingisi. E fale le kilo Samoa, po le ale, tulanga ye Samoa, ia ma baai. Pe ongo inkalesi invest la I pisingisi I pisingisi e ko e peila la uia kilo nga ye le va le flight mo mwanga lua ko kele o ava pisingisi po I mean proposal le la investors e ngo ko ai e tau su any investors o sainga venga nga ko kilo pe ongo investa la I pisingisi nge o mela le lenga lua ko le va ar sa va ia o longa o le tumalo ai foi le tumalo le nga fa monga numero 2 ia to telo tante ai nga ko kilo fa ngua ma kulanga fa pe kilo pe o sefel la ko le la ko investment pese tulanga fa pese fa la lo ma se malanga e tama fa ia sa la ingi tulanga fa business to le fo ma fa lo lava ia pe fodinga ia ka wai pe fodinga me fa ngaf ele vile guarantee ia me ia sa vanga ia le la se me ia tulanga na ia le foi uma na ma foi sidi pa wale me ta te fie fa ta tele mo no fa ma mainga e tonu ia nga foi langa ta si le mta po lo confusion ma maro le tunu le do po le sa o fa feia langa le se no sa mo e le fie big money na ta ti tia ia fa no hotel o no o le tunu fa no o final o no o tonu tatu tunu e a fa pe fa maninga e ta tauna mai mana malamba I lunga se I tau mana mat ia le ala tato loa nei e fina le ai a fai e whamaonia na whaalau I loa wa rena sa le atiko lea le sa whaalau I loa o I Hong Kong iwa kaunga whaakea ia e fina le e tamaita I mistau tupe tau whaakea a whape sa awai malauri tau whaakea ma le sunga le ia king pen mor si le fia le atunu o mena e tatau anta to me sa mor yo le ala e mafua e na tatanua tu le fionga le hero ba ai de nei me wat levan tau fa te ai to rua le me vesi ele tu no malato pisinisi nei
ia le la wa afia fo ma tama itai palmia ia tato fatatalia po le ase tala mai le tama itai palmia a tu neva no pe sisi meto e fia sa no ai mo leo ia ma foi nei o lo faanga foi paanga fo tato Maota Samoa ingo le tua ta po io faiva ma fa lava ia faafetai to le fo ma se foi lo fionga in u ne fia fit tato faso e o le tato tatala no ma tato faso a ne fia fit to le fo ia e a ngā lava nei mea wale ia fia fo se tato atunu mai se foi le fa malam la mai no na tato tina mata ma tu alo fa fo mai tato por kalami e le da vastu langa va pe fa tau matau po sta fa len o le tato tianga sa ola ile a fianga se tato atunu me fa pe nei mai se lava la le mea le o le bitcoin ma le cryptocurrency le wa tato lo umalava business nei na sainga lava peng fiki ko fo ila ku pe sainga kipi fi servainga le ave i compagnie tu motia ela ima se mea le tunu e mawai wai le fo se share po se le malo o iai te tonu nei pisingisi e fe lolo pe fa pe su e kule skala la i se le malo ai va liango a kol malo e pe tu langa le to le fo o le afianga fo le minstau tu pe ia o le mo mel tala na lo tu minstau tu pe ai nga lua ko e fai se fontanga po se fala wilo ma shareholders o Sheraton Hotel ai o se fala vai foi le o senga ia malato sa stock exchange malato cryptocurrency ai la fate ia se minstau tu pe fala la ese melenga lua ko ia ai fe so i foi kama ia fala ve vai foi se o kala o kala kusi o ki nga me o le awa ia nga wa ia le me la ke yo fa pe mai ese me nga luai a fai awa awai kunga sa kaunga fai oese awanga ese la kalaka mai ia ka ko vai umba kwa yak yo o me nga pixilinga ka kia ole a pepelo miska o kupele pepelo miska o kupele la pepelo ko I fenga king pet ole me nga ka kia to le fo me se fa fo nga samo ole pisingisia la uli malonga I kumalo masainga al mea pico sitting am ka kia I launch el ming ska kupi isot ai le maka kia le ko inga mea ai le o sila fiel ka mai ka pania yo kolu va yaso so ai alwa kulu ma flights samo le ka off the flights Mado. Ya la wiki kilo I to le fo ia e mo kwa ke le la vale afianga ka ko ku I mea nge le o kuisa mo I kulanga I menge cryptocurrency even a stock exchange mangai mau mea ele ai ma se mea si ka ko ku mau ai no sainga la vai ko peng fikem ka nge fai mea nge sainga man au fasai e ngo ia compania ia o le wa mai ale ta fata tanoanga vai man mia tu atu nei na minute ia te fato fa mai pa anga uma na volo lang lo ia lau business ia me se fo it faftai fa pitoa lava mo te mitato te mafutai ia mana mia na valo talenga mo dio faftai fo talia tu fo de vala au te fio mai mai fa malam nama nei to ina se ama na malo matum to ina uma fo fa yaso ia asa no mai fetalai mo dio ia faftai to le fo mo tatu fa sol ne fiafi faftai fo lau sunga in man tatu por kalami eu tatu lava ia tatu ngaluenga fai o fa amala malama fa amala malama se mata u mani afianga se tatu watunu ia ona fa masino lava leo samo awai o mene e tu patu e afianga e uma negative impact se tatu watunu o tatu pitola au foi la to le fo tatu tio sa ola vanta famatala le winga ewa a vaku ngai mai samo pe sili lo mako marko inga le me le crypto le cryptocurrency e por ale me le ngai me stock exchange o ngai pisis e pe la me le ka kom fai e ka ko fa mala malama tu se tatu atunu ia mala malama I me le fa fa wa I me nei awa o sainga le sa te e lava ye le va nga le ai le fai nga palot ia le la tala le vanua e matua flat tu ai sainga tono samo pe au o me nei ka fai ai o le afianga la le o si tatu tunu le ata tu te tama fai e fa amala malama
ia tu ai ngā pisinisi nei, ma fianga si o tātou atunu. Peo tu langa le tole foa, ia e mole tu whawhitai, ma whamalo fo i si o tātou pokalame, ma si fo tātou whaasol nea fiafi, ia e tātonu o silafia le atua mea uma, o tātou lotu, no tātou nganga. Tātou te whaia nei mea no tātou ala lofa si o tātou atunu. Peo sesi lava tu langa. Ai mole tu whawhitai nea fiafi tole foa mai nu, i lo awa noa, ma si fo tātou whaasoa, ia e whaasoifuaina fo i mamalu, i le tātou atunu, i nea fiafi, ia soifua ma ia manuia tole foa, manuia fo i tiuten whaiva o nei vai aso, whaasoifuaina ma ia manuia. Ia, whapena fo i lau fitalenga moli o, manuia fo i whaiva ma tiute, manuia fo i le atua i pisinisi, o whea ngai ai, tātou toi wheiloa i le vai aso, ai whaasoifuaia. Ia, Iwa minute wa te ai nei le tu lai fitu i sini au se tālia. Tātou pokalame nā malfitalenga ia morio. Ia o lea e tele lava whaitio mai i le awai o le minstau. Tupe le whaalawilo o pisinisi a lauri. Ia a olo wau ia tau ilo iai. Ia pe waana fo ia na whaonga le minstau tupe. Ia tari tonu wai saina o lea lango e Samoa. Nga po, mua mai tau. Pera na whakasiro me sa. Kwa kasi me sa ko sena kanuka ko amaka ngi yo. Ya e wilia. Ia ele vale u matangata a. Nga mai ya fo ya karko. Ia e mai se pese nai salanga fo mo le tolo fa angale. Talenga ia molio por talenga fo ia se humano male ai ngali. Ia e mai se lava le mafuta mai le mamalo le tunu. Ia tato fa solo atu anga tato titi sal malosi. Ia le talenga fo ia le tato hero. Ia ma tato talafo ia ona mai ai fo i leone yaso. Design, I'm on
Fun mare fami no te ua te ai nei le fitu I sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au fai pese e whakasa mai sa maunga pe ona o tau sila mai moa mai ai. Tama Samoa. Ia ala mai a matula I mai a te atu saina. Fai mai foi si vaenga la leo mai lokuri sainga leo mai kasi sainga ma fasapa sainga. Ia taluai le ua mafuta mai le kampani malo se artitisar. Le fetalainga le fonga mua le vai maunga le tau whamuntano. Talainga ia tūna I matia, lau tō whāfoto Samoa, talainga ia wa elua, lau tō whāwhiu, whetalainga le awa mua, al whetalainga fo ia le ofo, ai o le ao tau matau o le tātou titi salma alosi, a wale whaalau loa ino ala na kampani ia tunu I whāfo, ia ua fo ia nai whaamanianga I ono manui ai, we o lo alala mpapa au I whāfo, whapena fo I ma Samoa, e ala le tunu yo pāleni nai ainga luas pultalanga ilunga, numera titi sal, maua whaamanianga I pei ona saunoa I ai, talenga ia multano, ia maletele lava fo I onisi o mea manaia, o le asaunoa lava ia I multano, au le anganga whaaloalo I whaafeiloa I lau whetalainga le ofo, ma lor soifua manuia, ma lo fo I folau, ma lo le tautua atunu, e mese fo I le tautua I le atua, e ala I le e kalesia o ala atua I le tapua inga lau whetalainga ma le tausi, ma lor soifua, Tai. tu au ma tau a inga le tai ma le wao fonti pa pe fo le tato moto le pale fulu wa sua ma le vai panua o mai tu langi ta ole masala o mua I tu au ma la tau ma lau ni usai lua ia pa pe fo le mo sa ia wa tu toma li fantoi po ia lava le la no tasi matamba no tele o sa fa nga ia mata mai lava ele sa matasa wa ia sei pa ia ele no le ala taua ele si upanua ma le mata panua ia o sa te tapu le la o se o tatu tunu ia fa matua le tu la inga sa le vin o na fa wina le tua ro la tu tau wasu wina li puwai o le ola e so se fata fa ita ulanga ele ngata I te tono Australia ma New Zealand aso se vaenga o le kilope ia ai mese si o tatu tunu o Samoa Talitonu wa leo wa ato usu le na loa ina wangase fule ai ola toa e lo na lofa ma lo na ngare lei e ve yelo leo e pai masui o tatu fulenga e a male tatu kompania le titi sa ma to te fataro vatuai e a ele nei te mo le fiafi e me se fa fonga anga se o tatu no malanga fa lo to de fo ma e nu Malo te lai mutalo le fa fonga foi le mamaro le tunu ia lo fatu lima por tunang masani ia la whaaloalo ia leo whaafonga atu pa o manava le Maota Samoa I so se mea mo mai ta whaatatanuanga ma roso I fua malangi ma ia ma lo ta wa ta I lo fionga ta pa pastina Toi fua maluia ia whamaru atu le whina le kaukamuko aku le kako telefoni ia alo whapenana e sau noma e whitalai nunga le ea ia o fta matu nei na matu tala noa I pisinisi ia wa o le tato te fala we lor titi sa a o isi foi pisinisi ia le talitonu le tunu le tonu o tonu o Samoa ia ai fianga lava loto ma le mafau ma o tato va noa ia e mesi foi pe ma losi mailo leo a ma losi mailo le rongo vinga o dei foi se o maliu ne vai aso por sa o lea pa sai to le fo ia e foi Stevie o mai tele o fa lava ia ma no si foi le leo ma nga fa lo e lo manuia me uma ia pe o le nei vai aso ia to tele o le po la to ia ai la so ta ia ia pe o lo mo lunga le lo fa malanga le leo le tua
ia me se foi le pe ngai ai pai asi na ti munga fo ia le pai unga ne vai aso le pai unga ne vai aso o fo i nei le fiafi ia o to e po ia wanga ia tau si o wanga o fa mianga ia mambo ia le soa vai to le po na ia soa vai ia pe a to ti munga ia e ngona fo i fia la ngona fo i fia e me se ale o piso le vai ia e maua ia soa vai ia fa so sto ai le mamalo le to no wala nga fa lo ma lo na ia o tato fili masani fo ia fia fa fonga to fo ia to tele o falo vai monga ia wa ma tato falo vai monga tau ta so fuanga ne vai ten ia fa tai to le fo ia o le lo fa le tua ele ia o tato falo vai monga ia mata mai la vai ia iso tato wa fianga mai lo li ia pia o nga wenga ka sia ia le tato nei no le Maota ia o le ngaluenga ia me se fo ia le hola le karisia ia ma le totele o le afioanga ia lo manuia me oma pe tolo mai ai tongo ia me se fo vai lele o lo ia fo ia nesio o tato atinai ia nga fo o atinai lava i manuia e o tato nu ia pa tolo mai lava i whangali ima ia ai me se fo ia tano mai mota ia ngaiala ia lo manuia me oma ia fa pena fo ia maiagi ia fa solo atu ia pia ma tana manono ia se anga i runga i vai lima mawala ia manu ko ia i kai ka patai mo goto mai si vai ngol vai mo ia mo tautu ia lo manuia me oma pa wal tu langa le ia pe fon mali sa nga ia ali tu lang fo ile ia la se to ko le mal fina lo le tua ia le fo le o na nafi ia le fo ina mo waile ia le tala ia wa le le testio o po io to ia o le no tua ia pe o le testio na va ia male ang palo alo manuia va nga uma ia va nga uma ile tulanga fo ile ia fiafi ma tuku ile fiafi al palvai monga tasti o tatu palo loa ia al palo de bella mo de bella ia mai se le ngate ile ia o na fo al palipopo ia o que la viste te o tasi na va o le sa ile al palipopo ia al paipenu ia o le paifala ia pie filta wanga to le fo ia uma ia lisiva amata tua ia stula pa solo tu taile tala fa tai pia ia kwe uta ia lin ia wal matu fale lo le victory e lo ngale ia o le tasi na va o si foi para lo to le fo ia amata ta pena ia la to fo ia le ngatele masi o ke saina ia maltulang fa pena o ta to wa ia se tu lo pa po ngane tu ia le la walo avale pa fonga re tu no ia bawale vai vele ia mesele palao vela ia tua ia la sta mana fa lo to le fo ia o de mede we nei o lo mai lo i koko a mutano ia o bana ia le pti a vinga de koko ia e fa isina maru ru fo ma to nei Australia ne vai tap ia ma nei le pe o le fa la do ma fita to fa lo ia pena ni pauna tato fa lo fa vai maunga nei tem ia ole itele ata to fa lo wa ma to ko ile i tato fa le ainga ia e me se fo ini so pisilis ia pe ole tulanga le na ia pe ia ona o falao vela o afia sai pa ita to pukalame ia pe ole tulanga le na e ole matua tele au ta to kole inga le nei ia mo fo ina faita wanga to le fo o fai ta wanga fo tele o ta to kole inga nei ia ole me mapu ia me se fo ile supo ia fa solo tu tai mata auto ia e fale royal seafood pa tele mai va pena ia o mea e pule alta ngata ia e pule asta fune lantu pilinga ia pe o le tulanga le leile na ia o lo manuia me uma ia malo por final ta to fale vai monga me se ia fale o loa ia na te famuna tu atu ia a fai elo ia ta to ka so ia fa tau tanga ta titi sao
ia to longa mai tātou fisa maranga whaaloalo. Ia, lera tōnu ana mafua ina ofisiri tātou whaloloa. Nongo winga maua mai mea ia tāte te tatano ai, ma maua i fwoi nā ia. Fwoi na tala i fwoi vaenga, fwoi na ne pia whape wa i tātou whaloloa ia, pia tūnanga nā te fia lava. Ia, o nā no mo mai ifso soani, ia, le mea sinin tā ua i whanongongo atu mutalo. O lo loa lava le whale vai maunga, tausi taung tāra soi fuanga, ia vai watu lava tātou i whaatau tātou whalolo. Te reo whai lai whapa uma ia o no tātou lava ma tangata no nofo i whale vai maunga. La se e atu tāpo kalame mutalo. Ia, ai nisi me te mana o whale uloa le la aru tāpo kalame. Mana tō la tātou whapenao ni whai tō le whoa. Alo whatu lawa e kele atu no o nisi o po kalame al tātou ofisa. Me se nei a pia ia. Na tō la su tono ia la o le whoa. Wale, whala uloa tātou kompania titi sao. Ai le latu la le matafisiri mua. Se e whamauti noma, pea man maro tātou ia Japani, ia por sao lea. Ia, o le tala fia nā tō le whoa. O ana nafi i le fia o ta longa le tātou matu Samoa ma le au Japani. Ia, wa matua le sa ta alo le au lea manu maa. Pio tamo eina i nei ma le au Japani le sa ta alo i nei. Ia, o nafi la le sa ta alo, ia o le tala fia. Ia, o ana po, ia o manu maa lo tātou au tele. Tātou au le matu Samoa i le au Japani. Ia, pa wale me tau popole ai, tō titi afa i nana o tō sifufa i le au Japani. Ia, wan turitua, ia al me tau, o le malo. O le malo. Ai mo moli ala ngang whaftai along whanau. Ia mesa sunga ia Christian Nelifano. Ia pe o tasi le tangata whamama awenga nei ma se kiki voi le whaletonu. Ia o toi wa ai o toi ta alo to ina teimi o le ta alo le awa le walapi. E o le. O ina le na pe foi o le kiki le po ala le botau le ise a ele. Yo. E pe o le fianga la le na whamalo si au. Ia i tātou au ana. Ia wai o le tāu o le waanga lea. Ia pi o le amata na pata alo i fili e tātou au tele to le poa. Fili e tātou au tele wa le vai aso nei. O le vai aso nei le aso tonai. Ia o tātou ta longa na ma le au manu si a fit. Ma tua la le upa ia ina ia tonga ia fit. Ia la apai poi talang na o aila amanu malo le asto na inei. Ia e alta tononga le au le na o le amanu malo ile. Ele Four Nations le fai te nei malanga whaaloalo. Ia wa fwere au lea tonga e tu sa pole al whale tonu e ka alu mo fiki maro ia fiki. A le aida, le wa malo fiti. Ia, o le malo fiti wa le sa fai titi. Ia, o le au vea tonga le matua le le ia. O te lofo, ele fai inga e tātou au o le Australia, le au le Australia. E le sa iai ia te o le vaenga te mele nei. O le tau whaile o whai au e pata alo uma Yesu. Ina ia fili ai po whele au le lei. Po whele au le lei. Ia mese tātou au e. O lewa ta alo iskala. Ia o lewa whato a maua lewa no e ta alo ai. Ia malanga whaloro. Mahalo lava. Me siri a lewa ta fia lava lewa whamaunian mahalo tātou au. Ia. Matau ni whore vai aso nena te atu ele i maua mai tātou resort finga lea. Yeah, but we never know po wa lucky never yaso mutano malava yaso. Patai to le po ia mo ma to so vai malu ko ngal po yo pa po nga su ta to no o le wa mo ta to shot ia ona le vai to na ele i mo wai ia pe o le tu langa le na ia o le ala wa ia ta to shot to le vai yaso po na ia ai o mai fo timo ta to ko la mele yo mal fa yo le vai yaso po linga mai e mana o mia se mai ale leila sa ia ona pantu a vili no lea ile tulanga fo ile mauti noa on tato ni poti la mo mai le a fo il tato south sol vayaso o to na yatu ia mon silfia e nisi fato a mau al tato a pokalame e ta on top up le lua suta la pe siliatu ile telefoni titi ta ia no winga top up mai nai Australia po New Zealand credit lua suta la pe siliatu ia no manu malo le tātou lima se lauta la Australia e wha pe na fo i New Zealand e wha fo i tai lima se lau. Le ngata i le fai po na lafo mai se le ni la tu pautupe
e lua suta la la fo mai tato at po tupe o le mai cash ia ma fai foi ona na va ai le al tato se ila o le awa mau mai tato so to vai aso o to na ia tu mo Australia ia o le fai longa pa punitini o Vanuatu ia matonga ai to tasi ia le suyo tu tato tunu mai Australia o le wa manu malo o le numero le nei wa fa manueina no no wingo top up na mai ia o le ono tasi fa valu fitu ono tasi lua iwa lima ono tasi fa valu fitu ono tasi lua iwa lima ia o le numero le na le sa top up mai esa tu telefoni titi sao ia mai Australia a le numero Samoa o le fitu lua fa lima ono tolu fitu lua fa lima ono tolu ia le lawa manu malo i le lima se lau tala Australia ia o le tasi le na o manu malo Australia tātou New Zealand ia o le Vanuatu o le Tonga ia ma le Fiti ia ma le to tasi o Samoa to le ho a o New Zealand la ele se top up o le tupe na lafo mai no inga le tupe na lafo mai le atu pau tupe o le suafa le ilunga tātou le poti le nau mai o Silvia Pritchett o le sui mamalu le o manu malo le la sa la fo mai lana se le li ile numera fitu walu tasi fitu walu tasi fitu ia o manu malo ile lima se lau tala New Zealand lima se lau tala New Zealand ia e to tasi New Zealand to tasi Australia al tala fia ele o misi atato ia tato se i leva yaso mo leva yaso ia tal pia le na toda forma na palo mano al se i la yaso nei le lafto a mai le yaso le fa motinota ya ia moni sa no anga to le fo pe le anga le na o le o mato watu le fo se i le ia ia a mai lo tato po kala me lo no winga o na nei ia o na mawai no le tato report le na po tato salt na ia mo le vai aso ia la paingo fia i poli pasolonga i le vai aso ma na palo al termine o lo numero tasi pe ai le sao al tato titi sao le muntalo ia moni le tsa no anga to le fo na te pa na tu lo malo tato tu to te le ani si wa ai mai ma so te mai tato pisa ia o le matu tu alalo le na ia matu foi se foi le manu tanga i le ngalu ese le matu fa alo foi inicio lo matu le au nanga nei ai na fa ai lo pe le manu le tu no ia o le titi sao le o uma fa ai le te veia inicio company mai fa ia o le internet pito i sao le sao moto le fu ia a papela e te fa maina ia o fautuanga ia tau no mo sa mo fa nga ta to internet le ye ia na tau fai ho le e te fa nga ina ia ona i no le na ia sa ta to internet le fa nga te le a mesa telefoni to le fo o tele ma to po o e ma to po fa po to le fo e le nga te fa malo ma ni so e mo le o na ai foi se vai ngo foi le wa e watu pe tau ye se fale to lili mai ton ta si lo to wa ele te mi mo pe ele po se va le fa fo nga le tu wa alu fa le ton ia po wa pe le pa wa pe o me ai tu to le fo ia na to no le afi ia o lai le po ina ia mau ai pe ia le ia foi ele te mi le so ta inga ia o le tu langa le na o le o mon ma wina ma pa ele survey inicio company mai ko e no me stasi al tato sao ma na fa lo to le fo ia ta se tu lo i ta fa la vilo po a mai tu langa o ia tato ko de masani fa mole multalo pa tai to le fo o le faltuanga al mamalo tato tu no ia i vai sta tasi ia o le manea o tau fai download le tato app le mai ti sao le mai ti sao app le na ia a fa pe fo lo ia se app pe na fa nga ina le fa pe tu tasi lo tolu fa pe fai ia ona e fi ia le te lo tato ia le nai lunga
ia mafai po o le credit e le ala vaenga e fifanga ia pia fautuanga le nal tau pai e download le tatu mo o le app na ia o le fo e mauai pe fia lau credit na toi ia fai lau plan po o le data e fai ko na ilo pe toi fia ia le data le nai toi tono la account ia e pia tulanga le leile na le fa nga ina la tatu app le na ia o ni tio nai el mato pai pando nai lunga ia e pai na fili ai pa tai tai ia le mato pai pando sulu di matala ia e mau ai sulu lua ia tika pai sulu lua tika pai ia ele nga tai le e mau ai le ia misio teira fa ngai no apps ia a ole vili fua e pai ona e vili fua e liste telefoni ti sao ia e tai mo le vai so Atua o lo ia ko lai lunga te mile nei ia martulanga fo ile fa yona vili fu atu pako 2 minute luas minute e vili fu al international court lo no winga vili atu ia ta to Australia New Zealand ia piona tulanga le leile na ana usuli matala e tasi le plan ia ai tele malano no i famia ia pia me voi tasi se uma ia ai tele fa mianga mo ai to le fo ia tasi na va na to ai te vili fua pa nga fua lau data pa lau internet e to e vili ai lau ainga le Australia po a mai luas 1 minute ia ana suli matala ala vai aso to le fo ia lo na ala vai aso ia o matuati le sefe ia mo so ade malo le tu malanga fa lo Idan me leo masanyan tata no foi no mato foi na temi otea. E uma non fa nga fena le ia lo telefone ia te pelo teida te pelo awangi i alwa i pia dai de walanga mato nei. E lis pe mato nei pe fa solo ako ia ata to Samoa ia pe te pe por sa ole mutar. Ia, ole tūlanga ia o te mili nei wai a mata losu limana. Tono inga wola whaasora atoa. Wola whaasora atoa, ia leila. Ole fitu aso ala na. Pa wala tūlanga foi lea, pea whape te manatu e awane i uma i fo tolu aso. Uma. E nisi o mantu foi. Nisi o le tunu una so te mai. E le matu vauta le nawa ia i whanga solo e nisi le matu team le tu o le Sky TV. E avela le wauta le mo le internet na o se lauta la. I sign up na le plan. Ai se lau luas furu kika pai. E na umaaso e tolu. Umaaso e tolu ke lima ia. Ai really mai ia te whamaso. Pai i asi na sao. Pat o le tasina wauta le wa maua e matu. E whaonga ia. I o aso ia ai mata le ata se vane whaonga le tunu. E alo ke tau na mau ho le ata e tau le sikmo. Ole anta le wa fiu le tangata le mata te le ata fa ngai na Facebook o YouTube mai si vai. Ia mavili ai fa. Ia na moni maula fa mai le ala o fa mauti noi. E le o se tale va ne ai fa fonga ngale tuno. Le ia o sa ala ta to internet. Ia fa tu le ia le na. Ole na tonu ole e tua ia o le voucher le na e watu le na o se lauta la I sign up le tato office ia na ame lo la ia tu ia na mo boli me ala nga faftai fo ia nisio o le malo le tunu fatu ai lo ia fa penale le o langa lo tanto ia fatu atenton to mai no wa pa malanga fa lo ia wale le ta se tu tato finale tato Sky TV fa mon pa tai to le fo ia pe ole nga ton wa le o timil nei o tato la kapi mo le fa ngai o tato Sky TV mo ia ona na fia sa fa fo ia ma tu ta longa al ma tu wa a sa i tato polisi vai monga ia le pola mo ma ia nisio ta si el ma nei o tato polisi vai monga ia ma tato ko le sa fa sia ole tulanga la na e fai ata longa fa longa tisi e fa meso pia mo wa se so ani e mata ila ta longa Japan Japan ma Samoa ia le sa tato Sky TV na fito le fo ia va aila le pisi solo e tau so TV
ia ma tau whaelelei tātou Sky TV ia pia la ngā fia rea whai o la kapi tātou le la whasolo tā longa ia wala laka mai po ia le ipo la lang ia tā longa soka po anta mai tā ina iai ia ai mai se tātou tā longa liti to le fo na ia o te loa se uma ia ai tu foi ana nei le ta alo ke no rifi le na ia ma na ia vole ta alo to su to Samoa ia me tu uma to Samoa mai si alo le tu no es el mana ia so le ta to ta lo le liki ia me tu foi tu langa o me lo tupu ia tu no mama le ta o Sky TV o le ta o Sky TV ia po fiale e vaenga iai po wati munga e manino ala wai a wai ti tanto vaenga po le alu no mawai mat patanga ni sai ia wa ese le fa ngai na o disilan TV nai e o tu lo la scorta ngata ine le fulo ia o le lope pati te ato na o le lope pati ia nga pa yalo ka e kale lo se pe o scope e ave nga larga ko Sky TV to le po ele mo se me fa pena pe matangi pe timu e te pati to no al termina sco ai e apelo tu langa na ai oris si foi vai e ma foi fa lua o pusa ma vo ele me lento pu nei vai aso lento nei o mai nei ta mai o malo lo me la o ia ma tau fa se vai me pa fo ale tu o tau fa lo i mo to le fo ia fa mai tama i le la kapi fa mai tina se kila wata filipino ia fa mai tama se kila ta kom ia o tau fa nei po ai matama ia ai me fa na fa le pusa ai kasi el satellite ia na le valu su iva tala o le fa pifo a fa pela uma fa pifo na fa tau me se pusa fa ko ia ona mata le pe tolu TV tolu fale ia mata le o tamai lana la kapi mata tinai lana ata ia o le ata o kuka ia mata mai ti ia fo inisio ile ata komi ma ata tamai ia uma fo fia tanga ta uma fia ai ia o tau fo yalu ana o valu sulu ia tala malanga falo to le fo yo sa fa ia le tangata i tunga longa pusa mata TV ia ma no ia na wai to le ta uale na ia na awale fa lave o tamaiti ia tama ia o fo le fa lave ia tinaya ia tama ia wa ia la fo mata tamaiti ia o le me mo le mena ia ala mata tu ia tama ia fa pela la ele man Samoa ia ala vinga tu tamaiti ia matina e te ia nei tamaiti e wa o fa isa mai tama ia le mena o fa lave pe apa ia inga le man ia te fa pela ka po inga ia ateni mata ai la tu pusa pe kolu TV tono fa ia ala kolu wa pusa fa ia nei al ta o to le fo ia o to le tini ia lo la fia ba nga go fa ta si mala fa lo yo te peida lisi ya tinana masentama ia wan makamaka le final le tamale lo matua wa ama ia ai la wa fa le tonu finga le wa vai tu lo matua wa ku no kam kima ia TV ia la pe wa pa u le polo wa out le polo finga e ka fa ia ko silo ma ku adi di mo tam titi pala vale le tina no vinga e tau ana fa se pusa ia ka mai pusa finga e ado tam titi em tamata na TV e wa amata o menai mo wa tapu inga ro te mine ia mutar finga ta yo mo ta finga ta lava ia ma ne ta se tu ta GPS pa taito le fo ia o le vara le o le mata winda o le tulanga tatu GPS wa to tele al malo le tunu so te mai wala tu io ina tulanga le mo tau le inta tu ta vale vento spe ato tele le malo le tunu ta malanga mai o le fautuanga foi le ia al patau sta val ko tu nei ia o na tu lo le tatu GPS le nai ai le pusa la ITP ia pena lo po fermelo anga ia alo ia po tatu cameras
tātou canvas i leua iai. O nisi koe o company leo so tai mai. Mo ki liva po i se tu lo whapanga le tunu. I whale o loa. Amalanga le va. Tōna o loa wa lātou taitunu ina. Sai ai ti vai te sui alai. Na ole minoi o le loli le mele i do atu. A o me o lo ave sea mai le loli. Ma le me lo ai le loli. A tōna poa. Mea lafa to atali tonu ia company. Mo le maa nega le iai o le camera. O le camera e loa le polling o le ave loli. O le na aveina le loli, ia maleo lo lumo le loli, ia malmeo lo anga, ia le lot, e o fo lai tu o le mele tu, ia e fai fa pinto ina, ia se kempa amnamia. E lo ai po firme ia wanga, ia i tu le lot. O le tūlanga, o le anga vanga lea. Ia a fo ia anga mo nai tusinis, fo ia, me se fo ia tātu sanaka. E lo ai foi le saunga le mu o tangata lo tono tavan. Ia la ngala na tatu kemos o le foi na mata o tu vai so tona. E foi na para vela tau tavale to le fo. E a pe o tu langa le se ma na yo tatu kemos na ye. E te lo ai po le a tonu alimento. Ia a tatu te vai te lai. E foi ana i lopo filmero anga iai. Ia e mesel te mi foi le fa mandatu mai a o Tauna service lau ta'avale. Tauna service lau ta'avale. Wale au ta'avale tātou Samoa to le fua. E a te longa wape te vane whawhonga le tunu wale ola. Wato a lo vole ia wa mo lo le lima tapari of tauna ave whai. Ia e matu o ta'avale e tau hoin whai masiaki. Malanga whaaloaru. Malo. Ia, ta se atu tātou atu pautupe. Pautaito le foa, ia peo tanto o tupe, tasi le vaenga o leo nga tasi pea mal tātou pomosi. Tātou pomosi le whātou lo teime nei e topa ap le luas futa la, e lafo mai le luas futa la i le atu tupe o le telefoni titi sao. E mwhai o na whātou ava peo lei nisi o lo ainga i nei, whautua ia i whaina restara i lunga online tātou atu tupe, ia poleanga i foi tātou ofisa maso waiti, ia ona whaongalo le restara aila o atu tupe o telefoni titi sao, ia foi tuian te leni. O le tāu o le vaanga le tole foa e ele te me tāpuni al te lo tupe le wha po tolu. Ia tātou ofisa titi sao, e whaian tala lau tupe awa le lima, ia ale lei foi o mawato le avano, ia este ingu awa tu la lima. O le tūlanga le lei whaina tongi el cash power, foi na tu ele no pifala o matua e foi na la foi le tupe e aí le foi le posta le tangata i longa o pena tu fai langi e a Samoa nei to le fo a tau sai lia o lana atu pau tupe na le loa i longa le pasi e po ta vale e loa la i si le pia le tunu upea e ia nisi o vanga ia fai ona fa la u loa i tangata ia tu mea wale ni loa. O le ala no ai o lofa i tangata le fai mai lofa e se to fa fo ia tu se le ni ona o se mo e se fu fuanga tau de ainga ia me ia ka che longa ia no ma fo fa le tato po kala me la to le fo o tele loa po le a tanga pia o pu foi o le loa tanga tau tai foi longo le vasa ta mo tu mo taula e papena uma turanga le ale lola wat po tupe ala tu torno le tupe o fala ve lave po se tupe ala ainga e ai mai se tupe tele o te le loa po le ale fo le na va ai te fiu vo esa il to da po a sa ili na o se angelu e foi ele tala vo le ali sui fiau e o le lua angelu o pai pai ma le angelu o fu ena e o le lola po le ale te o wa angelu lu di le sakelo e ala nga se angelu o pai pai mau lau at po tupe na se foi pa po ia ma to uma se le ton e o fo tuanga le mo tanto no ma ne yo tu o le le ni tono tanto o po tupe ale lo lau telefoni e foi to mo le seu telefoni e ai to tala ila se le ma ne ya le to firme ke anga ye wa ye fa lo e ma fai ona tutongi tato o tupe ia u patau ia ale tau fai are se mai le telo se leni le loto le fo
ia ua pe mai ai se o le tele whaamai temi nei a tasi nei whaamai a o na tūlanga wale i loa tele ai sau popole e al popole ma le afu marulu ia e te fio e whaamoe vane le afio pa i o le whaafonga ngā tunu e te fio e moe tele me moe e maranga ka whaaluaro ia kamalanga pe finale ke a lewa e miki e miki le fa pela ia le ia karusia o le miki me ele se me mo ia ke ala mai dei o le me mo i lava ia ta se tu lo multalo le tato fai lo mai tato fa lo ia me se foi oi fa le olo airport ia me melo i tato palasa ia pia fa more fa taito le fo ia o le tato ofisa ia o le fo mata wino to telo malo le tunu ua to itali mai Samoa ne ko sa malanga to e so ngal wa fa le teimi ia me se foi ni se lo to malanga mai ia e se mai le malo so tato no ole tulanga lo iai a tato fa le olo e fa le olo ai tau mai fa le olo le tu tau ti to luma na e tato official ti sao e fa ngai na e fa tau so sim card fa tau so sim card pe fo yo le sao no le fio ngai a to le fo e a o tato o nanga le internet ti to no me tasi de ma sao mo e a le mana ia lo wanga ia fa pe o sao le internet na te sao ma o New Zealand ma Australia e ana e a fe lo le tato official a fe lo tato official na luma e foi nga e tu o se sim card e o ting telefone e ai e tala la o telefone le ting telefone le network le fa na e fa nga ina tato sim card le nei e o na fo e foi fata o se telefone fo ia pe a manatu e le o ye le o fa nga ina le telefone le te malanga mai oi o lo ye tato official i vai tele ia vai mea ia me se fo marketi ia pe o tato official Atua le plaza i Savalalo ia mo se vai o ia tato ofisa le marketi sa le longa a mai se tato ofisa utule na ele falo Frankie pasa nga i male marketi ia foi ona e ate iai also se tenia te malanga mai longa le wala o le ia se sign ko le tato wa company o titi sa po lai vali ele titi sa o longa ia e mo foi ona e ate o na le o tele ai le au nanga e foi nisso vai na foi na tala ilo se le e ai top up foi lo quid ai top up foi lo quid e a le tele io le so swani vili tasi lo tolu pe am now miss so swani vili fua a pa pelete vili mai atu no ma vili le ono valu lima fitu loa ia ma oi fa ia mo nisi vai nga fia manino ai ia a pe o tawo le na mo tatu fa lo maranga fa lo telefone Malo, ya, ta atu lo e kamala le se lo fia ai lava hotel. Ya, fa mole multado pulatu langa wai. Pa tai a telefone, ya o tatu lava hotel o le ai matawa tele wai aso e lo misia e malo le tunu. Ya me se tatu fia nai tele fa ya stopi e foi si vai aso e fa sala o matu steak nai e poi ona fai le asto nai to le fo le foi na moni mawina le asto na le asto na file lava o tau o le tulanga foi le o le tapo inga le mansa mo o to tele o mamalo le tunu pe wa nga ile lava o tau poi o tau mo fio o happy day e mo tfai ngoi o le happy day o happy hour sa wa tai out tau de po ia ai so tele la mamalo le tunu le sa ia o misi sa ta alo le o le mansa mo ia mai sa ta alo ia so ia malango lango e o mala lavo ta po ia ta no al mo ta mo ma Japan ana ia a wale ngata le o tele a wa ngui ta longa a New Zealand Australia ma Amerika ia pio o le lavo ta pio se va ngai te mafuta il to tele ta ma o le tūlanga le leilei ai a e sa vali atu na oe tu sa pena oe lau tafaunga e te vai atu lau fonga fia pai o lau pai ngarua ia o e whai ngō fia o le set up lai ai e le oe le ai watu na oe na wape oe so ia e le mana i lau sau i e le nia uo ia o e se ke e uo atanga tauma ia whai whai lau le lei o le maua lunga tātu au nanga nei ia i le au kuka e mai tūlanga le au nanga ia afe foi ai vai matou steak le na ai o le pizza ia ale man nei foi o fai
ia mai tau o fio tātou potu. Ia e aku te malo lo ai lea vai aso, ma le vai aso. Ia pio talu fia na mo lava o tau. Nga whaamalo. Malo, ia te leo tau nu mai whai unga tāpo kalame, whamawina i le whaftai, whai ili leo tole fua, whai mafonga tau mori fo, ia te mai tai Maota, sunga ia inu, ia me se fo i pā anga masani, ia tātou Maota Samoa Viiga le Atua, ma e umalo whapenana a wai mai, tufi ia whapenana tu whaatu ia, pe alo whatiti sao, pe na e sau noai, me whetarai multalo, e mole atuale maka anganga whaftai te le lava, Whaftai lava i tūlanga lo e tau tuaisho tātou atunu e ara nei company. Ia me se foi tūlanga lo e ngalue e foi tutonu lava i loto i whale o se atou lava whale vai maunga i tōna e kāresia. Tūlanga mautofi e foi lo ftalenga multalo. Ai me se foi ale tō tō ia lo e whangaina foi a wā foi tū tō tō wā ia ainga. Wā ainga me se foi le tātou atunu pe ia na moli mawina te leo temi. Ia e whamanuia lava le atua ia te oi i tāleni e watu ia te oi. Tasi lua ia wape wa lima ono tāleni lewa iai ia le ngata foi lea ia o le whaamtaleina foi o le tātou titi sao ia tāleni siri lea le tātou te mafutai lo wha mala malai maina sao wala ia mala mana mai foi le mamara le tunu pēr tu vai atu foi o i Samoa ia alo whangia le atua ia tarumanga foi o le veas fou papenana ia i pēno na alo whamanonanga le whamanuia foi le tausi mano whaalo ia me se foi ia nei po ia tornia va no fa penao nei fitalai fa ma vai mai ele malu le tunu ia ma mol me fio ro fa anga de fa le vai mau ro fa no wat ia ma lole sai manato le wa pa usa una ngai la usión ta pa patina la usión to le fo dai da e ko le tunu ma tu le to ala mausa ma tu from talanga la ta si lu sta va ne fa funga tu ta tunu la nganga ko le tasi ma tu ia mo mole ko le nganga fa tai la mole ko le nganga fa tai pa ia si ta tunu e pa ia ia sin sina i tamam tina ma tua ia me te foi le pa ia le foi nga ruenga le tua o na le tua lo pa le malu so sfata pa te langa ia ma le lo o Samoa lo no piai ma so ili sa ili manu ia me foi ni so sa ili mutangi malanga toi foi ia tu no mamau ia e ni se vai nga ia awale tau tuaina si o tatu tunu ia le ngata i Samoa nei e maltapo inga no mai tarisia mo le tore nga fa tai fa nga ina o tatu wa unanga tau ia e le aso ma le vai aso na matu to fa manatu o tatu ko mo le fa nga solo teni nei top up le luas futa la e le telefoni titi sao credit ia po le lafo mai fo le luas futa la e atko tupe ia ona nga valo le tatu sei e fa tai lima se lau tala Australia e manu maro ele senda no ingo tatu ia ina Australia pa pena fo e fa ilonga tai lima se lau tala New Zealand ia manu malo e fo tatu i New Zealand ia fa tai le maleleo ia lo manuia fo i mole fo ia lo faanga ia si tatu fa le vai monga ia po ina tala tu le tenu sola ia e talo ko ile tua ia ona le usunga fono se tas foi o toto au ole no mali tu malo te nga ta mapua ia ona le vanga ia le tua ia au tai au foi ia ole aso mun mule to sa uninga ole afionga ia tuala salati telo vai ulu ia nei vai vase ia katoliko le sa fai nei lon permission ia le katoliko i vai stai ia fa mai se le tua i pa ia ainga ia me se foi ainga fa no ia ole tala fi fo nei aso fla unha inga mato tanga luenga mato fai lotu ai masunga te ngai ia a pole tua tapu manaia ole tarisia i peni eli fon ko fa lau niu ia lena la le mato pela unha inga mai le la alfanga o a po lupe pa lele a wala chavai ia lon fa tua mai fa ale polo ia le sa mātou mafuta ni ia so mātou whanongolongo a male toa male fifia ia ada ngā fifia male ngā whaftai ia le tātou tau nusi ui to le foa talo na vai le tua maua lua marosi lua vaste lua male whionga tau sala ia whaifo male mai langi ma uina pēr whafulo senga ula le tau wha mai le tua longolong pui ali el mamalo le tunu ia e tātou tātou soi fual vai aso fau le ola male marosi
tātou toi whtāpai ai le lunga lea manuia tele tātou pūlenga ma kampania titi sao nei te mre whiawhi whāsoi kua ia. Soi fuaia mutalo, tai dafa. Soi fuaia mutalo. Toi tasiri minute o na tare o lei tūlai vālui sini au se tālia. Tātou po karame nā matiti se almalosi te whetalenga ia mutalo. Mori wha mālo ma wha aftaitele mo i latou o manawa. O e olo langolango ina tātou titi se almalosi. E ala lea i le tului o pāleni o na ia inga i numera titi se ia a whai fo i wale ma waselaki neiva iaso. Ia awa lava ne ingalo la ungat maloa. Ia whamanuia le atua mo o tau uma. Ia o lau fo i nafsa soani na ia inga i Samoa. E ala le tului atu na i o latou pāleni. Tului o pāleni titi se ali Samoa. O lau fo i nā langolango mai po kalame na maut Samoa vi inga o le atua. Paulea o tatou langolango malosi me tau seleni. Ia o leo o lo tatou o ngā ruru e ai nei. Ia ai Mike mai se pese nai mo le atua ia lo whaanga mo le whetalainga ia mo tano tau si male ai ngali. Ia ai mai se o langolango malawa titi sao.
Whaminu te ua te ai nei le tu lai walu I sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au whaipese katoliko. Mai tau fusi pe ono tau sila, mai vai usu pe ono tau sila mai moa mai ai. O mai tatou woi le whale o le ali. Le lei lava le urufale le whale o le ali. Ai leanga le anu le whale o si ali. Taluai le wa mafuta mai tatou hero I lungo le tatou porkalame. Le nganga whaaloalo I whaafeiloa I fo I la wafionga. Le ali whaipule o le tu malo whaleata numera tolu. Ia, na ufitalainga le ala le pule. Rimoni aiafi. Ia o le hero fo il porkalame ma o Samoa Viiga o le atua. Malo le soifua manuia, malo le fo lau. Malo fo I le tautua atunu I la ufionga le hero. Ia, tātou tau whai whamaroro nei tūla fiafi o le sapati. Ia, maroro soifua maua. A ofurolo lai lolua pea nā ia o mutua ese hoi o whalongona le fiafi. Ia, a matarele le fiafi. Ia, e le aia se ngā mare. Maroro malangi mama. Ia, tātou tau whai whamalo I le alofa ma le angalele o le atua. O a tātou toi wheroa I tātou pokalame māsani. Ia a o le o te ata I la o fionga le I whaipule. Wa o mai nei Australia le o lo si ufafonga I le langi ina o le pesa o le au te Samoa. Au le tulanga na pina lea ainu. Ia patipati mai tātou mapana. Patipati mai tātou. Teimi lava e fia mai tātou hero nunga pokalame. Ia o le whailonga na tātou whaaloalo tātou hero. Ia marore tau. Tele mea o whina le wa mato fia neva yaso. A wasiri na mato fia. Wa maua mali poti mai Samoa. Sa e usua se pese an au te Samoa. E wa lofa tu e pa anga le Maota Samoa Viiga o le Paftai alma natu mai lo fionga hero. Ia sa matua e whatawhao se uso hoi. Oso matua lea mai na I Perth. Ia se uso matawheo o Tanielu. Ia lea I nei sa tau asi sio tamā. Ia matou tawhao ia. Ia matua hoi pole e whatawhao I tai. Lango le ala ia no langa te whao fia. Ia ulakula kai ia mkoa langa. Oan whai pule whakanga pese kai ia pia atoa sus whakalapa. E whasa whai pule uma whasanga o le ala e whakanga. Langa e le leo. Maftai sa wheroi whamanisi o le tātou maftanga mai Australia. Nai tina ngawangi whatalo whane. Ia, maftai ia e lātou ma. Ia lātou visam whiloa I lea pō. O ia te lo aile. Ia ngā te lo le tātou porkalama le whatinoi. Ia me se lava o rua ma le tamu whainga le tātou pohoi pito la au. Ma tui whaftai ma whamalo. Ia lātou whaina whiloa I lea fia ma le tele a mea. Oi nei o tātou whiloa I eimwa la mai tangata. O kai loa o kāka le tātou porkalama. Ia, na ngona ale ngā fia ma le ngā mita. O le meta au o le amana ia. Le amana ia o le tātou fui sao ma le. Ngā lua ngai mese I lātou ia malanga mai Samoa. Wai, e ser whaingo fia on talitonu o I lātou ia o mai nei tātou whasoa ia whai. I le taimi o mai Samoa ma lātou tilo. O I nā la lātou te iloa ai. Whetu nai o lātou whanongona ma le lātou I mea ia tātou whasoa ai. Ma mau e lātou tātou nunga. Ioi. Ma le whamao ninga o tala ia ma mea tātou whasoa ai mtala no ai. E o tūlanga le leilea. I leo mai wa ai le tūlanga maurunga o CTL tātou atunu I tele o tausanga. Ia le ngata lai lea. A o tau la le tau so whanga lo i ni. Ioi. Wai o se uso lea. Sa ma leo vidi mai e nele il matotona. Ai sa un whaka minka ko whanko kola se lua. Ioi. O wha masoli. O le kau leo I e ko kola I. E fia. Ma e varuka la lima sfuru fango kas. Ioi. E waka kongo la ye, kuma sole. A ko lo su kala ko mai suinga ko kala. Ya, ioi. A ko ya, o lo langa lo ima ko ni. Ioi.
E se rale pisa mai fafu. Ai se o mai nei se tato mafuta. Ia maka ma le tūlanga iai. Awa le tūlanga lava i le atu nu umale. Ia o tama le leia mea ele o watina ele le in fatino ma tūlanga o iai le. Ia fale o awala ta vale o me uma lava telefoni o me fa pene so ta inga. Ele se no fale ton. O me la le ufta ia ni mta to ne lu ta tele le wene. Ia o le tūlanga ele tau o ta tele so ifo. Ia pa fu e tupe maua nei tangata ma tongi au masani ai. Ma lia lava. Ia al tūlanga i e whaftai. Ia o tātou toi au real neiva fu le lopu malanga leo le tua o le me tau lea. O wawa ia tu lo maurunga la ina masina ia te o lua sa se lua. Ia lua la le mai ma lua lau fonga fia mai. Ia ma lua la ei. Ia oi. Ei whapea tangata. O lele le teimi o tātou ola i e tena. Se malo hiro mo kwa ele anga kele. Ia e mamori fa malo man fa aftai ile tato lango malo si mai Alaska ia seu malo feretifunga. Ia ole pere mai Alaska ia seu malo feretifunga. Ia ole wa fa amana ia tidi fo ia le fionga ile tapa fa sina ia malo fo tangata ia wata to ina le tunui. Ia sasa le ala wa fai le la ele mai Alaska ia matoningo le sa ia le ngata na ia la le final le la ile asolua ma la solulu ma la sotofi ma la stona la na mai Hawaii fa pena foi ma New Zealand ia tuala Maria Playclock ia ole au sapalai uma mai na le anga le ina le atua la ila tuala la ila tuala e fina le mai le te lotu wai e vai kaunga i se la i whapito te lotu wai ia sau noa o Fiona Hero e se o tūlanga le whaftai via le tuai e tele o ila tuanga le mai a wala sesi e mo i lava ua hasa ua e tūlanga o tūlai mai whainga malo a ese leo ngā. Taina. O au whananau mai ai, matulai mai ai la tau. E alofa mo i a Samoa ma le tunu. Maria na. O au talitono nei mawhtanga o tatou whawaina mo. Nei vai tau. Ia. Mo i a mawhua mai o le whenga malo. Ia matulanga o iai porkiki. Ia ai o se tūlanga o talitono. O lewan tape nei na le atua i tatou uma. E nei vai tau. E tūlai mai. Ia. Awa foi ni fina o tule mai wasa mo. O tulanga fia le ai. Ia le ni vai tau oi. E le mo se fa vai na fa malo si amale. Los tele fia va vai atu. Ia e tele le o nga ia le tatu sa mo ngalu ngalo tatu ngalu ai. Ia awaso tatu otuno. Ma dia na. Bo ide pe yo de tulanga na pe de we fetalai a hero ia whaafonga le maru le tunu, ia le ngangana na whamaupopo nepo kalame i lalo tamā matina mātua. Ia ainu na mafuta ainu ia e alu lava awai mafutanga tamā matina mātua. Ia na saurole ainu tatai atoi mao kene kai au makua. Ia na waru le na wamata te anu e pu e video tangata mātua. Ia wau la toa ia mau i ka lesi ia mau vea ia mwhaina aunga i tono le. Fina le i tamama tina. Lea lana whaavae, noa le pokalame rea. Ia whaavae mo nei tangata matua. Ia e whaavae lava lai nunga le tato nunga fuina le wha community. Ia aua te alu wau tō tele o pokalame ia whai tangata i nei. A mātou i nei a whina lau Fiona Hero. Pi e o apalai mai a tupe mani mālo. Eu apalai mai tupe mani mālo, ia whai ai, ia pasi, ia totongi ai ni mea whina le awe tangata mātua. An Maota Samoa vinga le atua, le whina le se tatanunga fwoi e tamaita i Maota ia inu. E le ai, wha ngā tātou tupe. Ia e te le atu te tātou wā ia, i whina. Mea whina nā e le ma whai anta o fia se sirpoka la mea ta māmati nā mātua. Nanga lai wha ngā mātou tupe.
Ele ai ma se tupe fa pe o mai se mea fui na le mai fea ma fea. E fa nga la ma tupe mo e tole fo. Ma tupe mo e nu. Ma tupe mo e tangata e fia lango lango le. Ma lie la Le tato maftanga. Le ala foi na wa fi welia le king pelo. Tau fai an kau fa fefe fa mai o le amoria ai ma moria. Ia ele ai. Ele o tu lava le moto Samoa vi ngole tua. I sesi amea o le tu lava inungo tangata matua. Ia malato whanau. Ma tō te leo tangata matua na wa whingana hero. E whiso tai mai la tō e mai mea lofa e ala i lato matua. Ioe. Ia o lato ngalwenga le whai. Ia a whai atole le tina. Alwe ave le mele leo te whanongo le ta whisosoani mo whamisinonga le. Al vaen whau whai. Ia na sauro leo le atali i vidi mai a tia utua. Ia le whai mai sio kama. Ia mea lofa le atole fua. Ia vai le iai. Wawoli taia i tangata matua. O lea nganga le iai. Fia maua ni toa e taua lea. Ia, lea laua filifilia ai laua fionga le hero. Ia ma le fionga le taitai siri. Ia, le mea fui na e manuia i tau mawhainga ume te whaia. Langa o tapua inga ta maam tina matua. Ia, le tana atu na wa e taua. Fui le tu langa hero. Ea, taftai ia. Ea, ka tātou nofo mtu e te paitua. E se le maali o leo langa ni. O te lea mea tātou te whaia. Tātou te lea mawhauwhauina. Se mea fo leo le atupu lumana. E uma ne wo mai le so. Malau to e wa aitua le savalinga e o fo ia te urua. O mea o levan tā pena mai le atua. Mea uma ne. Lie lava. Le se mea tuku fua. E sa o le tala hoi le. There are no accidents in the Lord. Ele ni me fa fose ile tua. Ma lia la. O me uma ta pena mai la matanga tātou te le tilo. Tātou te tuvesili. Tātou te le mautino fo. E ta pena ile tua awala o me uma lava. Awai o me moni. Ele ma sesi na ma fawina e tupu mene ya Samoa. Ma lia. Ele mana to oil pa le parlement ele no vai tu ne. Tu te se la iva su fitu pasende sui o le pipi. Moi de. Ele lá se mahu fongo se faina. Peta yani. Na le tua se le fia me uma. Le ala foi la le mo elo tele male file mo lo to ma sitoina patato. E no tupu ne mea. E ele mafuanga. Ma dia. E ele fe au. Mai le tua to ta pena me uma wale fasu tausa. Ma dia. Wale tupu termine. E to tupu e lumanai. Bo e to tupu. Ai fa tai o le tupu nei taimi o le ye tangata o le ye na ye le amata. Mai ele amata le tuto tasa mo la matua ye le to nei to ina malisi va. Mata to. E to fausia ina. To fatu langa le sa mo mo le si fasu to sa ma lu mat. Ma dia. Ole tu langa le au enta to fi fa tai ele tu te le taimi. Po le foi la le tele o fa ta ma lu tau ye vai mai. Ole uma to fa ali uma mai le tu le to me uma. E sa o a mai le amatanga. Ma dia la. Mai po lea whulwhaita, e tātou te loa. E le lei ali unga. Langa e o mea o mai fua e le loto le tangata. Ma dia la. E te sila mai le tua. Pe moni le mele i tātou loto. Pe moni. Ai, e le mele tātou no ne pokalami le a tātou. E ma alia ia. Mai ia so ia lo te loa. O le o pito sili anu wha pele e tangata matua. O langa i lo. Boi de. E nei Samoa, aso ia le talenti i le TV ma tulanga wa pena. E te lo langa o au tausi matua. E o ele so la vola e lo tama lo so fo peso tama o la iva sulta usanga lo le uso so tina o iva lo usanga. Masan. O ia la tala. Montua le lo nisi la tala no le tio la so la to parsi. Ma di. E fa longo e fi fa longo e men tupu ile. E tua nai i lato taimi o musika o tala e o hoila le taimi nei. O le mela le tato prokalama le ye o lewa o swil technology. O leo tato o lunga o tupenga whailangi ma prokalama e tato. Le tato wa vai nei o le mela le sa ye le amataka. Pena tato tano pea. Ona pesa mo muona na wha o ngā tele le si vaenga i a prokalama nei. E watu ele whiau. Le whiau tau whasese. Ia me ka pelo me uma ina watu mo tau faleanga
Ia, o le tūtanga la lea nei ai. E tele ana i si tele ana i o tātou tū. Ama tangata o si o tātou atunu. Na se ti ai. Mo e de. Se ti ai. Wa fo ia fo ia la maritai. Ao le tio. Le auri le tio. To e po le tio. O ta la ietas. E ke mo angir po. Ua makua ngo fo ungo i rou. Ma fo fau. Mo i E tala le. ia. Se ia vatu i nei. Ioi. Ia, o le tūlanga la lea. E la hona ele whakatai tele ia tio rua. Me hoi le fa maro se toi ma o mal toi na manisio sui fai pula le chapipi. Me le tau toi ang tata toi fa tala no am tau punei. Boy de. Na le fa long fa fo mal tata tu no mai e a hoi. O se fata mala po se le fa tino ino le o nanga ma to o fai pula ma tanga tole. O so fai pula le tunu. Tai o le tunu. Ai tata tu fa o le si tu la o le pu se ma tau fa le ang. Ai le sta la tatu e fai. Ma die lava. O tatu ala lofa ia Samoa mo tatu tangata. Le tatu tam fai au tatu te tu gavanoa. Ia fai le tatu tiuti. Fai le tatu tiuti. Ia awa le tatu tunu mo tatu tangata. Awa e mo I lava nei o tatu tangata. Ua e te le tua ia. O te le tua ina. A o tangata ia nei. Le au fai pule ia nei. Ma lau fai news, fai tala ia, ma tua tala se I fafu. Ia o tangata ia o le tua ia meni. Le ala la le la ngona fa ta u te ia matou tato por kalama. Tato tal no ia wi foi na fai la to por kalama. Ia ai o matua tu lolo mo lava por kalama. Maota sa. Maota vi. Sa no foi no. Sa bo vi ngole. Tua. Ia. Sa no la fi. Na malo al me mo. Yo, sa no la fi ngale hero. Ia ole mai tau na fina le a mau mai u I le fatu la nganga o le tamu whainga o le fatu la nganga o le tātou mai. Pe whawhewhea na tātou fōi ta māma tina mātua e wha malama lama o na wapi sia umai I whamatalanga laia lena e saunoai nei. Ia e le whainga o whie tasi lewa le awala na mai o le pipi le atua. Ia pipi le atua. Ia, o ngana o le atua lava I aina nana mana. E mawhai ai o na kafi e se lea o pongisā le na wha o ngāra wanga lea. Wha pongisā ai e ta māma tina mātua. Lea nana o whaitino ta mai se veilai titi lava. Ta waru whina le whatatanoa ia tangata mātua. Sa o vili ai, te vili aso o malava, te whinga renga mo vili lea. E tasi ia le tala na mai e tea. Tole fua, e te tautala ma e saunoa o mātou na. So se teimi lava e te tautala ai ma e saunoa lunga le ea o mātou na. Wan lava le na ia tea. E ala foi le mafua ai, nau le ita. Nanga o te leo tautala whina le hiru. Oa, o le tautala o no ta māma tina mātua. Ia e whaia ita ia ainu. Awa, te le ita. Nanga o te leo tautala o noa, o te tautala o na o ta māma tina mātua. Fia ma moli atu lau whionga le hiru. A mese le whionga le te sili. Ma le HRPP. Ok, le ika. Ok, angry. Ia mai nei no wika. Mono angry ngā wa te whasala vei le whama mani tāmu. Le ana fore nā o te toa ai. O le lato tala ia jau. Ai mese lava le ia king pelo. Tole foa. Ke mea o kau kalanga tole foa ia king pelo. Le ke minga ke nong reku I me o lima o kapua inga. Ai sea. Nā ngā maka le asi. Le ana leo tato tala noa nei. Le mai aso lo te atu. Kasi le aso ai pe wha lima ngaru king pelo nunga pokalame. Haru nunga pokalame, haru Amerika, haru New Zealand, sau i Australia. Wai, ai sia. Le ame waru wha pe ngai. Ai kasi asi ka mai mea nga sau le unga. E soli wha vai, soli tu la fongo me iang whai fongo fitalai. Ai waru ke wakewa e wapea le ia king pelo nunga ala leo ia. Ai sia, whaapea ia o le ale sau le au. Wa malama le tunu. Ia. Ia. Ia tonu ana ia whina le lau whionga le hero. Ia whai o lau nganga whiwhi e tau whamatala mai.
Ya la foi mate fa matalato. Le feedback na we nei. Ya la mo to. Wa fiu kini pelo. Ya me ya na vetu. Uma me fola mai. Fola mai ya tau te latu Samoa. Fola mai to te le no foi pena. Ya. A lot fetu e te le no foi pena. Yo fa pena. La vete fola mai ya tau. O te fola ti ya tau. E le pe pelo lato le fo. O ke le kau ko pelo kuspai. O ke le o le ngia le tunu. Ya, on finga ka yo na ke swa pene. Ya ka malo of film hero. O mali e. Claro, fa mali to le fo ni. O ese ko nga fiki e. Oi. O mo ko ha ese le ko nga mele wo ye mo no tata la vea. Ese le ko nga fiki le ka ke vai ki ye. Le mele ya mali la. O ka fiki. E fai o nge ilanga. E langa kau whawhewhenga wala pia ki o kou. I ka haka hoi nei tangata na te whawale a Atua. E ngai o iwhai mauria o kou. Ioi. E se vai e mo ka haka kau whawalea. Ola leanga. Ola me pelu. Na mela leo tupu. O te tau na whiti langa lea ua matua laka ma iai le uma. O leo mkwa whamuti tingi. Kei pio la holang ka leo whai. Wha susuru iei mauri kai mungu. Ala mele leo kupungi ia ia. Malako, o leo kukulo nga kongal malai. Ala ususulu ia ili malama. Eu fa malama inga, lako mea pio ia fai. Ala mea maka ngala, vai foi la ia. Saur fa inga ia mau. Saur fa inga pestene lenka kwa ngol vason tene. Saur fa inga kokolu le. Wa o levon ka o ese kokolu le ma kongal palmingi. O levon tano ese. O lea wo fia masinga wiki iva masinga o no fasol chula fondo chono palmin. Mala unga I pe mola ko kongi. O le mo kamo fafu. Ma diena. O le rola bo fea sulu solo ya ile la ke o pise me ka kia le o fa me wa va kula ko va. Ile se me forna me le ko lo wale ko kalia. Ele chapipi ni tangata. Fe ola martau fa vale. E sinere o le me lo ile ko fa vale ama. Ola le alof. Ele ko mo bia foi tato. Au pese me ho le ka kia le ni me ko. Ya ele se me o le vanga ko va ki en ba ko lo. Al meno que foi, logo vinga. O kuma lo nge ko. Al meno foi lo loto. Kuma lo nge ko. Wa le fa me fast ka I fast ka ko fast. Ale wo mangi le fa paro ko le ki. Ele ma se fast o ye. E fi el paro. Ale o ni ko sulia mangi. Vale cha pipi. Ele ainda consui. Fela ka kon fasta pa mai na wala ko kuma lo le ale o fola ni se ran. Esa o kamano al makongu. Esa o kamano al makongu hero. E maria le mea. E maria le mea. Ale mele to foi fam talanga I tuai. Le nga cha pol karamani. Mal melo tu le mai. Lo winga lo tala. Tu ti chema vai atu pulanga ia le au tai yonos full fit full vals full taimi nei. La to ia le na ola mai. Mo I lalo I fala. I papaleli I fala. Ilalo I taimi o tamo faisa mo le se pawa le se vai na il taulanga I tele. Mela neta o tu po mene o so I fo petu ayam tato I longa mene. Vai o ma ko mo ia. Mo te ola mai o tele a swingo samo. Awan tu le mai a fu ia tu le. E alu tu le pe tono pal min. E le valutas. Ia le valukas. Ia pe fuka se furu ko su fa ka usan. Fu ala ia le umi ne ka ko. Le ngai tama. Ale o mai kongu. Ale o mai tono ese le fainga le faie. Ma dia la. Me ngai le mo faie ia ona o mas fa fetai ate o to mas o roto le forma ino. Ele nei kamaro o leva. La fu la tautu, ele tunu. Ale fa mai ia is. Ese en kwale lo po na ko men fa ya samu. Ai mangi me. Ai mas me tas. Ngalo o mai ko kuli ese le nei to ina mal parmen fa fa pe. Ale wok ni kongu. Ana kai lua kausanga le kwa lua kausanga le alo kol kausanga. Ala ke vai ele.
O ka ngi me pio o whakingungi. O whai ngi mga kikiru uma kwa ia. Ma nia la. O ka se mau soli wha vai, soli kula whongo whai ngi. Ia, a pio ngai mea ngai ka koe manatu ai e ta ua nei por kalama o tato whai. E wau toi nofo mo toi mawa whau tua la matanga mai au talai titi ma kako uma ko ngofo sa mo ma vai. E mua mawa ele me wile tato atu no lete. Wa mawa e. Ele ai ma se amanga ia, e ko kele. O tangata nei ua puli tua mai. Mo kwa ngalo ia lako. Kwa ngalo. Kalo fai. Mo ele le. Lete fetalai a hero. Lete fetalai. E fina le angotonu o le pokalamen le Maota Samoa nga le Atua. Le te fetalai mai a leo te whasolo solo ma fofonga le luai teimi na susu mai ei takta tu le epa le pokalamen nei. Na fui o te tatanoa whai a inu i le tūlanga a le fio mai le fio ngal te siri. Sa o tatanoa ia ata tatanoa ma o tau sanga ia ata tatanoa e alo tau sanga ia le tate siri pe ma whaina fio mai. Ia, na watu lava mai tala le to ina wale le. O le mena ho mai i la o mawhawhau. La ngona mawhawhau i la ngona whaosfianga le nganga pa ia le atua. Le swafa e whaingoa ai le tokta tu le epa i lunga po kalame le. Na mai lava le nganga le tueta o le ngoa le whaingoa ai ta mape asau tai si. Ia e panchi te tonu i le mawhawhau tangata o le tai si. O le whiauna e le whaingoa fie. Ia e le whaingoa fie. Le roi teimi lava na fia mai la fionga le Dr. Tule e palpokalame. Tai si. Le lawa vaai ai le matautia le maalosia na nganga o le atua. Wa fiu le ti apolo. Fiu le ti apolo. Le anga ia whailoa i le atua i le mamadua le atunu. Aua ne ingalo. E le whaia e tu le epa mo ia manana whanau. Na whai mo tātou. Tātou malava. Tātou malava. Ta māmati nā mātua. A lea lau asau nei a king pelo. Mala vaenga lea. Ka lepe a toa fufuanga ia le atua. Lala le mena whai. Lea au toi tā pena lava e ta māmati nā mātua. E ala mai a inu uma to le fua. Ia ma nisi fo ia le maftanga. Ia ma le tali fo ia maiki. Ma le fiong le atatano te sa. Wha mau popo. Lea lau a iei nei. Lala tato tarantano noa. Nisi fai teimi. Tato sula le alofa ma le whaftai le tua. O leo tato wa ea mai le i lunga ato le fitu supa sene le tato whinau. Na e te le nai vaenga e toi. Ia peo le whamaro si au mai alo o fionga le hero. Ia an mātou whaina tala fia atu. Tato wope na nganga o le tua. Le ai lava le leo mātou i loa. Wa iwa māsina o to tongi la wali ia. A la si la fia le whonga vetalai. E soli whaavae soli tu la whono na mea lai whai ma le mautinoa. Lea lawa lea mai se unga le whapeo se unga mai whamisinonga. A lewa mai whapeo so lau pu lenga pu lea lawa ta unga. E ta wha mao nia mai ai. La na nai loa lawa na mea na whai. Ia a lea la mato manatu nei. O leo to o e tua e whai la to whai ngā parota. Au mako keke. Soli, e rei kasi se aso e koe mamoni mai koko. E kakau ngā iei whai ngā whaavae whinga le e su e mua po wakara whia ngai mo le pāki. Mo po kara whia ngai mo le. Wane mea ngara ko whai a iau kou. E o whi koe whai o le whasa. Ane ana mo tu no ngai. E le se whia ka mo o le whasa fua koe mai o la wuri ia. Ia leo mai, o leo mai e kaunga sida fia le whasa. O leo la vevea, o leo aku, o leo ka e ruro lesi, o leo ngau lesi. Kaunga winga la mai e ka aro la vevea nunga ka aro. Ka pisit. Lea, e makau kia le mea lea. Wa e sere matanga o fia o la fongo le mwhai. Wa sao o leo whaka e Solomona. Anga le whai ngi Solomona, le tuno Solomona, le tu la fongo le mwhai ngi Samoa. O mai whai kai ku ngi.
Ele mo fose ko file mo la tunu le. Le la fai Vanuatu. O mana Vanuatu e fai. Le tu la fono le tas. Sa o Vanuatu le lua fe los fu. Mata no mal palmia Vanuatu. O mai sto ina. E lo e. E lua fa ki kele nga fa ina Vanuatu. Kai mele fa uma fa kele hoi. Ao na fa. E me fai no fai. A o le fa pe ko sili nga. Ona mafatia ilo watunu. O le fa le fa potiki. Ele ya o malo ona o le me ya o sui fai puli. O mai I o aku o mai I. Le ma fai on sanga le mo le sa ki nga ingo so matotunu. O kula fongo le ala o makiki do ki tula fono le ato Samoa. Ese le nga. Ta ona mato fai. Le fa lo ki la to ye. Ale o manga fa tino sol mona. Ele pa loko nga magni. Ele fai vale la Samoa la matanga o mele uma. E Pasifika e vai mai Pasifika me mo tan fai. Ma dia la. Le ala o kupo ye mele termine. Le fa lo kikino mo le tu no Pasifika. E mo ele o le me lo kula mai. Ai nga mo la to. Le nga ilumana. Mo e tu po ai la to tu o ma foi mai Samoa. La o Samoa le tanga tai. Le ma fo fauto e to loto. Fa tu ele tu e fai meni. Wa o mele o tanga ne sa o le sia o le bala mai sa le longa matal no. O to ina sui nei le fa Samoa fo le mo uru fa solo. E tau fa leanga. Memor kan ka foi uru fa solo ko fa le. Ele i mafukanga nga o ai nga fi vai ai mo foi nga malo ko nga e kupu mai to nga tanga va pe le ala fa ele tu la fono le e ka o fi tanga nei tanga va pe ni le mela le e mo to ia nga ta o le ma di tu la fo o fi o ale man va le pese mar kula fo ya mama le ai me sanga yo fast fa se swinga oi ai me senga yo fai ese wala wala ke rola ko con mano ma dia la la wala ko lo o la ko singa ka o ke ir mele ai me senga yo suise me yo me la nga o ke lo ponga pelo ko lule a me ser ko lo ma ko le wala mo ko ke lo ponga pelo se oi fai le cinco paro ko ave famsio e o ki a ko famsio eu que a coque lo pega pelo ele a maca le lo que le fai fai o maloca fa vale com a música camale o mau e murmur pong sa ko ele mai murmur yan wala fi fa pe ele se ele o ko fai pa no acha o fu o min ka ma dia la o min ka fe fon kala mengi na fai ela matanga fa ma vai o selo não ele lo ko male ka mau e mo fa peguei ko mo koso ko fa peguei ni me ai le foi wadu ai mana ia yo o le sunga ya mau so se tem mia te vai atu ai le fionga le fai pule le o te ata la lango aka e aka la vanga ia e fia nga ia yo dai okay noa pe wa finga le fa se nga ia mau okay vai ia nga vinga e vesi ale wali io o ku uma ma finga le ma ale ai aka mo uma eu amar ke mi ngai longa vinga pe fodinga mai la no e mau ia le be o tupu ia la fa no tele ia o le wali ia wa ma ku a finga ka la va onga take le ko eu fa parok langa o e su ngai lo ka ko pe lewa kau ko pelo I lalo kuspaya e o lalo le fu o le HPP ke minga fai fa ko konga ya la wa e mo fo deka la mo le o e famisi monga la mo ke ia wa e ka kau mama kilo lo fionga le hero le iva masinga le ko kongi ku pe da mu ai no ko sit o le ke siria tu la wa fionga le hero po la mo ku po la fa sala la ngale nga e ave tu AP Ka kaula mai au le lua api fai mai fa san lau ngale.
Ale mano ale wa la. Ia, maftai. Ngakupu mua. Ia, ele yango tele ima to wa kerna kai. Alo fo la kunga la le ofisa le soraili. Ina uma ai ke ufa per maia sa wa maili man mangu mal ferekus. Se lo ko fa fo maili. Le siaki le ata to male. Ai fa pe ko va kun la kolisi. Va pe ole kalia inga il tu e pire. El pule sile tu e pire ka ko fa sala. Va pe o fai fa lu al me al kiki de le kiki mo le kuri mo mo ko foi na kuli fenga malo ka luai pio Ma dia me pio ma le amio valea mo tu e pi alo stongi e fai la fonga o masamo o le tio le tunu ma dia la mo le me la e fa no o mo na talia na se afinga luenga na watulo talia le fasala launga kalia marsiaki a mali fit o ke ira la fiafi o ko foi maile ko sa si tengi ya wa lo fa yelma ko ofisa o ka ka ni skenga sa mali seki fa ko ese mai fa mo mai mali o ko kuli mai e vakule fa foi mali siaki a ko vakule la ko seki o le kalia inga le pule fasala launga no ko ma ko ke e fa pero o le ila o foi fa lua email le kiki o la fa sa o e la o vola o lo observa ma ve information le au kai ola o les falele o kwai les falele kwa o le o les falele o tai ola le la avel tu si il minsta ma copy o il PSC ma copy o le media council e ngai e ma le ombudsman na alu uma kusia tai e vanga le tai se sa al miska po si le fia mela si o le fa ko le kiki oi ele a fa inga fuanga luenga le malo e me fe por kiki e lunga a kia e la lole ele tu e pi mal fe nga la luenga kon fa ole kasi la me ele fa pe tu la forma no na si le fia le tu le male e ta pipi ele ta usanga mo le lua fe mal fitu mo le lima lo ko le on sa ele fo ngi poko ho mai fa fonga mai kam fai e privatize le tu epi avese te mi le o kele e office fa sala ngi ya ver fa tu malo ya ka unga o ka vona ko tu epi run for a business se fe ko per malo o mo fo non temi ya asi la fiele e tu e pa mal na malo termina lo te tu me la tu fa e tu na el finalo tu le pa termina mal malo ai mau i record el malo nei lanza o tu lunga ma o fa matala le ai ma o au ngani ai a to lo fa o japonia tu epi ele ma fa tu japonia tu epi o fisa fa la le tu no nei ma o tele atu no uma la nge fo ya Australia New Zealand e Radio Australia Radio New Zealand pa penga fa la ta to Samoa a wa ya lu api simisia a no ngi le fama e ko kunga ka o filo a o le kio Samoa e le ma fa yan ka mo pe siaso a me so le M radio frequency wa voleva le ko fa nga le wa si va uma FM a ko Paulo le AM frequency le fa ngai le i Pacific ngai Samoa ya ntoi fatu na ia le malo lan fofonga le tutu mau ntoi fatu mau tu epi le o mai le so le mo inga lu ka kai ale o mai kong ngo fa por kiki ia nga lu nga fa ia malo le tan fa pe mo tua fa no no tele le ya mato mai mato tele malo lo se mo fa mal mangali minsta i to inga ma mene offer tu la fono pe pe tu le mai stali fa mari nei mato le so ta ma dia la nei vai asu le mai le ton tu le mai tono ngalwen fa il malo tu sa tanga ta ma dia ya tu langa le wal mele ku ko nga fa pe kuli le ja pi ja mi pio fa mi pio ma le mi male ko fa fenga lo ngam la ko
Bo ide de. Au tele tonu, o le minska. O la e lava no manga minska melne. Mai o le la mato talia. O le asa tali mel mista. E neva yaso. Ia ona to fo le si mato la sanga ngai luma. Ai o to inga si yo fa pene. E tan fa malo roma vesel malo. Ia on falo lo. Mado. Ia nge e me foi la kal pon minska ngai. O le mato fasidi de fia mato no fio ngai le hero. Se o le e sa no le fio ngai ating pelo. Fa mai e le fia no foi e na te le fia no foi se pale mene e no foi ni tangata contempt of parliament. A le mato te lo le asole na patau to le fio ngai to le foa le pepe fapis. E mawhaina o mōria ina oe, pa e le tau sao lo swafa. Le na tau toa e le swafa la ulu le mali toa, e ta ofi mai e to le foa, fong fitalai. Ia e le mawhai, ai mawhai na o mōria ina oe, mawhai. Le na mato wha longo atu fontanga ia wa le tinu le awai ma le fionga te si. Ona wafa ngā mai e la tau ia la ulu le mali toa. Ale na fa sa I tono parlemene na ole laudi ole mena na le fa pe ma to na parlemene wa kui le parlemene na se sile wa le la to fo I tono O king pelo fo la ulia ya o le sia ya e le anga como king o le na o kele ka pelo yengi ai pe la king ne o le tupo pelo, O le tupo pelo, o mena le na whai ngoe le lato bang whai teimi lea ma tanuanga ma le talanga ia mulio. O le na whapea o le whatua tua I le tua, a le mato suia. O le whatua tua I le tupo pelo sa mō watasi. Ia. O le tangata tonu ana. Koe ngale sa ko inga fole le ilonga kari. O le mele o e alo sa kanyo ringa pero sa ia ke o ai se kia o sa ngape. O pero sa kan. Ia ai o le mali ia. E se mo me le tanga te tau tala le se ma fo o ia. Ele fo e tua ia na mau mea pi o le o fa la ini. Mo ka ko wa mo mawina ma va yuma la tunu. Pe ia nga amata mai na. E mo tangata tau topi pelo I lo mo si fanga le tu. Mo tono le pale mene o Samoa. A sira la tunu. Ia la si me o ile to te tonu ye. La si me fe fai. Ele ko fe fai se pelo. O le mele ta o ile la ule mali toa. Wala ko wala fai ngo la ko. A ko ngo ayo fa mo al handshake. Mama ko sia kia. Ele ai ma se ngofa penga o ye ko. Pa laudi ala tono records fa mo mo al palmini. Ia. Le la hola nga ele fa yo mako mo die inga pe si va nga la ko ia va la wala to ia o fie la ko va la nga ngoka fa se. A ko nga yo fa mo mo al palmini. Ile ese ngofa penga o ye. Ya laudia. Na laudia. Mano, ia le la malama le. Le la malama le la malama le tau. Sa tawala fonga fetalai na tau a fai ele anu I tonu tusinga ia. Ia, o tawala na fa per fonga fetalai a fa mole mole. Ele se ele lo stalaina se la unu male to na laud. Ia, ia na mana foi leo finalo o tangata uma. Langa le sau pese mai. Ele fia no foi au tafu tangata contempt of parliament. Ia ale o sau le unga fa mesnonga. Fa mai le so fa vai me no la to faia fa ta si mo fitalai ia o la me lo fai nei o le me na ta me le o foi lo to le fo per me le ta no right na ta to foi fu le ke o me pio so li fa vai ma so li kula fo le fai ni va ngale a me se la o le van ka un ave ka un mara lo ka Oi, o le vangale kam ko ngofo kon palmingi. Ale ko fa ro ngoma ko la wa fie me ko ma ka ro ngo. Ka ngo na fanga. Il kele mal fa la yo me pi o ye fe ni kam kiki.
Nika. Ala fa langa kalango mai. Awa pe al mele kupungi kalango mai fole le fa maria ia la koka ka ifa. Kongo da. Ale manini le yung fa msingonga le singa me ka contempt of parliament. Le contempt of parliament. Al contempt of court nga vi maua. O ma fa msingonga. Le masala. Le fa salanga. A sala foi o me contempt of court to le forma inu. Ale fa kala. Ele fa puises. Ada fa kala. Ini fa puises. Nga kongwa. Se va ngawa le fanga kongi ale fa kala. Ale fa sala. Ewe. Ini ai se fa puipuye. Ewe. Ai fa fen mele finale manua le yo tele lo so nga tu. Le fa mai walaki ana le ai le harmony agreement. Fa puipui. Me tonu na te mana o se fa malam na mai na mai o fa fonga le maru. Fa fonga foi lá ia. Fonga lá ia. Mua. O le harmony agreement. Ani mai mea. O le harmony agreement. O le mele sa fa ngi malienga o le filemo. E o se mea le chapipi. E o se finangalo le chapipi. O le mea mai malako. Mea na mai malatou. E fa alua fa konunga mai ele kalianga le chapipi. Pe mo mua na e kusilfia. O le mea mai malako. O in kusia le harmony agreement, kusia la ko. Malako loia. Ele kusia ka ko. O ala ko kala in fai kon palming. O ala ko la ngona fai fie me. Ana kala ngona fie me kon palming. Malatou. Danga kala ngona fie sa ngona fie me kon malako kon malaut. Ale fai al mel nei. Fai ko vese kofio o palmia vese kofio ma ko gemiska. Ola ko dan fai se fela tu. Ele o mako. Mo ke li manga oi. Pero tal no atu ngale fie le. Fa ko fa lua mako fongo le kaliinga le chapipi men. Le kaliinga. O le fa tolu no felo o ko le pon fie mele fa la kolor ko inga makar sanga. O le o fa kolu ma filo. O ka kalo mal mi tengi men. Nas ko fin ngalo mali e senyo le uma. Ka kiero le fa pia. O ama ko kala fa ki e. O le pa fa se ka ko kanka. Au ki ka kongu ye. Langa esia ko lo fin ngalo ko ma ko ese mele mai malako. Io me ko fa se me to fa vale me la. Ia o le mfaila ka u le wangi mer ko inga fo la o fa fa tsa. Man ko la u le nga fiuka nga ima. Tala no. Fa ko. Fie me o so mo ya ko le le ya yestu le. Ma le me ngi isi. Wala ko kusia. No sei. O malo nga sei, la me ocupo sa o la to. Wale me so la ko malo. Que se ade. Nan ko ka kala la ko kon palmi. Ai mai lo fai me vale le llama o marco. Ai fa pui le va pui que se contempt of court. Ale fa ma fanga o fa matalanga I lungo le fa fonga le maro le tunua. Ana le ai pa o mai fa penale fina le hero. Ana le ai le harmony agreement. E fa le pui ole makua pe pelo. Ole makua pe pelo. Ole makua pe pelo. Ole pui a sal tupi. Kala nga le fa sal tupi. Parece me, ole nga fa ya fa misinonga. Ele fa misinonga. La nga fa ya nga ya fa single mele. Nga nga ye. Le fa la ko unga ilunga ma fa mtsaranga tustusia. Wal mele le fa makoloia. Ko ka ro nga pidi fa unga la fa la ko fa unga. Ele fez fa misinonga. Ele va ko o fa iro mo ni mau fa iro kari aku ko inga yo o. La unga fa la kom fa unga. Ilunga o fa mtsaranga tustusia. O nga fai la li unga, le sala. Ele va pe mai le kala o le harmony agreement male. Ya. O ka ku lepa. Te tu lepa. Ai fa fela la ko.
Afela ko pe nge ole se la ko. Yo. Apene ole se la to. Nga sa o lo la ko. O mai lo fa me valele. Me la nga levo va ngi ai. Ele ko fa te pa le to e mo ka sai me vale, vai me le. Leu ki kilo ye. Al mena nga fa sa o. Ele ma ko ma sa mo ni agreement. O to, wala to. La ko ma nga oi. Anga la ko lo e fa pui ko le palmele. E fa ya. Pa fo le ma nga oi. So se me fa pui ko ma ko. Ngal palmenga ma ko. Ma nga oi. Ma ko lo da so nga inga wa. Ko no ka mai kai pale mia fa mai se i male. Se i male ai ka pa mai fa fo kai ni fole ole la wa fai le sa no nga te mai tai pale mia. Se i male ale wa vai atu. Pe ya la to le la se i male. Wa le wa famsnonga o fai inga famsnonga fai inga. I le foi la ratu dis famsnonga. Tautia ia fionga pai ia tua. Io. Ya, sa no mahiro. Ma ko foi ta le ta no so ai, ma o fai atu ai to le fo mai no. Famsnonga la vor fa vai, ma lo ale chapipi. Ma lo ale chapipi. Oi. Ele se al chala le. Famsnonga ale. O fa vai famsnonga le apiti. Oi. O famsnonga yo palot. Ele fai rapidi. Awai, wa fia al California ngal fai inga makole. Am sino ngal parok. Le ai ma se kasio la kon fai. Le ai ma se tas. La fiku makole fai ngai. E mo ko yo fo ka le langi ngi me. Ka ni uru ma fo ngi ko ngam. Na, ai sea. O muso a veces ko kasi vole le que pa ura no fai ngomele lu o ngai. Ai wilia. No le ngar ko pongi me al fa fetai. Al ko lo ko kele mal ka ko sai. E fi ngau me. Wa le o sa war ka sa war ta. Me. E war ka le fa sa ingo me o mani. Al me o va foi lang ben. Ya. Pa mai ale ha mo dia kuimi. Ide fa pui eses. Oi. Me mo nga. Oi. Mengai lo ai mengai lo ai le e lua me ale o vai o pero e fa fe na final e o fa kasi mengai lua mo kwa o lo fa vale mal pero o le los confik e o fa kasi lo mengai lua o les confik e o fa kasi vale mal pero al menos fa quoi le ka kala so o le mele o le harmony agreement se ma lienga le se fa poi kusia poi manga fa no que manga fai. No que manga oi. Ale la ka ko longi mulian. Bo le meta fa vale al men fai. Ai sea. Ye fai sa la ko. Anga sa la ko ko fa sanga mai le fai mau. Sko. Le la usa ngel fa vai sa ki menga ko fa sa fa msino. Awai. Anga isa malu si anga fa msino. Le la vai ngi a mai momu fa sanga momu fa msino. Se ko menga fai so fa vai ko menga fai ba ko yo ko fa sa mai fa le ko fa uma me mo le ai mai ko menga ko fa o si dia ko se ma fa valer fa ngo lo ele fa ngo fa mo ele la va ko ku vai lo comme sinon no o le ka ku vai lo ko vi vidi man mo vai fa malia kan kau kala solo kan kau kala solo yang kau fa malia ka fa kau fa malia ka fa fo ai la ko sui fa valia ko ama valia ka ke lo fa ye nei tanga tai ngi ka kau fa valia marka pero le le o sa fa msino ngale ko le o sa fa msino ngale al presidente le ka kala ngoi fa va fe o ye oka le coupe mau al malo. Ia, o te no ko lu tanga tenga to ye fa nga lu le kas. Io. Mai ala matang. E ale lo ku ngi sa memele. E ale. E preske ye ngi? Oi. Wal me ale le o ke. O te tau fesilia pe mata la no marto ina mamato. Ola wa vai me e fa ye vangale.
mo pale menge mo contempt of court mo I le na tonua e o fo le famsinonga la ko le mele ke kilo ye mo mea ia le ma inene tu la fo a wole tango fia fai en fai o ni mta opu o lo lu mo famsinonga mo le ale o ngofo la ko mo loke ma fai ale famsinonga ia e mta opu ne ma die la ma vela le sa o kula fo sa wa awa sauna fai unga es ia la me lo kupuli o ruoko kong o mai fai kula fongo ke e tono Maota ngofa kai fa malosi ia la wofu ale yeni makai ka ia le wa mai fa msino le unga fa msino ale mesa sauna fai kusa em kula fongo awa lo ke ia me ia se uma mai fa msino ale fai wa kusa me la ka fu a fa msino ma die la wow como ria ka ka ni fai me vale mas el fa fongo kala kai da o menga ia eu fa msino la ko e lo ka konga sa le te tau ko fia se pleskengi ole fai ele ole ave pleskengi sa ele kam si non e kula fo ma die la e fa malo se o ia pa mi ele se malo se al pa mi fa malo lo ia il pleskengi la lo fa pa e ngo fa mo fai e ko finga ni ia o ile ko ye ko pe al malo le wal mai na die da o ko ni awa ona mela ye kai per mengi o mai malo plesking e ko su el plesking man malo oka ese mela ye wa ko vai ye fai uma so nga fai de simele hero le te sau noa le fai mai la uli te mi finale e finale fai mai o te ofo na mai tu le fama sindonga a mai fai seaso na ngalenga le seaso to e atu yai ai sau fa mai e soli fa vai soli tu la fono wa sa ina le famsino o fa vale anga le atu no o fa mai e fai seaso a tonu le mena wa to e la fo mai palmene ai non e na ona na mai to e la fo tu to e fa sa o ia le sa o to mena fa ano le mo fai leso dua tau sanga tu e fai mai e soli fa vai soli tu la fono eu fo lo wa sa il fam sinonga yo e ale mema o nei mea to le fo le mele pe kasi le me le pe pelo ia ka ngi le tonu umatat le mele le contempt of parliament ele o se contempt of parliament lenga mo le ma ua o le contempt of court o ma tala fa fam sinonga me ngai a ul fa kuskusa mai fu me nga fa isi fa pule mo mua ia mai si ia ko langa ele o mera sa mo le fa pule nga contempt of parliament o la totala na la fo ko parliament o ma ua ele i kala la fo parliament o tala nga la fo fam sinonga e man tu vola tala ina ave to ina mau ma ko ka ofia ko la yele un fam sinonga supreme court la mai malo ma ko Kala ana fai tua ele fai tono parliament foi lá nga fai tua o le lo fa mai fam sinonga la fo kala ia ma ko fam sinonga fa ma unia la fo kala ele se sala wo uma la ma ko sa fa ko sa ma ko fe puai mo se vai ma ko case ele ma ko ma I parliament ale o ngofo ko so me fol me yo fa me contempt of parliament ele se contempt of parliament e mo kwa ese me contempt of parliament ele la lo me le fe ma la hola nga le fa sa o me fa sinonga ese ser ko me nga fai nga le contempt of parliament sa fai ele so dia ko le pa mala le police contempt of parliament nga contempt of court mo kwa se sigi ko me nga fai ma ko ka ngofilo le ka fai mai si kula fo to mau inga e fa mau ni e ko e sala ko le pa mala ai so fa vai ia le ko ngi fa yo vai que me mata nga lu le si me mata me si me so fa vai lu le si me so fa vai e le wa mai le tu tal fa le mini ngai malo si me mo ia ok o fo le mama yo ai na o kin pelo ala fa ia le amio de
ia le la working ko i mai si fai pule fo ia mai si wodi fo ia alema batu ia pe o te fe atua ia mo okay fia la vai ia mo oi aka mo ia ala wodi ia ko inga ia ko rua mo kwa fa ngoa la ngai le fio ese ma le chapipi ele fio ese o lai manga nga o ia de chapipi ia se fai la sino sanwanga hero tu nanga le wa le wo ese nei ya fa fela ko nga mele na sa no ia na uni mele u fa pe mai ia de si ku maronga ya pe akusai fa a ko mai ma ko milion ya te le no ala wala ta to te mana ya sa no nga le no vai no open pai lang ya fa pe la abatu le fa atua tu per to milion o le vinga no fa mtalanga pe un tala tau sua foi na le man tala foi na le ala nga pispisia ile tu la fono eu i lava na pe tufa pe le vatua ye ni milionga ya wa tau no udafa patosina pe mena le te tau fai ati ai de te tau tala no atu ai pe se patosina le mena ala ro ata ngata le ni milionga ya ore me ku langa ngai e vai ona yo tata ngata le we nei mar pa fa se inga ni milionga pa nga fa ke lo ai le mkwa fie ola man ma ki kiva ngi ku malom ga kai wingi me sei la to yang oi ne vai mingi le o ai vai le me vai o me le ko singa ma fa yo yo ami li wa wil pa lo ama mo va o me le ku fa man le o vai ngi ye ko nga mingi ma le ku fa mo me per milion pe ki ku per fast eu ku per malo ale o ko ka sanga le ese milion a ko se ku malo le pila o ka wanga ele ka wanga o le mea o kala la udi e kufa milion ka usanga ale o kor ka usanga le wa ku malo ka wanga o fa ko se milion skas ele vai la ye ade sanga po kala me le fa ma ngai ya de mamba fa mai o ke le fa ya ko kufa ya yo Maro, ya olewa wase e tu nei le a final le tato final fa soa no film hero. Ya wata pena la tato ne tato sui po ta pena tato sui. Ya. Wa ta pena le tato va nga mo tato sui. O me le fa tele tu. Te le ta la tato no ina. Le tato va. Dai da. Ole ali ungoni fa parok. Ai tele ta le nga ta le lo fa moni ya Samoa. Kaka leo fie sau kongo mo songa lava lelei. Mo songa kau lelei mo songa mauia. Sau tu tonu mon manuia tanga talau te. Il pa kia wa sa makar kongo yo na lava. Ya, o le vai as fo, va so nei. Ya, a tonu le tam fa ya o tu fa on masina. Ya o mau tu le ta to suyo a toto tolu. Ya no fa sa la lo le. El teta. Al termine ya lo fatal te no lava. Ya le mea le tam fai ya to tasi suya ile tu malo malo tulanga na ye ya fai o tuian le mato sidi dena mata no ne malefta lenga ya modio tau fa malam la maina ole ya pisinisi vo ia tu maoti ya la uli fa na la uli masasina ya dia dai on mena on mata tanuanga malefta lenga ya modio ele ai ma se mea sa boa mo wei dia ya le fola la udi milion ya le mate va ai tal fa tal tupe ele ya se milion mo mai ai dia na mai sai ngata wai ya fai o to nale se mato fo i la ngona de fi sa no ele se me ia e voi si me to e te pana te fi sa no ai hero ya lo te lelo va no mata to fa ma vai ai ale mea moni lava e fengo fia tali to le foa. Ale fa fonga uma sa mo ale fa silanga a feme. Ka ofi nga mea. Ta ofi. Le nga ko on pale mingi. Na fa sa lau fa lau ke le nga mai kua. Langa press release nga mai. Le ai ngi me fa penga sa ngi fa. Le ai fi ri fa ye sa mo ngi me on. Pisingisi e wa. Manga o laudi mo fa nga we fa. Ma lau sing. Ele o ka kona ka ofi mai feme. Man malo le ngi ai sea. Na ko vai aku au me parpala me. E ka u vale ai le tunu.
Nga mo la ko ka kangi. La le nga len ko ka ofi me ngi pe ai lo ese mau ye Samoa. Ma dia lava. O lo kilo ngi fi me sa al me ko me kule pe over. O me ne mo le ele ki me fo me ngi ko le fo me nu. O le van kal mi lo me ngi Pacifica. O e me sa Samoa la Samoa ku la le no ku la le kai mo le chapi pi ma ulunga ma le le nga le va inga ku pe me fa lu inga no ko mai. Mo le vala o mai me ka ka ni me ni. E manga oi fa ko singa Samoa fa ye me ko nga ke nga ku pe ngi ma ko nga me cryptocurrency e me stock exchange ele que me fo. Nem me fo bene. É aquela culé. Fa ter ngi se me ni. Ele nga fakia Samoa ke mingi. Ma dia la. I lona se ma inga male ale mengi. O pe o ko fa ko me nga. Oi, Paul me mo nga luce ko fa ngo Samoa. Me le ka ko ngo ko ya la u. Ia fe sidi ko malongi. Wa ko fa ngo. Wa ai ko fa ngo malice ko fa ngo ko suangi. O nga ku se umengo se nga ngo fa ngo nga. Ma dia la. Wa vai fa le. Ai fa le fa no to malo. Mengi. La ele valera mo se nga mo fa pisingisi. Ele sa ke me nga miliona. Ele se fa pisingisi. Ele la ngi sa ke me nga kupe ngi sa mo ke me miliona ele sa me mo wai. Me la le. I ko malo nei o ko sia ki le ko fa ngo. Sia ki le ko fa ngo po sa nga le mu. Ko kasian me de vai ko fa nga mo ko ko fi fa kau ko kasian me de mangua de ko mangua nge no fisili de professor afualo ngafi ile dua vai tolu le parliament sa no professor to le foi de ai ile maua lava tu sape ol to tolu le o ile maua ono le vesi man mato senga ai mania confirm lo fiong hero ile maua ele maua anga maua le van fa ko le ba fo le van fi pa lo ko ol fast mana tua anga maua yo e pa lo ko le vese e sui fa vai ba me la ko kulanga le ngi la ko il me la vese ngi mat palmi ai le maua io ele se me ka ke pole ai ma ele torta le me nei ma dia la ele maua aka kon fa ye ko mo me ka kon fongi de na ai orkainia maua yo o mo mela le ya ka lo fa ya ka ko boy de tato umade ai tustusi mai to le foa le o mantali atu le professor Faro le tani mai for tato hero awa le popole ia tato mata lava i le malai le natu era vanga le pio malai de fa mai sunga ia king pelo o le aveta mai tai ia le la wa i mafaka o le aveta mai tai o le aveta vanga ia mata ile tu ai aftai lava do fio to mai tai mota ia o mo fit no fa aftai tele la wa fionga le hero mo tato po kalame matango fi ni ya fiafi la ngona lava itino matangi le lei ma wa fo ile ata tu sai fo i maltalino matofsili ia ma wa fo ile matala fo ile staimi ma ile fa longo fo i me pepelo laitu ia vi ile ali ia wa tato man malo lava itele o mea mai se lava le fa vai o tato watunu ule lava tate manu malo lava ia ona o le sao o le fina unga le fai tau ia na ianga le leile atua i lau fionga le hero ma wa pe lo malosi malo fo i lango malosi le fionga tai tai sili ia ai mai se fo i o le fa malosi o le vai fa fai le HPP vai mo le fai lau tusi ia mo uma fo ia mo le fai lau kusi mo uma fo i marvaenga ia fa tai fo i mo le ala mai mo tato po kalame o taltonu atu neva lava le po ina ia o e fa tani pe mo lo taimi fa manuia tele le atua ma walo malosi ma walo soifua malolo ina pe na faltua ia wa tau tua ino le atunu inga luenga o lo fia ngai tato to e filo ai fo ile va ia so pe apule lo fa le atua mo le atia lo soifua ma so mato bola ia e manuia nei po yo na i fa nga malolo nei po ia e mole tole ang faftai tele ya te olua na fionga tau sala mas foi fascina mas foi tali a mai kuma e fa velo fa lo tau faftai mai ya faftai foi ya te olua ala hoile ai e ono sai el taso pokalame ton fatino ona e se le anga
au ngā tele mona e o tātou tangata. Na i matua tausi mai la tō o mo fia mo fo il tātou pito la au. Mea fo ile e lem fai tātou tu whawina nei tō langa e mo mia e Samoa tātou. E mo mia. E tātou tangata le tātou fo i pito la. E matua mo mia la. O le taimi a tātou tu whawai me nei au tu whawhetai le tō e so oma. O lo in tangata pio tātou. Mai la tō umo langalanga le wha moe moe. E tali atu le mea le tō le mai. O ngai me kwa mkau kia le vela. Ma o le mea le sa, ma le malosi o le, mea le ni. Le tato le tutu aina ma tato wha malosi. Ma tato le alofa le Samoa, ma tato tu pulanga whaiai. E ai whawhetai fui a teo tau lava on sai o le aua, lewa nā mata mani tato poka la mana le la. E alo on sai lava. E alofa ngia fui le tua e molu malosi ma. Tino ma le nganga ma mafu pau. Ma le los tele. E o nei mea e ale ele los tele ma le whatua tua. E fo te me fa vai tato. E mo se la ma lo si fini. Tau a fale nga le fa im tato. E ai aftai fo na yo mai tato sui mai fa fo mo. Mai le nga fie ma fa aftai mai. Ia tala le vi ele tu. La yo mai la fie le ala. Ta fa fie pese fie. Ha, sa al kala ngo fo le. Pehe lo fie pehe. Hiva lo fie hiva. Ai vai mai foi lá mas ngungu. Moli atu le. Ole mea foi ele ia fong ole ngu. Ai, fa fitai tele foi a teo luole. E malatari a Mikey ele tato por kalama wa. Ele fai o fie foi ngungu wa. Wa foi le mea. Ua matua lili vau mai tangata ia te oru. Ai, o le mele a matato. O le mele tau te loa, sole. Ele la malosi kene le mele fai tato. O le mele malosi le mele fai tato. O le me fai o awa. O le mele uku. O le me fai king pelo oru. Ala ua kalo ka haka nga. Te wangi o ko fai o kale me fai. O al kala nga sa ka fa pe. Ia la ko fa mo me fai ke ai fai o to fai nga me. Kalo fai. O mo ko a sukangi ia o ko va so ako. E dise di nga kusi medunga ia mai. Ko le foa. Am ese molikio ai nu. Awalele hero. Ia ai. Ma kai kele ia. Ma wia nei po ia le lo fomo langa le tua tato fino ia ia mo ni fo nei vai aso ne fai va me un tuti. Ia fa stai tele. God bless. Sai foi ia. Sai foi here. Ua spunu mane ono minute ua te ai nei le tulai vai sini au se tānia. Tato po kalame na ma le afionga le hero tato po kalame. Ma lo lava le ono sai mai mo li fo whaftai tele lango mai. Ia tula i mai ia e whaisi na lulu. Ia tato moi whaatasi ei lea pe a umatala fau mai le ata noal te sa. Se i fesilia tu pela te iloa Aia tali mai o le langi se wala Lele i o ela u Samoa Ua tuana ia tuawa Na tuwa sao whaingata Ele toe fia mana tua Awa Samoa i le polonga Ele atua papau le puna vai o lamo Samoa Pehe ta pipi Natali o pua puanga Ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai Tuila e pa wa mali e malo Wa mali e o a whaafetai So if you are to Samoa
matautua le heita pipi aloia yo faiva ia fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota e le tau fa'ailoaina aua e ngangana o ngā luenga Teleatina e ese ua manui ai Samoa Watu mapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai ule uma o le heita pipi Malo tautua Ele ngalolo tou sao tau Moselumana imanuia Ele paufua senatau Oloto afu ile palapala E sila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia o lima awale melea aevi ia ile matai Lo finanga lo faata usala ya mali ese ito ese usila sila Le heita pipi eta utairo tato usa Le heita pipi aloia yo faiva Ia fatamali ua e masani ai lava Ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua O le a upengana e te taua i o le taua Le heita pipi aloia yo faiva Ia fatamali ua e masani ai lava Ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua O le a upengana e te taua i o le taua Leitu la iwa isini au se talia. Moli fa malo mal fa taitele ya kolisi le sunga ya kolisi le ota. Ia mali faletua mali pese mata ngofie fatu ama vai atu nei. Ia bo vai atu telo tanga ese tina matua ya te malo feretifunga. Mes foi ya peta masling. Tio sa fatu ni umata. Ia malo la vale. Sa mai le mamalo se tata watunu. Pea foi lua tua se tefano. Malo lava le sa mai. Ia me se fo ia Tina Johannes Smith. Ia pei lava le ala ato fa Tina Johannes Smith. A tauntato moi fa atasi. Ko se sare moi. Ia e malo fo ia tifa fatia lofa. Malo lava le mafuta mai le malo le atunu utimu awa atito. Ia olo mafuta mai tono falfai ngā duenga fa pia fo i meri tateo. Fa tai mafuta mai. Fa Pea foi a mamele Tracy a John fa tai mafuta mai. Wa. Ya, se lo mai la ya tanua le. Ya, talwai le wa mafuta mai le tatu ata no te sa. Pe afkusi pe. Me manga e tua. Ole me la kali mai la tanua te sa mena. Ya, malo la vale. On sai mai la wafionga le ata no te sa. Ta tonu lava wa tu neva le po ya te oto i Samoa ya e fa marulu at foi. Ya te le lava mta upo tato litio ya ne siri malta wa le watato to e feiloai. Ma lole on sa.
Ia e whapena fo yo no whatalo whatu le vai o le taia o le afiafi ai nuu ia o le o manta to wheloa i le amatanga o le porkalame i le aso i le ana le la ia le mesi ia malo lava fo ia le on sa i le luanga luenga whai pea pa na solo lava ia tulango le tato porkalame le nei tula o le fiafi ia ai ia le lofa malanga le lei o le tua fa tai lava ia o na lava e apo i o lo va ai tu lava ia o lo a mau lava le fia ia o te ngona fo ia o tele fo ia le sau fo i la tau fo ia tato malo fa lo le vai ngole fi o mai o na tau tala no ai i le tele o nai issues fo ia le o tula i mai ia i tono le tanto tuno o le teimi nei le sa ma wai fa so ia i le nei fo i vai ngole a le vai ngole tanto por kalame ia le la wo mai le tau fa yu i le lo fo o le tua e lava ua te le lava fo yo mata upu ia o mawhai o na mawai le fina ngalo ia o le sunga ia tu le epa ia o le towhai a molio ia o le le fo i le talainga ia le ala i le pule ia mai fo i ma multalo ia vi ia le tua ai no to le fo i le vai ngo le fia pa tai lava le ngā lue ia tato tau fai fa malo le ngā lue malo fo i le ona sai malo fo i le ngā lue ia te oe la wa fionga le ata no te sa i le fai ngo fia fo i si o lau me pu e ata ngai o i le maota o le ia tasi o le mea ngai maua i ngala winki fua kusede ele ngaka ele o le wa sau mo le telefoni nga le leo ai le sia ka no ngala ku o le fionga te sini le aka i atata noa le la tani mai la apetusi pe manga ia la nga sau tato news kiri le le kusi do le messenger dang le mo mai la whatsapp ale la to video tunga ka ngole kali mai fa mo le bata noa ia malo lava timu au va tito le ngadue le ne yaso ia me se fo ia le mafuta mai o Simoli Solomona ia entola masoe malo lava fa pe fo tio sa fa tonu ni umata le uso ia tris le musu mo le leota fa lo kaula ia malo lava le mafuta mai se tato au fa fonga ni nei fo itu laoni afiafi toe lava o tato telefone ia te vetu la po talo fa atanoa ia malo lava no le lewa ka ko ya kusi ola ftusi tato amatai ola ftusi foi tato te fai wa ia pe le tulanga na si ia fai ngol modi makangi o modi vai te alo su luar te mina te sa te so na ma fa sa manga le fiona le te norte sa tu sa tulanga le wa sa no te noa ma lo ala le no sa o wa malie foi le fa fonga le mamaro le tunu i lo tautua mai Samoa malie lava nga i lava oi le apena le Maota le fiona te sidi ia e mai ai ia o le pone i wa tawa fai o le fiona te sidi me o malava matali mai e ri te linda to sidi a tata noa ia io tanga tonu ana na ia le mane na mane matango pi ia wa o le ala o anta to fa longo fo ia le nei fia pio to fo i o mai tua ia le sunga ia tu le e pa vo ile wa le tele o nei mea ia mo ia ta fa longo ia ai ma tau mai e fo ia tu lango le fa nga so longo o le tato malo ia le la po mo wa le avano de le ma le avano tele le ile pie pinei to fa mala mo mai mea na tutu awa ole tele o nei mea ia mo i matou ko ina lea ole ia ole au o tu sala o le tato tunu ia sa me pai au na muli ai laso ia le tūlanga fo i le ole manei o le vaenga le lau mai tau iai le lau manei le manino le saunoanga
ai fo ia tu le pa le mea o le mafua anga o le mea na fai ai o le ala u mai tau a ku fo ile le e mo ia le mai tau fo ile le tele o te mi le ia ngi mea fo ile le alu o lua ia po ni mea fo ile le e le moni ma le tonu sa faia e le pelo mele o lo ka ku fa lo mo pe ia o lo tua ia pe le ia le sunga ia tu le pa ho ile tele mo mena tu ele na tu le mai ia mi mana ia le to fo ile ia le sunga ia tu le pa tua e alu fo ile le e au mai le sa o me sa tu a mai tonu ai ele tu langa sa tu pune ia igual mele ka ko ke fa no longo nei ia no tu inga na ku inga pa po ave le 4 miliona ia ko ave fangu le kumu ia saina e a foi ele ia le wa mena le ke lo le si de lo ku le so wa mai ia se me se kasia o ku i mo ile le ia ele se me wa ele se me na kopu ele se me na tu ia ai pe tu langa na ku le ka ke ia mo wa ko le ka ke palongolongo ai foi le marco ko wa le ka ke manga ku ma me ngi le tate mana tua umara va mene ia o mafu angale na faiele me o fa mafu angale na faiele fa ai umane ia ele sa o mene e foi mai e tanga sei i mene le se fa maoni le se fa maoni fo ile o lo o ia ai o le mane ia pela sa no foi la ia tu le paile ile tieti be e ave kan tuan sa tom sa ia nga maka mai ele ina wa ina le amata mai tu wa inga ne tu wa inga ko le wa fiu e pai nga le wa ko fa ia inga fa inga panota o tu fa ia inga fa inga panota a le la bolo tu mai la wa ia ko i tu le lo ko na le mata o pu le ana fa ia inga i nei le HRPP o le la o kai lo wa ma ngingo mai la vale tu langa o ia o le tu langa fo ile ua fai lo ma se tua inga fai pe tua inga telene ia ai fai lo ma le ofa le fo ile milionga ka la le kumalo le volau ka ko vai ia le o tolu tausan ia ele ia ko angi milionga ka la ai fo ia nai tu malo ele ia ko angi ka milionga ka la nai kumalo ia lai ala e fa kino pea ia ka matsalanga nei o la la kufa mai o ke longa na via a telefona no o ke longa o kon pinga pa lokale o le dua feluong o la ka au ai le lua i bilionga kala i le lua i bilionga longa mena le ngai fo ile awa a pea fo ile e yaingi mangulau kia le kou o yaingi mea fo ile la kou o ke fai kai le fai ngā pano ka kaunga ngofo le leila lo le vaenga pāpū pai ia makai kai ia makalango i menge ia le whaara vela lai mea la lea e a fo ile ka kei longi mea la ia lea ngai ia kusi e isi ka ngakau o folanga ngi fai ai ne o le nei mena le kusi iska ko folanga i fai ai ne se yo la fai pule yo mala le le o le ka te ka ke lo maka ka le involve i benen sa we folanga ngi kai ka midionga kan ga ko lo le ia le sta o la na kusi le va ngale ai ola o vaenga le e whaala ua i kele ku kōmo le vaenga whaapupai. O le mela e mau, e le o mara malama i fōi. Ia i la kou i mei e ku. E le mara malama i fōi i la kou. I mei e ku. Ia a leo mai. A mai ngi kalangoa mai. Kou whalongo longo i tala. Tana noanga kui lau fionga tole kō mai nu. Se pe o kangaka e onga le aikia. Pe o kangaka e onga le aikia nge. Ai nigo, e le ai. E ese kangaka e onga le aikia nge. O le au fai pisi ngisi e onga le aikia.
le ala wo e fa makala io ane le voi fo mai la ko como le pale mengi vai le la ko mo fa pe la na fa ka u le biki le o le midionga kala ai le fo i fa ka lo fo ia le fo sa fa makala el au fai pisi disile ile va enga le ia fai pulengi fa fe fe fa ia lo fa la lo ngoinga e mo kwa fibia le mapo pa u ia le fa o se ngo ko se de yo oile a onga pon mele ia le dokta tu le epa ma dokta afualu ele yo oile ma no si le tu ta onga ale si tu langa le fina le e mala ma fa fingo fina le sa no anga na ba le so tamama yo fala rupo le ana fa pe fuyon ia o lo manuia ia pisi nisi e mai e paelo o le paelo ma lo manuia ia pisi nisi e mai ia idiafi ma o mo me fina le o fina le fanga bao po me fina le ia la manuia ia o la tona pio la tona e ngole kia la me mane era to ia so man me sa la laudu ngol Facebook le fa pe ai e se furu pasene va tu tau mene ia batu le tupe ave company nei ia pole discount na mai company nei mai malo ia ra foi pesidi po fe o alo na discount po ai la ngoko e nga se ful pasenge o me na fa pe nei te tau na mala le tunu o le fa lave le mele tupu nei a sa no nei le sunga ia king pelo ia o akulo manga la ko au fasa lau finga le ai le na manga ia le mele sa ngo mai le fiona kai sidi ia manga ia le ngo mai fa ngo na kiki ai no le sa o le mea ai le fa pe o le peila le mele wo nei ala langa fa mai o le dua vai ko le dua vai ko na me ko tinga o le dua vai ko se ngau ia pa la ro ka wo soi fuanga i mo fa ia ka mo fia mo tangata o le mena le fi fa fongo i tato pe fa fe le fainga maloni nei ona mai da tau o me nei dei no e tole e pa ma le chapipi fai ta longa ai do fi fa longa ka ngi du vai ko mo me o tangata fau me la de ata noa te e so fina ngalo ya de o sabali le temi le le temi le matua ya never know pe mai tato telefone lo fa tu never po Samoa tato tau ma vai de pe ma tato telefone ia na ka ko paia lea le ko na ka ko nga i loi tato telefone le vai ngole ole po o tato telefone le nei tu la ole po ia au na tu lea ia ile feso so ani mai ale fionga ia valasi felice Ioane mona lo i hono lulu i Hawaii o pafangu le ala bisa i Melbourne i Australia Paula Banks masina le Burton i Christchurch i New Zealand ia male situnga ia Mitzi Edwards mona halo i Melbourne i Australia Salamo mua e manatu le tektai o le tuangai le pale mene tu la e pasai lele maliela ngoi i sana tu singa pala mo tele i le fai unga o le vai nyanto o le faalinga fala o tele a sui fai pule o mahu utiosi ba o komuti tu wana si o si umu ma ale vena ale o plesa fa ma fai mai o le lato ka ma venga ona e fina ngalo e fia avea o ni fai pule tututo tasi e le sao ma fa maoni ona o le lato manatu o le anu to fai ni lato fai ni lato fai nga pa lo tala iti fa ni tu le pa o sui fai pule ne to tolu o le lava ona fai lato ku na inga fa ni lilo ma le va na fa pu fai le fa tu i le tu ta mo tasi esa ilia pa no ai ma fai ai lato fau pauma e pe o sei si fa talanga e le i wha amao ni ina ua maea o na whatau ese o na watu ese stui o le vanga wha pai le wha alu tua i le tua Samoa tasi te tino i tupe i le sui tau wā o le wha tua i le tua Samoa tasi i le whaingale pālo tālai titi rona i tu mālo le awhionga ia mau usio si poe mai mo le wha ngai uia o lana campaign o le whainga pālota lai titi le nei i se tasi o whailo i ngāle tu mālo whalea ta whā
mo le momolia tuina o le tofa ale vena ane di fatu tua ile tua Samoa tasi mo le whainga pālon tala i titi o lo sauno ai ile te fono le fatu tua ile tua Samoa tasi la uri lewa te Schmidt ma wha marulu wai le tapua inga le tu malo ona o tapu le fatu sina i whainga pālon ta o le ai ni lafo mo le wha marulu watu tupu mai o le tu malo sa patasi atu i le wha moe o le atae ao. Ua whaalia le whailo tusi o le vanga whaapupai le HRPP, le pule vi moni a iafilo na le fia i le tamai te pule le au nanga le tio wha salalau a lugu le lua a pi le whaoli a unotoa i le tau fia ma le toi wha a koi nani o lato wha salaraunga na ave i le lua a pi e wha salalau inai. Sao noa le ale i le pule o le au nanga lua pi e mo tangata uma o le tunu e fia whaia lato wha a salaraunga a e le wha pito i seisi vaenga wha upupai. Peita ina wha alia e le pule o le lua pi i le whaoli o le wha ai unga na i whaia i le mtaupu o le toi wha apo ina o wha a salaraunga le HRPP sa whaia lava i le tūranga e le wha au i se tasi tū pe oni tangata ia le lua api. E le o manino la le wingo saunanga le tamake pule o te enai ia le wha salalaunga le HRPP ma toi wha poi ona o makuanga na ia te enai wha salalaunga o le te tongina oni aitala kutua pe o iai ni ngana tau pai ma wha anumanuma ai mese oni upu sa pe oni upu palau vale e le mawhai ona whaasalalau inai e le lua api. O le whaasalalau nga a le lua api ma le televisi e le malo o lo whaangai o ia lea ma o lo i lalo le vava ainga a le mata ngā ruenga o whaasalalau nga le MCIT lea o lo i lalo le te inga le Minister o Piso te inga e tonga ia ansemo le pule ia le whaoli i unatoa ma le ACO ia viki le pou. E ui la, ua sao noa le whaoli i le tausia pēa o le tūtoa tasi o le lua api i le whaatino ina o lana au nanga ai o lo o wha o au pēa o na ia te ena wha salalunga e au mai le HRPP ma ua manino ai e le o iai mas wha maoni o ni ana tala o lo tala noa mai ai. O le whaaiunga o le vai aso na mōni nai e le tūmano pānota o le vaa o pono ti si umu ma whaneata wha o la tui o la pina wina le no pō i tūmano o le vaa o pono ti si umu whaneata wha mo le whainga pānota na i kiti a ia i tūmano o maupu si o si tu ana si ma ale vena ale tā malo mai le whainga pānota tele ia te rila lua ki lua tasi na mori o lātou tū mālo i le vanga whaupufai, a le whātua tua i le tua Samoa tasi e a vea mo lātou tū i tau wā i a whainga pāno tala iti. E sui o le vanga whaupufai o le HRPP mo le whainga pāno tala iti e whatua a whalau i lo ina mai pe a mai o na whailo ai i a le vanga whaupufai na sui o le komiti o le HRPP mai tū mālo o le a whaia lātou whainga pāno tala iti i se teimi e lo to na mao i le soana o puleina o le whaamāwaenga o sui le HRPP i na ua whaia le lato whaamāwaenga mai le HRPP na whautu e nai e le whaamasinonga le to tolu le nei a te pēa i le toi whaapoi e whai le lato whainga pānota a e whinangalo e o e tūto tasi le pāremene o lona whaaiunga e mā lo le tūla pono whaawai lea ua iai le whaaiunga a whaamawai ese le whaipule mai lana vaenga wha upu whai o lona winga na ofi mai ai le pāremene o lona winga e te tau o na toi fo'i e whaia le pānota e ale tū mālo o fionga i li whaipule o le atau wha mo le fast o mau usiose poe mai mo le wa au pono ti le tō whai a tū wana si ma le tū mālo si umu ia ma le topa ia ale vena ale mai whane ata wha o whaipule umanei na malo mai le whainga palo te tele mo le vanga whaupupai ale HRPP.
tana fai ua mo e le ofisa o le matanga renga o le pa Samoa se li poti ale union tanga te whainga renga au se tania o le Australian Workers Union tu ma avea ngai i le situsi ma avea ngai i le maro au se tania ma to e lu i tau ina i le maro o au se tania mo le wha maro sia ma le ai le lei o tangata o tunu o le Pasifika e au fiai ma tangata Samoa o lo malanga atu mai Samoa nei ngā due i ngā ruenga wha vai teimi i le ao au se tania i le ripoti a le union tangata whainga ruenga au se tania ma lo o tā wai e iei tangata ua manu nu atu ngā e iei i ale iwi o poponga motu o talinga o le baua se avano e o ai wa ai le fo mai pe a mai pe la ve fo i ngā ruenga toe mamao e sele me e iei le whalamai ai o le wha la velave e le o le lei i ale manu la ma nanu ma ua tili ai o na whaingata ve so ta inga ia yo ai le me o lo tupu i lea tangata ma lea tangata o le isi fo i whaafita uli o le au whaatasi o e ona ngā duenga ma taitai o le au whai ngā duenga a le fiafia loa i le taitai ua whaasanga tau loa ma le pule whaasanga i tangata whai ngā duenga ua tili ai te le i le whaafita uli i se li poti mai le Mackay Banana Farm i Kunsalani ua whaina tua ma ao tangata whai ngā ruenga ma ua patatino ona o le mamafo ngā ruenga ma pusa e ta si a mamai pe la vevea e le ngā poi pe a ngā iatu na ua mai pe la vevea e o i le lima se lautana au tasani le pili e fo mai a e mai se foi o le wha mata uina o i la tau nei o tangata Pasifika ma tangata Samoa e tasi ia ma o le a tidia ia le tele o le wha de tonu ma le se mo i tūnanga ua o tangata whai ngā ruenga nei ua pesiri nia lo la tua ia tau i seisi mata upu e le tongi ngai tangata whai ngā ruenga mo le lima masina peita ai e toe a mata o na maua tutongi ai ua le toe whai ngā ruenga le pule ua wha ma vai o wha fita uli e tele wha penei ua manatu ai loa ia le yuni e tusi atu loa i le malo o au te tālia e tau wha mautu le ai ia tūlanga nei o lo tūlai mai pea i ngā ruenga wha vai teimi o lo a wai e tu iai i tangata Samoa ai le ngata i lea o tangata mai isi malo o le Pasifika o tātu talana mo le nei paenga o le iafi ia ia le tua i tō pāna o le pō, whai ngā mano longa o le pō, alo pangia po ia le tua, ia la usi e au mga duenga i le asua tai au, ai mō le nei teni pāsori fua ia. Tere lau fionga le ata noa te sā, tu sa mātātou talafou le nei tūlau le fiafi, ia tatonu lava ua leva le pō ina ia a oro e tau mawhai mai lava mai o tātou talafou ia ua fo i le whaafonga le mamadua le atunuu ta maama tina mātua mai se le lave loa o pāanga le Maota Samoa ingo le atua bia ina ianga le lei le atua ma ua pea lo so i fua malolo ina ata noa ia wale tātou whiloa inga i le iasa uma tātou te mafutai ma mamoli mai tala i mea olo o tupu mai Samoa i se tātou atunuu manuia fo i whai ngā malolonga nei poi la wafionga ma le whaitua ma le ai ngā lii ia tātou toi whiloa i tae au i le aso lua ata noa i tātou malu tae au ia e watu le awa noa pe i sisi mea i te toi fia sau noa ai ia ma tātou mawai ai ata noa Pātai lava ai no u ia moli atu poi ni wha malo ma le whaatai la pale poi ma le ono sai ia au wha ngā soro i tātou porkalame ia i le ne foi vaenga o le fiafi ia ai whaatai lava mo le whaavanoa ina o le teimi tāua ia whai foi an tātou pasoa i le ne vaenga o le fiafi ia mo le ne foi teimi ia mātou te whaamani atu mai Samoa nei
i le pa ia maulunga o lo tātou tunu ui so se tafa o le nei lalorangi, ia meise ai foi o tātou mātutua, ia o lo whaia pēna whaiva o tāpuai, ia e le ngata foi leo tupu mae ia o whaletua matausi, saoao, malosi o le tātou nou, ia tunu ia whapēnao nāno kungia le tua, ia le foi po, ia e le ngata foi lea i o le anga iatu, ia i le amatanga o ngā luenga o le nei vāiaso, ia mātou te whaatai e tu poi, ia i lātou o lo awai mai, ma whaatasi mai, ia i lunga o le tātou api o kōringa, e le ngata i lea o le YouTube, ia o mwhai i fōi o le tātou pāsoa i le nei fōi teimi o. O, ia anu upa, pai tere rawa, ia mo le awa noi, le nei teimi whaamuni i fōi le tua, e fuafuanga umalawa fōi o le nei vāiaso tau a mata, se i o fōi le tāiao, ia o le asolua o le vāiaso nei, ia o le tātou doe whapai fōi lea, whaua wino le tātou polkalame, ia matala fōi mai Samoa nei, ai mo le nei teimi au nu whaamia le tua, i whai ngā mano longa o le nei pō, ia ai whaasoi ia ma le fionga ia to le pō, ma le sunga ia mai. Soifua ia ata noa te sa. Wato se fulu minute o na tāre o le itu la se fulu i sini au se tālia. E o le tātou pokalame nā mo nei fiafi, mo nei pō, mo li wha malo, ma le wha taitele i lungo le apio fōringa, wha pele YouTube, i le tusi mai, ia ma tātou wha ala mai fō tātou pokalame. Wha tai fō i tō whina ngalo e tele, ma tō whina ngalo mātango fie, ia e mau ai fō i langona i tātou pokalame nei, whamanuia le atua nei pō, mes fō i le mafuta mai to tono Maota malawa le mamalo le atunu o nisi tono whare whai ngā ruenga, whamanuia tele le atua le nei pō. Ia, manuia fō i whai ngā malo longa nei pō le mamalo le atunu, ia e sāle moe whero rwa. Yo isi fō i moe ake ia wa e. E mafua uma nei mea uma. O le mafuta i le atua whai mo lotu moe ake. A ia manuia lava nei pō le malua le atunu. Tātou toi wheiloa. Ia whai fō i wa i se upu. Wa le tau tamali i lau whaafonga mai Samoa. Tau tua le fionga tapa u whaasina malu tangata e meise le ata noa te sa. Ia lafo ia inu e le aina. Fale o le atua lau fina ngalo i mangalo ele o unanga nei. Tātou toi wheiloa i le asolua. Pe apule alofa le atua i momori atu ia ilo soifua ma so mātou wola. Ai wha soifua ia Samoa. Mai le Maota Samoa Viiga o le atua i sini au se tālia. Oi aso mai momoa. Song